вайша бохучо. Марша вогӀийла, массо а бу. И накъост, кара ди чохь вала, байракх вара иза. Цецваьккхина бан суна. Мила баьхна? ХӀинца хилиги? Первый пассажир вазар. Я, Ӏадавин вара, бу каца хуьлуш. Не думаю, что и ас массо а хӀума тӀе лоцу аьлча кӀелхьарбовла метта царна и яц. То есть, как бы, дискуссия дӀа ма йолий, нет, там не сходится, яц. Цехь царна неӀ дӀакъовлий, короче, один на один витша, короче, это не выход. Время кегу, да, аккуратно. Это там дика болу бу цу. Амин, да. Просто мах бочу. Мича ву вай Аль-Бурайк тӀехь? Байракх, хӀу чохь кхузахь байракх ма гора суна иза, араваьлла вац суна кхузахь. Бинокль лерча, лерча, сурт дац. Сурт даьккхина кхузахь ма гора. Байракх хир ву кӀенца. Оцу Аль-Бурайкан цхьа бан муха тухур, Аль-Бурайк тӀехь волчун цхьа бан муха тухур ас? Аль-Бурайк тӀера ты не догонишь. Кстати, и вацар, ТТ вацар, цунна и Аль-Бурайк мичахь езаш ю олий, коронный хаттар ду, ИбрахӀим. Хадиш реза вац со, потом реза ву аьлча, тӀаккха Аль-Бурайк мичахь? Ташаххуда хойла меттиг бац цунна, кхетий? С Аль-Бурайком в связке йоьдуш ма ю, эттаг дац вайна. Ага, ага. И цунна цхьа думать надо, то есть, новостям. Эмпирические. Да, эмпирический. Видимо, он забыл, что 4 года назад я про это эмпирически дукха дийцина ду и оцу хенахь, оцу чохь, Пармати канал долуш. Да, он уж съешь, очень момент. Он, видимо, в голову ему влезло это. Это потому что это способ доказать что-то, не имея прямых доказательств, то есть чисто умозаключениями. Эмпирически, Аль-Бурайк, ещё меттиг, как можно доказать, если давайте эту науку. Я тебе доказать даю. Ещё ну, эмпирически, но я не думаю. Возможно, это вообще. Нет, сейчас хотя бы вот этот Аль-Бурак, если бы у нас был, сколько в мире? 1,5 миллиарда мусульман и 6,5 не мусульман, да? Вот и 6,5 на данный момент беш буй, уж от огня ада спасти бе ба, кой Аль-Бурак с головой. Я бы пролетелся бы вот на такой низкой высоте по всем этим посольствам, я не знаю, каким-то. И всё, там бы зарегистрировали бы это дело и спасли бы 6,5 миллиард людей. Аль-Бурак ю на седьмое небо. Ну, цул тӀаьхьа шу ца теша полностью. ДӀаюьйла хӀумаш ма ю шу. Кхетий? Джамбетов, кхин хӀун оьшу шуна, кхин хӀун оьшу шуна аьлла, короче, воскликнуть дийр дара, и все поверили бы. Суна хӀунда деза, и церан ешо меттиг хӀунда деза ма ца хеташ. Наоборот, дин дӀахӀоттавеш ву со, хӀорш. Так, как бы сразу оьгӀаз оьху, а вайна суна-м ца хаьа бохуш. А я-то был, помните, я создал лошадей, мулов, ослов. А почему там не сказано? Создал альбураков, чтобы легко вы передвигались, чтобы облегчить вам это всё. То, чтобы вы передвигались со сверхсветовой скоростью. Кстати, Нил и Евфрат текут с седьмого неба, это тоже надо запомнить. Им делить, если сахих ДӀахьеха ма дуй. Из патрона Аллах. Эти Теслы муха нисделла бакъалла, вот, действительно. Он сотворил коней, мулов и ослов, чтобы вы ездили на них верхом. И мул, Коней и мулов ду цига, ослов дац цигахь. Вот я тоже удивился, почему ослов там нету. Не, есть ослов тоже. Мул и ослов там. Именно, нет, там коней и мулов, по-моему. Шинца хьожун со. Как раз я удивлялся, почему там ослов нет, а мулы же, они не размножаются, они же искусственно их выводят. Вот, и не, вот они искусственные. Как так получилось, что он создал их? Он говорил, это люди свели осла и лошадь и искусственно создали мулов. А хӀокхара мул боху, хӀокхара мул боху. ТТ вуй? ТТ вуй, цунна дуьхьал делла хаттар дара хьуна, кстати. Киллер вопрос дара хьуна, пхьармат волчохь дуьххьара цунна делла хаттар дара хьуна. Мулаш, это искусственно создать дина хӀума ду, по какой, хӀунда ду цигахь яздина, что сотворил он мулов. И ТТ там отмазывался, типа, Аллах творит, что хочет, бохуш, короче, слиться. Ну, как бы Теслы машины, Мерседесы, всё же Аллах, по воле Аллаха. То если всё Аллах творит, то зачем он вообще про коней упоминает? Да, да, и вообще, дийца ца де, шаддаг, короче, сказать сразу, всё от Аллаха. Только там получается потом опять проблема, потому что, короче, из-за чего сложный вопрос, тут и предопределение, и потом суд. Вот эти две темы, они никак их нельзя поженить, не получается. Кабардейш, а вот эти вот статуи Будды, да, вот есть статуя Будды, есть, потом есть ещё какие-то разных религий, какие-то эти скульптуры. Он тоже Аллах их создал? Вот Будду создал Аллах? Призывать беш гинай шун, кхуза Австрияца. Сайхан Мусаев вац, Джамбулат. Представь, не, призываю всех чеченцев вступать в вооружённые ряды Украины. Австрия, Европа, куда передвигаться. Там, подожди, сами они уже там или они будут управлять сдалека? И дукха, и дукха. Не там хилар. Не, и вообще дийца далара, да, цин ше цу бухахьа волчу, хӀунда аьлла вступает. Ну, вот что так, беспринципный и хамский. Ну, людей за идиотов считает. Они да, на мураках сверху будут смотреть. Рамзан Ахматович тоже сидит и говорит, цхьа хӀунда аьлла цигахь джихад дац аьлла дагадеанарг а вуьйрачу ву. Теперь найди половину отличия. Найди, да, найди отличие в двух картинках. Ну, Айса, веси чё-то чуть-чуть ца вус. ТикТок чу хӀинца уже ца вус, Айса, цу чохь последний, короче, цхьа ву шайваг эр ма леста, ас цу чу цхьаьнгге къамел ца деш. Дух Исы, короче, даже это, да, не пустил. И цхьа политический тема и вален цу чохь цхьа. Переобуваться деш, ву цхьа провокатор вац. Цхьа так технично так начал с нейтральных позиций, и мы пришли к тому, что он, оказывается, на Низам 2002. И юха тӀехьара, короче, уже это креститься деш. Уже не, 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 я Низам 2002. Ты мне не приписывай, боже. И призываю всех чеченцев поехать в Украину, боже, глаз. У меня есть подозрение, что кто его заставляет это говорить? Аш бац. Да вы заметили одну вещь? Европе, европейцев бац цигахь. Кроме там пальцев можно посчитать. Кстати, уггар дукха болу волонтёрш буй, нохчий бу шуна цигахь. Оццул кӀезиг долу къам вай волонтёрш, представляете? Уггар дукха. После украинской армии вай нохчий бу. Гуьржий дика бу цигахь иштта. Ну, вайнаш санна бац цигахь, Ибрахим. ХӀинца ма хилла там бу вай, бала ма белли цигахь шорта. Да, цигахь в один момент там их было очень много. Бакъдерг аьлча, цхьацца берш юха а баьхкина. ГӀурт кхета а кхетта, короче. Цигахь хӀун ду хаьий шуна? Вы не дайте себя использовать. Что с той, что с другой стороны. Шайн пусть между собой решают свои иванские дела. Чукхуьйсуш берш, ас аьлча не понравится. Но, к сожалению, иштта бу-кх уьш. Дала дукха безнаш бац уьш. Ну, цигахь, видишь, если вот гуьржий взять, гуьржий шайн цигахь цхьа пайда беш бу-кх уьш. ХӀинца оцу Facebook чохь кхечанхьа друзьях мила ву цигахь, цхьа Мамука ву, цхьа хӀума, цхьа Мамуна ву. Вай цхьа нет, иштта. Ибрахим. И фигурировать. Даже хӀинца аса-м хӀун боху, я вообще туда никого призывать, я вай полностью шишан тӀе хаийна къам по всему миру дӀасакхиссина. Вайна ша верг хӀокхуза тӀе вирзина политически, общественный, там, культурно, иштта вай имидж поднимать еш ву. А это вообще, мы, короче, пострадавшие в две войны народ. Но даже вот кто бы там присутствовал, да, вот, и даже шай жертвы, вот как мы про Сирию говорили, да, умудриться там сделать такие жертвы и повернуть это всё, чтобы къа доьхуш висит, да, вот то же самое происходит сейчас и вот здесь. Иштта цхьа даже дӀавахана цигахь, цхьа къахьоьгуш жертва деш волу саг нормально, цхьа суьйле ву цигахь, шайла Дагестан тянуть еш, просто цхьа уза вахана ву, и цхьана позицеш юххе, суна гина цуьнан видео. Иза, короче, цига цец а ваьлла, кхин цул тӀаьхьа. Цу гӀелла дӀаэцаш вац и цхьа тренер, иштта берш спортан Ӏама а деш, хаза къамелаш деш, ваха вуй Дагестан с вами, туда-сюда. И всё, оцо и шайла Дагестан тянуть йо. Цхьа просто топ а эцна вац и хӀума. А тут такая ситуация. Просто а наши ли наши, ма ю цигахь ситуация. То есть дика кӀентий, это, к сожалению, не показатель. Майра кӀентий, яхь йолу кӀентий, иман долу кӀентий, это не показатель. Потому что руководство вот этих джамаатов, оно не в нашей среде. То есть это люди, которые не могут от себя, находясь там, делать какие-то заявления, давать какие-то интервью, действовать по обстановке, скажем так, с пользой, да, там, для нашего народа, вот, ну, как-то в таком русле, да, там, информационно как-то работать. Нет, там общий жамаатовский такой система, да, общежамаатовская, которая откуда-то извне управляется. То есть вот это вам можно, хӀара хьарам ду шуна, хӀара хьарам ду шуна, церан васа а юкъа боху хьарам ду, шу отдельно, короче, цхьа бандформирование санна хила деза, цхьа хӀума деза. И вот это вот игра, короче, фетвы, короче, вот эти всякие движения, она вот так вот. Даже цига нормально дӀаваханарг, вай цӀахь хилларг ду-кх иза. Нормально цхьана. Дерзкая, Ибрахим. Ибрахим. Сага жамаӀат юкъе кхочу, и всё. он уже подвластный, короче, этому же. Иштта ситуация, со вахана вала со, короче. ХӀума дац, вахвалар хӀума, со просто хӀума алар. И хуй, что бы делать, всё. Иштта ду точно так же и все вот эти закраевские джамааты и так далее. То есть маьрша нах буй, цхьа от себя мысль деш, от себя цхьа воевать еш, от себя какое-то решение принимать еш. Там такой системы нет. Джамаат — это международная сеть, которая, какая бы разновидность из него ни была, у них свои шейхи, свои, короче, улемы, алимы, которые этим всем балаганом управляют. Вот церц цхьа юкъаметтиг лелор ю, лелош аьлча. Короче, церан подчинённыш бац, а как бы цхьа церан кера хӀума ца хуьлу, как бы. Да, бехк ма билла, согласен. Но я имею в виду, ой, наивность. И кегийрхошна. Я сац беш, чисто цхьа да вийна. Ну, юкъе вендетта. Ши ститта бахьана бу. Сац беш буй. Я их понимаю. Но с другой стороны, что это даст обществу, народу? И к тому, и те, кто призывают пойти воевать, иш крышевать беш. Милш бу, уже кху Европе, я же говорил здесь, что белый человек уже начинает понимать, кто кем манипулирует, что происходит. Кхетий хьо ас боху? Кхеташ ма ву хьо, надеюсь. Вукхара-м вообще гӀурт буьйцу джихад дуй, короче. Какой нахрен джихад, у джихад? Против кого джихад? И призыв шеш вуй, цунга и призыв ше бохуша. Ага, цхьацца эшелон шу лекха, цигара нах бу кхузахь. Вот это я. Короче, цхьа гӀурт боху и прям совместный, хрен поймёшь, кто, кто. А сайга хетта, цхьа метте вогӀуьйтур вацара. Вай дац, вай цхьа деба даха, кхетаме цхьана дийнахь догӀу хир ду-кх вай Дала мукъалахь. Ша юкъа ма гӀертахьара шу, вежарий. Ни с той, ни с этой стороны. Шайн чохь Ӏайша, шайн гӀуллакх деш. Ойла а еш. О, Гуду, это там не всё однозначно, Ибрахим. Там большая политика, большие игры. Йоккха движуха и цига. Ас хьастагӀа дерг ду, селханчу кхоьрачу кхузахь дийцарх, как нам надо поступать. Тактика этих самих этих семитов, да, кузенаш ма бу уьш, хорошие вещи. Точно таким же образом. И что сегодня мы живём в этом таком мире, где, к сожалению, приходится, да, хаза дуьйцуш, там, ватташ елдеш, даже этим, уж вай вежарий бац, ладно. Потому что кхузахь эшелонашкахь берш, не все однозначно белые, как тебе сказать, к сожалению. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Салаватус, тиайтус, кабачков икрайтус. Амма баъдус. И вот римский салам дуй. То Рим мел луш дерг дац. Помпей туда. Да, Ӏийса пайхамар маршалла ду массо а ши кафиршка. Нохчий цхьана миччанхьа бахана белла дӀабоьлча, хӀара суьйли паргӀат Ӏийр бара иза нохчий шайн делаш цхьана гӀой лайш, миччахь лай, жихӀадехь цхьана, шахид ма петар, дӀадовла Ӏарш. Ма чӀогӀа новкъа ду шух, суьйлаш. Вот, если он сразу, он из Дагестана, а дагестанец, ну, Ибрахим, цо, пусть он призывает своих, и ещё ла мочиться делал уж, ещё не лук где. Пусть своих призывает. И петух, имам Шамиль петух занимался тем же самым, что и сейчас занимаются все эти балаболы, муллы. Ахмад-Хьаьжа тоже на трактор залез, говорил, фарзал Ӏайн ду арадовла бохуш. Это зудчо тагий хӀоьттар дац. Арадовла, ша дерш шахид ма петаш хила. А почему-то в семье Кадырова никто шахид мопедом не был. Шахид мопеда из него сделал Путин, потом из его брата тоже Путин одного оставил, отморозка самого, дебилка. Его посадил на этот трон амирчиком. Это. ХӀара хӀума дуьйцуш верг церан чу хӀокху шарипатехь ца хуьлу хӀорш шаркъехь. Цигахь гӀазот, цигахь жихӀад ду аьлла, сайн хазахь ара а ваьлла, тӀом бовр ма ву со цига бахарг, тахана, короче, цхьа диван хӀоьхкуш ву. Это, цунна зе цхьа а доьзалхо вац, цунна хотя бы вало аса къамел дина цигахь. ТӀом бан кеп мо хӀотте аьлла. Имам Шамиль, любой, хӀара пайхамар боху лелла йолу хӀара мудак яц, хӀара яц, цхьа Ӏазбан, цхьа багара цергаш яц, цхьа кхин вообще цхьана метте йогӀун яц хӀара. Да, багахь бан отта дуй тӀом. ЧӀогӀа хаза хуьлуш багахь беш. Бохуш. Ну, тӀом тӀам тӀехь хилла волу, цӀа шена нах леш, нах шена уллехь волчун лазийначун гӀо дан йиш йоцуш, это, меженаш, жижиг, и йогӀуне, иштта нормально, иштта, и хӀуманаш дуьйцу. Бусло, Украине призывать деш берш бац. А я призываю, нохчий бу йоху Европехь болу. Если завтра... Да, мусульманаш бу цо цига призывать бан безаш. Он же себя мусульманаш призывать бе, мусульмане его пошлют нахрен. Это... Я ас боху, хьайна хьажал, хӀинца оьрсийн мохк вайна, Россия хьакхарчу вайна тӀекхета а Европе. Хьанна кхета там ма буй. Вот тогда можно призывать в защиту европейцев, наших братьев. Тогда меня не нужно призывать, ас хӀокхеран Ӏедалга аьлла, любая страна, шун любой пачхьалкх тӀелете, со, короче, волуш ву аьлла, суна любой хӀума Ӏуьрг доккхуш, хӀума, любой хӀума лело хаьа суна, лело Ӏамийна ву шуна со цара шаьш аьлла. Любой чер, со шуна улле дӀахӀуттуш ву шуна аьлла. Дера аьлла. Ну, призыв шу же, хьайп, хьайп. Ага. Ӏарбой, туркши, уггар первый бовдур беш бу хьуна, тӀом балахь. Бу дера, бу дера. ХӀара суьйли, хӀара хӀинца охьахиъна Ӏаш йолу, хӀара петух ю, хӀара суьйли, инцестах хьаяьлла цунах хлеборез ца го. 100% инцестах йина ю хьуна. Хьажа цунна? ТӀаьхьарш гуш ма ю уьш. Цхьа а таг а ма ца йолу царна юкъахь. И нохчийн мотт Ӏамийначо хьойла шуна шен ден дакъа дуй, шуна и нохчийн мотт Ӏамийначо текха дойла. ХӀара ю иза дуьйцуш. Охьахиъна ламай ву, Курочкинан доклад еш долу Лубянке. Нас там окажется 20-30 тысяч. Тхо дӀадоьдуш ду, со уже хьалагӀоттуш. Вай собар де, интервью ма гӀон дӀаялийта боху Курочкина. Собар де, интервью ма гӀон, ша уже новкъа волуш ву бохуш, представь де. Нас там окажется два. Я всё бросаю, еду туда. Собар де, боху вукхара, интервью дӀаялийта ма гӀо. Йо, представь де, Закаев боху, петух. Пачхьалкхо маратор, типа, хьо цхьана без спроса государство, там военный формирование шу. Цхьана лелча, демократические страны не дебилы, как шарипатские. Цигара Ӏавеана волу стаг лечить ван везаш ма ву, Ӏийса пайхамар, цунна ахча дохка деза. И хрен поймёшь, что от него ожидать. Къизал, жижигаш, нах бо лело стаг вуй. Да, это он опасен для общества. И Муса ламай вац. Цуьнан история хууш, цуьнан цхьа вуй. Кто он, откуда, как Татар ву-кх, татарский ублюдок ю-кх. До нийсо канал дерг ю татар. И санна татар юкъе грёбаный. Цуьнан эмир Милашина ю. Милашина жамаӀат ю. Как бы цо спасти. Ӏайса, ас Шмаковс шен байӀат муха дойту гирий хьуна гойтуш? Шмаковн байӀат. ИбрахӀим, хӀинца хьажа вац. Шмаковн байӀат беш ца хьажа. Ну, хьуна личку дӀаяьхна. Хьажа, хьажа. БайӀат, байӀат, иштта догӀун Шмак. ИбрахӀим, хьо хьажа. Не, и наиб ю, наиб ю. Присяги, присяги, байӀат, иштта ю. Присяги еш. Теслан яа ца яа. ИбрахӀим, Теслан яа та присяги. ДӀавала, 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 ца мега баца кхуьчу. Ну, Теслан дӀаяхьа та, хьо стопроцентно бусалба хила гӀерта хьо. Хьо, слава. Теслан яа. ДӀавала, дела, палца буйча, хьалла туьту. По привычке хьал ца латина. Ца, бусалба динехь байӀат муха деш ду, хууш ду. Присяга. Не, кху чохь, кху вай ладугӀуш баккхий нах бу. Бу тхо, со хьоьга цхьа дехар ду хьуна. Хьайн лично, вай лично къамел деш, это одно, но вай общественно къамел деш ма ду вай нахана юкъахь. Хьо дика вара, хьо боьха хӀума яра, хьо гӀарчӀал къонах вара, юха тӀаккха боьха хӀума яра хьо. Ма дийца и боьха хӀумаш. Ӏайса пайхамар, со, цара довести, цу баккхийчу нахе, со миллиард процент уверен ву-кх, уьш цара суна гечдийр ду, хӀунда аьлча и цара ца аьлча, со уже и цхьа гинийн дӀахьийша, уже цара шайна аьлла валар хьо цуьнга, чу хьажа деза суна, уже чувствовать, ма дӀа чу тоша, я дера дукъа йо, яхкера суьйлина, ма ловзий бохуш, и баккхий нах ма хир суна лерга. Но ты должен понимать одну вещь. По психологии ты должен немного, хаа ма хаьа хьуна, вроде бы, Ӏовдал ма вац. Ты же знаешь психологию людей, общества. У тебя есть опыт и своё мирозрение насчёт этого. И тони боху вац, Ӏайса. И тони мантана боху вац, чу вен. И хьан чу веача дуьйна хаьа суна и хӀун ю. Просто да, ца, нахана вац, ца, иштта аккуратно пӀелгаш, ца, иштта лакхачу, иштта я, ца меттиг йолу, ер яц те хани, вот, орен тӀаьхьаваьлла йолуш. Аз хӀинца даккхий, чу а терриг вар да, хьаерза. И чу а умничать деш вац. Хьавеана. Холцун ала. Мо ала. Цу невидящий, невидимый такой. Ну, кху чу вошал, ин дуккха не чу ваьлла вукху. Цхьа умный кӀант хеташ. Цхьа йоӀарашка и хӀума хилча ас лов, иштта ша цхьа йоӀ ца хуьлу шега. Ну, кӀант я, боьрша стаг я, и хӀума товш дац. Умничать ца до цхьа нахана йоӀ. И цхьа хӀу мичча Ӏоьттина, цхьа тагана цхьа пӀелг Ӏоттаеш, цхьа умный фразаш кхуьйсуш. Суна гуш ю, чу еачарна дуьйна. Цкъа а тӀийна, цкъа чӀогӀа аьлла. Ну, зудчун къамел олу цунах. Цкъа ас цуьнга чӀогӀа аьлла, тхуна ас хьоьга бакъала боху, Дела воккхура, ас хьо чӀогӀа цецву, Ӏа тӀе со хьан коча ца воцуш, ас цуьнга хьо чохь нахана хезна хьуна, Ӏа тӀе, короче, дӀавала, ас буьйха цецву, ас суна хьайн цӀога ма дайалахь баьхна хьуна, ас цуьнга, ас кхин сов ца олу, пока Ӏа тӀе суна, хьо кхетарий ас хьайга аьлча ваьлла, Ӏа тӀуьйтана. Ю, хьо чу Ӏавен, зован хӀинца. ТӀаьхьара ас хьала, цхьа ерза окху мудак бо, ас хьо хӀу ду, ахьа хӀу боху ахьа хӀинца бо, цхьа цӀа вогӀур вуй, вац, и, ке тезет хӀоттийш яц, и психологически догӀу, кхин ФСБшни проститутки приёмаш яц, со вуьйш ма вуьйш. ХӀара проститутки хлеборезка хьалагӀаттича хууш ду хӀара хьаьнца ду. ХӀара с какой, это, с какого кабинета ветер дует. Это, ну, просто хӀокху бехкам бацара кхарна вай ваьш ма хетийтиний кхарна лахийша. ХӀинца иштта хӀун яздина? ХӀокху вай преподнести сен деш ду? Типа со Сайн дайшна луьйш ву боху хӀокхо. ХӀинца со сайн дайшна тезета а деш. Типа хӀинца и цӀахь цхьа а оккупанташ, цхьа а хӀума доцуш, со сайн дайшна тезета вогӀу ваьхьар вац бохуш. ЦӀог дойуш ву-кх суна, представь де, хӀара хьан веа. Иза до чохь болу нах буй, чу бохуш бу. Царна еш психологический давка ю. Это, а ас хӀун боху? Ой, собар де боху. ХӀун даьлла сан дайшна тӀе? Сан дайш голубой шала дӀайолу нах ю аьлла ас? Хьуна хаьа аса, не, суна-м гӀара, ахь хӀун аьлла ас цу сан дайшна? Вай дайш уже кхузахь дуьйцуш дац, хьо уже цу юкъахь воцехь, хьан къамел царна гуш ду, бах ас. ТӀаккха, хабар де, тӀаккха уже кхин, уже къарлуш вац, дика ду. Иштта долу бер цуьшчунах хӀун олу аьлча, и ала ца ваьккхи. Иццехь чекхдолуш дуй, нохчалла дуй. Шен да таг вац аьлла ваьхьаш вара-кх вай, Закаев уллехь долу пес дуй, проститутка, соьга телефон йиттина цо. Иза, ой, хиза шорта ду, хозуьйтур ду шуна. Ну, ас хӀун боху? Шуна юкъахь таг яла йиш яц. ХӀунда аьлча и вилаеши шу Ӏакъидаши, со бусалба а вуй, нохчи а вуй, со кхетта цунах гӀуллакх. ХӀара дермо шен ма яра, уже йевзинчул тӀаьхьа, ша осознать дан деза цунна, ша и ву аьлла, эхь дуй. Он должен понимать. Буту нохчо вуй. Нохчочо шен да уггар юбо боьхам хиллехьа, цо таг вас никогда в жизни эр дац цо. Никогда. Вот, вот, и боху. Таг вас ца мер дац. И боху ас. Ну, кхара хӀун боху, а? Хьан дас ди, и хӀума дича, эр дара я, да, эр дара ша боху. Но цхьа Ӏарбо яц, хилла яц, хӀара ублюдок, хӀара вообще придумай, вообще цхьана хьахош яц хӀара. Ну, кхана хуьлийта вай. ХӀокхо гӀурт кегина. ХӀокхо дича олу, хӀан цунна ца олу ша боху. Шен дена олу, ехкила Ӏарбо яц, цунна ца олу цара. ТӀаккха со хӀун аьлла ваша веза кхара, Ӏийса? ХӀун аьлла? ХӀинца сан да кхара, со, сан ден да, жахил шуна галубу. Сан да шен жизни маьждигехь ламаз дина вац, шен дагӀарехь. Ни разу. Я ваьшша вац. Сан ден да ца ваьшша кхарах, кхидӀа берш ас буьйцуш а бац хьуна. Суна цӀа хьо кхарах вешаш ца гина-кх сан цхьа. Буту, буту. Хьо Нохчийчохь волчу хенахь маьждигаш дуьззина хиларий? Дела воккха лора ца лора-кх. Дела, единственный маьждиг дуьззина хуьлуш долу хан, тӀаьхьарий мархий кхо де дара. А шу лулахь, кулахь, иштта Нохчийчохь хьо дуккха а ма яц ахь веана. Ламаз ца хуьлий цхьа, ламаз ца деш нах бан ма бу буйш вара. Дом эр хӀу, да, вай, соьга хьастагӀа связи ваьлла. Соьга хьастагӀа связи ваьлла. Хьо иштта чохь ву бохуш, хӀун аьлла. Ас бот. Хьо хьан луьйжу? Пайхамаран цхьа хӀумаш да. Да пайхамаран педофил дер бо. Кхин ахь салмаш хӀу даккхуш ду? Ас хьоьга хӀу аьлла бо? Ас хьоьга салам ма ло сага ца аьлла. Го, ахь со вообще цецваьхна хӀу бо. Бусалба дин луьйш, ахь муха хир ду? ХӀара соьга луьйшург мила ву хаьий? Единственное, шен цӀернах цхьа ламаз деш вара, рузбан дийнахь до. Уьш бац шен, девежи, уьш рузбане боьчун, потойла касит деш, расул, керт пес кхуси, керт пес кхуси. Цхьа ах зубной паста четвергехь са халс тӀе бохуш бу. Это, драконах сан малар Ӏожа еш, дӀавоьдуш вара ламаз. И цхьа ламаз бен деш дац. Закон, и закон. ЖамаӀат, тхо шичча хуьнга хӀора хаьа, тхо шичча хуьнга хӀора мара дошчун, хьакхайка хӀума кхалла ца воьду тхоьш. Мара, мара. Кхушара мукъана кхо овш кхетта йолу. ХӀора шарахь или цхьаъ, или шиъ бан. Кхо мара подряд цхьа мара бата, хаьба вац хӀара. ХӀара вукху бусалба дин тӀехуьйтуш. Ну, гой хьуна, хьажа, опять-таки же. Ца кхета, они не знают. Дин довза ма ца девза нахана. Ца девза и эмоция, инстинкт, инстинкт как такая. Дела вазлора, хӀинца дуьйна-м дойзар дон царна. ХӀинца дуьйна-м дойзар дон царна. Беш гой хьуна, буту, девш беш гой хьуна, мелла хӀинца. ХӀинца дагадогӀу хьалха чу а болий, дена, нанна деттара. ХӀинца ца детта. ХӀунда ца детта? ХӀунда ца детта, хаьий хьуна? Хетта. А ду, кегийрхой буй цхьа, ца кхеташ берш, ца берш. На эмоциях цара ден-нана тохар, хӀумма дац, это заложено. ТӀехь цхьа дег бамаш ма бе, тӀе а ма лаца. Хьо ахьа нормально оле, бадиг аьлча, наггахь жёстко чу туху цхьацца, цхьацца волчун духуш ду, и цхьа шеко йоцуш. Но хьайна иштта хӀара важа аьлчи, терпеливо хуьлу хьо наггахь. Ца кхета уьш, буток, понимаешь, они не знают. Им надо объяснять. Юху, юху, и сухо это надоедает одно и то же миллион, миллиард раз. Что поделаешь, так, что ты, куда? И Тесла вас, пожалуй, я бы его тоже поставил, чтобы он спорил, да, с человеком. Потому что у него интеллектуальный багаж, его слушают. А тебя слушают, на вас жёстко, что-то вообще, и любители школы. А та и у тренд я шагу. А тот, кто доходчиво им объясняет, я думаю, это Тесла. В плане, ой, нохчалла, суман де. Не, аса сан ахь дуьйцуш лаьтташехь, и суна чу яздинарг еша просто нахана хезаш, просто гайта ца гойтуш. Просто хьан чу, а лечку чу, али, винц вай и стрим дӀаяьлча, это, иш бон сотнями и чохь. Ну, соьга бохуш ма ду, бутон гӀа ма. Не, со кхет. Я тебе, не, со кхет. Не, ас боху газин просто чу, ан хохо язин. Шу инц дӀаяьлла эфире йогӀуна. Слушал тебя не раз, Дала сий дойла боху. Хьан вин дета. Хила ма езара, расклад йоккха боху, ша хуьлуш валахь, иштта хила веза нохчи боху, представь, да? Ну, молодойнаш буй, я дукха. Хьакхойчу, шайн ден гайта тамехь деш, доуьйтур дара я, Ӏа дийша, и чар ма боху, вай царна личку насихьат деш, нахьда ма дуьйцу чу. И бо ас предоставил, вот когда хули мелла спокойно, баккхийчарна доходчиво дийца. Они не понимают просто. Молодёжь тебя понимает. Молодёжь у нас такая тугая, если что-то тугая, Саша. ТӀечӀеш къамел дичи бе цхьацца сама ца ву. К сожалению, ну, воккхачунна хьо тӀечӀагӀарх, это чекхдер дац. Поэтому надо воккхачунга мелла спокойно объяснить. Просто я понимаю, дог лозуш хир ву, ты хуьлу ца, шолгӀанаш ца еза вон, это я понимаю. Де, кӀайди, кӀайду, Ӏаьржа, Ӏаьржа, и всё, точка. Там не надо лицемерить. Ну, иногда хьайгара тӀе а ца тухуш, ма дарра дӀа ала. Цигахь просто хуьлу там ма дарра а дӀа аьлча. Иштта фугас, олкъаз, например, фугас юьллуш вара олкъа. А, и бех ца деш да, типа. Ну, иштта ма ала, ма дарра дӀа ала. Аса, я имею в виду, там, где говорится, что дела беш, вот, юьллуш хилла, короче. Ца аьлча, вай ца долу, к сожалению. Ну, ца хуьлу, ца чу волу, хьо каждого вахка, ас оьзда дийца, ас оьзда дийца аьлча царна, оьзда дийца аьлча ас царна, Дала аш дерг, 109 глава, чу продажа рабов чуьра хьадис ду, 2229, кабура йича. И хӀинца оьзда доцуш даккха хьа, со га ца дойуш, олкъа сквада бойуш, хӀара догӀан возле дойуш. Бухари хьадис. Тесла хьо кхузахь вуй? Ламаз тӀехь руна, Аллах Лубянке тхов тӀе ву санна. А, всё, всё. Семи Аллаху мин рахмина, уж ма ца хезна цо. Теслас гӀуллакх долуш доцуш ца до, нисси охьаваьссина цунна хеза хан яц, вуьшта къорма вуй, леррина охьа ма вогӀу, перенай бет ладогӀа. Дела, и селлан чу ваьлла, он вообще вокху артист вара. Рамштайн хьан микрофон летта вон, если чё. Видите? Суна-м ца го. Дац, бала дац. Рамштайн, хьо молодёжь элира, ас хьуна яйтина, ас хьуна яйтина, молодёжь, хӀинца просто вай эфире аьлла доцу, чу иккхина со. ДӀайолалу моменте кхидӀа шайн немцойн маттахь цхьа хӀума дуьйцуш буй. Последний моменте хӀоттий. Ну, молодежь, вукхарна, ну, дукха болчарна тӀохал дӀа ма дуй. Уьш просто мотт тӀехьаьрча бу, картину хотят создать, что чеченцы все башкой кукухой поехали. Алихан, хьоьца ма жуш вахьа со. Аюб дига, да муспит Алихан шашлах. Я излан, ре дойчига, валла, ма почти галиксига. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатуху. Вассалату вассаламу Аюб. Бусалба. Ши куьйкъолс диза динкс? Вас? И афган вац вендета. Вас, самай. Нохчи афган вац де, нохчи. Нохчи вац, ваша гонтур вала. Окног чувала гармае. Маршал ду, нохчи къоме, нохчи генаш, ваша маршал хил. Могуш, мегуш, марш ду шу. Алхьамдулиллах. О, ваша. Мел бу хастам. Лело, дахкош. Йо. Алхьамдулиллах. Йо, йо, йо. Чечен лоби. Садикъави бича васту. Сахш. Бода еда, еда, но. Ich hab die seit einer Woche nicht gesehen. Алихан, Bruder, hast du kein Zuhause? Zuhause, Bruder, wie kein Zuhause? Richtige, Digga, der ist 24/7 draußen. Алихан kein Zuhause, Digga. Guck mal, was? Ich lebe in der Nähe, in Wie ist mein Tagesablauf? Йо, йо, момент, момент, а моё это, ich lebe, ас йогӀитний хаа, айса чу. Рамштайн, ich lebe, йо, айса, аьлларг со ю, йогӀитно как раз таки бел йохпро. Инц ал дезо. Ich stehe auf, die sagen direkt, komm Training. Alter, ich wach auf, Bruder, die sagen direkt, komm Training. Ich geh Training, ich komm nach Hause, ich esse, die sagen, komm direkt raus. Ich lebe, Andi, da kein Schick zu haben, da dir so zig hal, zig hal, hal da dir. Amin. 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 Нормально. Алихан, du hast im Auto geschlafen, gegessen. Amin, so. Was für dein Auto, Digga? Du kannst nicht mehr schlafen, du kannst nicht mehr fahren, Digga. Du hast direkt nach 2 Minuten einen Unfall gemacht. Йо, давайте, ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух. Ва алейкум ассалам. Ва алейкум ассалату ва салату ва баракатух, салату оливьетус, винегретус, кабачков икра. Кабачков икра. Мантиш, йомиш, пельмени, дайгъет. Алихан, йо. Ас чу боху бен ма ваьккхи, со Ӏалатинчу метте, нана боху бу гӀурт ваьккхича ма. Аккаунташ дийца со. Дела да, ван нохчо, да? Та жеку моя, та нохчо валар. Просто, да, чисто типично нохчо. Ай, суна приход ма кхетташ, ich lebe Ӏайндеш. Ва, ас чу аьлла ма, даг ма деа суна. Суна дицделира, а ца аьлла, айзи, аьлли. Ас чу ма тоьхи, ich lebe, иштта немцой мотт бу, суна ца башха хӀун дуьйцу ма ца, иштта чехка. Не, хӀинца суна хан хӀун дан деза аьлла, чу ца туху, ю, я. Эмин, Эмин, ца боху. Бара. А хӀун аьлла, боху, гу ду дац, немцо мотт бу. Зек хай бог, хьан ха хӀунда, и вай циг хьал бог, вай циг хьал до деза бог ду, окхер из ма ду видо, иш цернаш яц, буянаш бац типа хер хил. Цернаг, ас цунда я, чу ту яц, ва чу тишина хватваш, вас уже аж горбай, ну, ва, хан хӀунда деза. Ядерный то ез хочу. Ой, да. Со уьш гайтаза мел дукха ю хаьа, иштта ин лаьтташ. Гайта, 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 гайта. Гин майса чу вала, дукха. Ой, чу хӀун дийцина, даг ма со за гӀурт баьллаш дуй. Просто фильтровать еш йолуш, со мел дукха ю хаьа, просто чу хӀун дийцина, даг ца догӀуш. Со нахана хазийта ца мегаш ма хуьлу. Просто Ӏад итан, где-то штук 30, 40 даже. Вообще цхьанна гайта а гайтас. Лаьтташ ю-кх со уьш. Хан ца гӀуллакх, айса пайхамар. Хьасан хан яц. Аллахо, хьуна санна ницкъ белла аьлла. Хьомдо вогӀа, вагӀа, тӀема вала йиш йолуш. Словечко передать деза. Ас хьуна словечко передать дан ма деза. За тебя. Да, да, ас хӀинца уже аьлларг ас передай другому олий, мотт хуучун болна охьабиллина, аса хӀокху туьйраш юн. Короче, ас, словечко замолвить дина хьуна, болх бан безар боху. Во имя народа. Уже суна-м сан головка хӀинца чу луьйш лаьцна хьабаьхна цара шайн беттан дӀабиъча, суна уже тоххал дӀа ма дуй. Чохь кхин а ма буй керстанаш, кхин а чехканаш. Ну, ядерный чохь 1 терабайт блок. Головка йоккхур яц, ма йоккхур яц. Не, ас вообще ба. Не, Ӏийса, ас баккъала бо, ас вообще уже пусар хам беш, мо аса цхьана йолма цхьа хаийта бо, сан чоьш ца деш, сан головка муххал ца баша. ХӀоза, бо, 1 терабайт блок хӀоттина, жай, ядерный установка хӀоттина, чохь уьш. И хӀинца и чухула молодёжь, сан царна юкъахь, шайн могӀара яхьаш, болх беш, кхидаш. Со вайна юкъахь, вай дукхачу шен-шен категорияш ма ю кхузахь. Вай нохчий, это, но цхьа критерий ю буту. Цхьа къизниг волий, и дӀавохку, цул иттуза къизниг волу. Вот, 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 вот. И 100% со уверен ву цунах, хӀунда аьлча, и противодействие хуьлу цунах. Цхьа. Уже хьуна, хьайн цхьа нуьцкъала хьуна. А, короче, иштта кӀентий кхаьнна ца мега, иштта уже кхедо, кхин эрча долий. Эрча Дала дезаш дуй иштта. ХӀунда аьлча со хьалакхуьучун, со нийсонца сайга далуш ду, нуьцкъ хир барий, цигахь сайна хӀун хир, ас цкъа а ойла а ца йина. Цхьа харцонца тӀе ца дина, со максимально со сайга далуш дерг, цул и ситуация, сайн чекхдер дерг дӀахьажжах со. И ситуация, сайга разрушить. Со, я, ладно, понимаю, ваххабисташ бац, если они угрожают. Но почему суфисты угрожают? Вот этого я не понимаю. Чтобы суфисты, наоборот, вай хьеста, вай дай лерина лелош. Аш хьеста ма бу вай. Алла дика а ма волу вай церах. Зикр деш, хаза вахана даим ду зикр деш. Инзаре ду, дийр долуш ду. ХӀинца кхара преподнести оршар карти муха деза ву ду, ха? Цхьа цӀа а даьхкина, цхьа типа, цхьа Делах иман дуй цхьа, ута прямо тӀе теӀош дерг, и ду цхьа Делах тешаш боцуш, а, как раз таки шу яц Делах тешаш, ублюдкаш. Шу Аллахах тешаш ю. Со Делах тешаш вара шадерг хьуна, Дала мукъалахь. ЦӀеллиг ву цӀа, тхо чохь, цӀа Аллахо хӀара аьлли, и аьлли, тхо чохь тхо Дала мукъалахь, Далла бу хастам, Делан пурбан, Дала Ӏалаш дойла. Суна хезнарг даим вуьйцуш Дела ву. Соьга Аллах цхьаммо а ца вийцина, шу бала болуш молланаш а байна. Тхо дас, нанас а ца вийцина, соьга тхо гергарча Дала Ӏалаш дойла, Дала могуш-маьрша леладойла. Ненан нанас, ден нанас, ден дас, суна гина вац, ненан дас. Цкъа даим тхо, со дӀавахана хӀусамехь вуьйцуш верг Дела вара. ХӀинца хӀокхара хӀун боху? Делах теша. А, как раз таки. Делах чӀогӀа теша, Дала мукъалахь. Ну, мичахь вуй цо, связи ваьлча, цо хӀун боху, дӀаэр ду шу. Ас цхьа истори йийци хьуна тхан дешичара. Дуьххьара тӀом болчу хенахь цара каравелла. Хьасан типа вари. Типично хьовха, короче, одним словом. Караван хилла, рагӀаскашна караван. Каравеллачу хенахь цара хӀун дина, хьуьг даьккхина. Ши ког, ши куьг лекхаш цхьа хьала а дохуьйту, эгара чу ца вохуьйту, уьш чу а вохуьйту, короче, уьш. Балка хьуьттуш, короче, хьийзош, важа хьал, дена, нанна хьал дечу хилла, если я отсюда выйду, короче, я вас всех, короче, вода, вы, у надо, короче, кхетта хьо. Представь, де цара и хьийзавина, и къар вала а ца велла, Дела вазло цара дӀа ма хийцара, деша. Ой, ты вообще дӀавала, короче. Хьо къарлур волчул вац аьлла. ДӀагӀе. Дала декъала вара, короче, иштта юха цунна. ГӀазкхи чуьра. Ӏийса, вайн гранат ма ду, тӀера цӀоканаш ма ятар вай дайша къар ца луш. ЦӀока, представь, де, заживо, цӀоканаш. ХӀара дерьмо, и къурд ца аьлла. Цхьа, я понимаю, цхьа хӀума гадара, иштта цхьа бух балош, хӀара хӀума иштта. Ну, дерьмо нохчашна тӀелацалур ма яц, Ӏийса, ни под каким гнётом. Ну, ас боху ду, и законно тӀом бина вуй. Никогда в жизни цхьа религиозный, цхьа ваш, цхьа хуьлий цхьа. И гӀурт бийцина вац и. Ша иккхина дуй, шиъ накъост вуй, чохь ве уьш. До зачистка еш вара, дагадогӀу цхьа момент. Луьйчуш бара уьш, короче, ХӀарамхьа. ДӀахецча ву тӀехь ву, дикка ницкъ ма бина царна дуьххьара тӀемехь. И зачистка дӀайуьйцуш йолуш, короче, мотт вех цхьамма. Хьан вех цхьа, Дала хӀаллаквараг цхьа мотт вех иза, тхан ден мехчий, цуьнан накъостий, короче, ве уьш, хӀара виса уьш. Шен дан хӀума ца хуьлуш, гранатий царна ша велла санна хӀума а дина, уьш чу а бахкийтина, эккхийтина цо ша. Вот и кӀентий буй хӀокхунна моьттуш цхьа къемат, короче, цхьа ийман долуш ший цхьа вуй цхьа. Ца хилла уьш къонахой хилла, просто чисто къонахой буй, Делах тешаш. Они знать не знали, хӀара дуьйцург вай дийцаш сац. Наверное. Суна цхьа хӀара дуьйцург вуьйр вара цо, наверное. ХӀара дин дуьйцург вац. ХӀара ву гӀурт бу аьлла. Он бы не дал даже, да? ГӀурт бийцийта. То есть, имеется в виду, он не принял бы это. У сознания чеченцев, как я уже говорил, своё видение, мирозрение, религии, да? И моду хам вот. А там 95%, можно сказать, чеченского и 5% там арабского, хӀинца. А един цхьа хаза дика хьаэца, иштта Ӏама чӀогӀа вай. ГӀиллакхаш санна иштта цхьаьна догӀуш. ХӀара кӀирлиг яц, хӀара юьтучу гӀиллакхаш санна цхьаьна догӀуш вай, дайша тӀелаьцна бохуш. Иштта Ӏеха ма дина вай, суна ма моттара и хьал. Бакъала иштта ма моттара. Эрудированный вуй, мелла иштта цхьа хууш верг вуй, деш верг вуй. Сан хаам вайна юкъахь дукха хенахь дуьйна дӀа бу хьуна, и хаа а хууш, таппаьлла Ӏаш дуй. Вай-м новый продукт ю. Есть те, кто давно поняли, и хӀун ду, хӀун дац. Ну, кхетта Ӏийса, цхьа, собар, собар, иштта Дела нийса. Юкъаметтиг яц. Юкъаметтиг лар бан де, цхьана новкъа ду, халахе и ма дуй, и цхьа. ХӀокхунна доцучун хӀара ву, хӀокхунна дӀабедда, хӀокхунна цхьаъ хетар ду, вукхунна. Но хӀокхахь уже вайн по факту гуш ду кхузахь. Национальный вопрос юкъахь хьан личный, хьан переживанеш, хьан халахетарш уьш. Цхьа а учитывать кхузахь дан дезаш дац. Шеко яц, шеко яц. Второй план. Къам шен демаре доьдучохь, цхьа хьан накъостан халахетар ду, хьан ден халахетар ду, сунтхошан, хӀун аьлла, ненахошан, кхузахь дуьйцучохь ма дац. Потом, когда этот народ станет на рельсы, тӀаккха уже задним числом тахана муха ду вай? ДӀа кӀегар хьоьжуш вай. ГӀурт хьабина хаьа вайна. Хьаьнга ледарло яьлла хаьа вайна. Хьан нана боккхуниг гӀурт бина хаьа вайна, хетий, гал дӀа хьан бади, цунна гона дӀа болчаьрца. Ну, гуш ду-кх вайна. А тахана вообще не составит проблем тут, кто прав, кто вообще не прав. Вообще проблема яцара. И бу вай, цхьацца бу вай, нохчий хила болу. Къонахой эр ду ас церан всё-таки. Церан цхьа жимма бакъдерг аьлча дац ша. Если уьш кхета а кхеташ шаьш деш дерг цара тидехьа, сан полностью дог ял церан. Ас симпатия хила нах буй. А кхета а ца кхеташ, цара и динехьа, чӀогӀа печально мне, мне жаль яхна дуй. Вай хила болу президентший, вай хила болу къонахой. Паччахь кӀентий ма барий уьш, как-никак, бала ма беллий уьш. Они же ушли, просто болтать деш. Это болтать ма ца дини, как-никак. Если человек отдаёт свою жизнь, значит, он уверен в этом, да? Ха хууш, на чего он идёт. Просто я изучил некоторые вещи, дела. Суна-м ца хаьа, цхьацца хӀума чекхваьккхина со бакъдерг аьлча, Масхадов и некоторые вещи у Гилаева тоже ца къонахой хилла уьш вега кхаьчча. Просто или им не дали нормально, или же они, не знаю, а вот, короче. Не, идеология мощная, иза всё равно, дичи дӀахьо цо. ТӀаккха идеология противодействие ца хилча, он начинает уже там главенствовать и управлять. И цундела эцин цивилизованный пачхьалкхашкахь им противодействие хьайна хаьа хьуна, хӀора пачхьалкхехь хӀун ю. Самый основной власть уггар чӀогӀа ницкъ берш, шен къоман хӀума дохош дерш бац, царна тӀе полный так дӀаеттича спецслужбаш хуьлу, Ӏедалш хуьлу, даккхий Ӏедалш. Цара вообще хьайна хаьа хьуна забарш ца йойту. ХӀинца Сулейманов боху мудак яц, Францехе Ӏаш. Цо, короче, ша пеша кхоша мегар ю ара бохуш. Ша борша ас цуьнга яхьа, масийтта дӀаяхьна ас, борша таггила ас французский конституци кара хьалаца. ХӀокхара, короче, или с 9 до 9, я Ӏуьйра ламаз, я тхьуьйра ламаз кхаччалц цхьа административный здание Ӏаяхь, цу шарӀ хӀоттае, церан конституци пеша кхосса, кху шарӀ хӀоттор ду аьлла, хьо таг борша аьлла боху ас. Ша таг борша аьлла ала. А цо эр дац хьуна, потому что ца дуьйцуш, короче, цо эр дац хьуна. Суна хаьа цо эр доций, цо нохча чохь эр дац, нохча къам шен метте дӀахӀоьттича. ГӀураба хила долуш, чохь, ну, намаз именно деш дӀахӀотта. Ну, нохчий хилахь эр дац, нохчий буй. Оцу чохь болу сан кӀентий буй, и нохчий сан болам кхоьруш еш яцара шаьл угрузаш. Сийсара Закаеве улле проститутка ду-кх соьга хьаетташ. Хьо сацо, хьо сацо бохуш. Со сацалц, и ахь со сацалц таг ма хийла ваьх, иштта ала мега хьуна аьлла ас. Таг яц и хьо, со сацалц, и ахь со сацалц. ЦӀа таг ма хуьлу хьо, со сацалций, со ахь сацалц таг ма хийла ваьх, баьхна ас. Я лериниг охьа ма дила. Хорошо. Просто представь. Вот хорошо, ну, Закаев окружение, ну. Вайн цхьаъ дуьйцуш, тӀехьа ду, нах бу кхарна лаьтташ. Царна кхин а дуьйцуш, царна мотт беккъаш, кхетий хьо? Абсолютно. Ой, цо прямо а боху, цо прямо а боху, ша хьуна депорт вуьйтур ю боху цо. Аз депорт цунна хӀун дан йоьдуш ю? Хьуна хаа ма хаьа. Хьуна йоьдур ю боху депорт. А, со аро, ас боху хӀунда ву, ас со шишан тӀе хаьа вай ца хьажош вуй а боху. Так, значит, хьуна цигахь, хьуна хаа ма хаьа цу тӀехь, ты хочешь меня подвергнуть насилию, да? И лууш вуй хьо суна? ХӀан, хьо хӀун динга сотрудник болх бина вай, ши цара хьо, ва собар ден бац. Хьуна хӀун а со сотрудник болх бина, ахь цаьрга ца дийцина боху, типа, хьо Ӏедална ца хаьа боху со сотрудник. Дика ду боху, хьуна мичара хаьа? Шен хуур ду боху, ткъа мичара хуур ду? Шен Ӏедал ю ахь кхуза Германехь. Шен аьлча, хӀокхунна хазаин ву, халиф Закаев бохуш нах бу боху. Цо информаци лур ю, ва собар де, Бундесамт бен долу сан дело конфиденциальность, чохь хилла адвокат, переводчик ву даже. И чохь соьгара интервью эца, и кхо таг ву бан ответственный. И сан информация цхьа хӀума дӀасадала, и кхаа тагана эшкал кхеташ ву боху ас. Хьо хӀинца соьга на полном серьёзе, иштта, короче, Дела хьайна хаьа йиш ю боху, я йиш я боху. Ой, вообще интересно движение ю бан ас как раз таки нахана, цхьацца болу нахана интересно хир ду и къамел. Просто ойла йо яц а дуьйцуш дерг. Вообще, не, ас боху, собар де, хӀун даьлла соьгара боху, со сенах соцуш ву со, сенах сацош ву со. ХӀун дуьйцуш ву со? ХӀун ду аса къоман зене дуьйцуш дерг? Дести таӀийна. ХӀу со, мубарак, со уьш, ю ала. Аллахьа дуьхьа ала, ю. Ши кхуй бора цунна. ХӀаьта хьо хьадис дуьйцуш уже 21, хьо 21 глава, Дести таӀийна. Аллахь ю-кх сан дести. Ца мега тӀаккха. Ӏайнан тӀе яккха. И сан нана Аллахь ю-кх. Ӏайнан тӀе яккха, хьо яккха хьуна. Мегаш ду, Аллахь ю-кх сан нана, меги тӀаккха. Аса дӀа беха. Ас боху, ас. Мича ву, мича ву? Ламаз веца ван. Ламаз веца, хьан ву. Бусалба нах бара шун дика иза, шен пайхамарс дийцинарг ца дийцаш бу, пайхамарс иза дийцина дӀайогӀун ма ю иза, пайхамар представить вара. Иза. Шайн ден хӀун аьллинг хьалаций, хӀун аьллинг ди, хӀара ди. Просто кредит эцар, хӀу хьайн нана динчу санна къа ди бохуш. И дира мо йийцина дӀайогӀун ма ю кхе пайхамар. Я, представь, ди, хӀинца муха ала деза аса, хӀинца, например, хьан йиш кредит эца гӀерташ хилча цуьнга, и муха хӀу къа ду, муха? И муха? Вообще, просто объясни. Во, ай, Алла, и пайхамар ву, аьлла кхе. ХӀу къа, муха къа ду хаьа шу, муха хьайн нанца зина динчу санна къа ду аьлла кхе. Нохчийн матте даьхча, хьуна хаьа кхе, мел эрча ду. Зина олу хьа. Ну, нохчийн мотт дӀадаккха хаза. И муха эр ду, хьайн гергарчу нахе кредит эцар хӀун къа ду хаьий шуна бусалба динехь? Дебилизм ю-кх иза. ОьгӀазло, буяхал. Ю хьачу ю, хӀинца, бусалба дин царна дерг листан вай дойлчан даха. ГӀиллакх, гӀуллакх, хаза, цхьа оьзда, Ахь кредит ца даьхча, Европехь дакъа муха оьцу, ахь кхин ваха муха хьо? Хьо чу веана вара, кхин дуккха а йоцуш цхьа накъост, суна хӀинца санна дагадогӀу. Шен ден докъа теха дойла цо мотташ бара цо. Иштта цӀена бокъ ду кхочу ютуб чохь цхьа нах. ХӀара йогӀу соьга, короче, кредит эца хьарам ду, хьарам ду баьхна. Шаьш эцна. Да, иццал шена хаза меттигаш яц, квартираш, цӀенош, шен эца аьтто болчу шега и баьхна, тахана мехаш чу кхин тахана эцчи цхьа пайда бац, бо ша уже эцна ваьлла хир вара бо, масийтта квартира тӀе. Ша дӀа а, и шега мел дийцинарг, ша беш, и квартираш, уьш яц, уьш сдавать еш, чохь бежан охуш бу боху, шега дийцинарш. Представь, да я? И къа ду, хьарам ду баьхнарш бац шега. Уьш ша беш, чохь бежан охуш бу боху, уьш хьа а эцна, уьш сдавать еш. Да, ма яккхий лицемераш вийна. Йо. Ӏийса, вайн чу са ца даьтта, тӀаьхьадахкийтина проституткаш ма ду уьш. Вайн чу са а деана, вай кога а хӀиттина, вай хӀора а доьгӀна шен даппа шен когаш тӀехь лаьтташ волу нохчи опасный ма вуй, финансовом плане. ТӀаккха и финансаш цунна хилча, он будет знать людей, он ма хаьара, представительный класс юй, цу юкъара ма вуй, он опасен. Это, Ӏийса, он начнёт говорить всё как есть, хӀорш, хьо лелош хилар ша йиг. А до security, цхьана вогӀа ван будкалар йина буйса, его никто не видит. Кому это выгодно? Жириновский, неправильно. Василий Васильевичу хуйлу и России. Это, да, будкалар, это чёрный белаш бой, вода, чё, его никто не видит, но бу бац. Ха, да, бит туалет, хьовзал нохчи мел дебил шу гӀайшин вали. Иштта бит баьлча бовзит. Всё. ХӀокху Европе Ӏабаьхкина болу нах 20 процент интеллигент, вообще пайда нах ца бойлух, представь, из 300, 400 тысяч. Я, ма ду, ну, ты ещё добрый, 2 процента нету. Какой же 20 процентов? 20 там аз да бадаш, хьуна ден догӀу загнать, ну, хотя бы цхьа 5 процент. Цхьа балла ца беза, Россия шен къоман тӀехӀотта кийча болуш нах. Ба какой там вообще бала бац? Балбала эттеш, буйбалеш, бух. Представь, де, седьмой веке духарш зударшна тӀе доьхчуш вахкина, обезьянаш тарбелла, хьалне мекхаш деш. Да, ладно, йо, нин дела ма чу дишо. Да, дӀадийчи, хьо вегӀерчи. Интернет-инфлюенс дӀадуьйцург дуй, цунна чӀогӀа йоккха эффект ю. Ты знаешь, это может как с одной стороны, так и с другой стороны. То есть цхьана агӀор ахь дуьйцург дуй, и люди же, как, проверять там, да, и все, ну, конечно, из 100 процентов, считай, 10 процентов проверяют. И это хорошо, потому что эти 10 процентов поймут и передадут этим 90 процентам. Ажан дела, окъа, арама, дура. И номер шо, сунде, да, ол, харгиш ты чё, ади, о, шайгар, номер чу туа ез. Шен цӀераш ялош хьадуьйцу полностью бу. Хочешь, не хочешь, баба, хьовса безар бу и нах. Со лично иштта хьажа ву-кх. О, чохь бе дуьххьара вай вовшахкхетийна, со хӀинца санна дагадогӀу. Йоьдуш эфире йолуш вода ву, дешара-кх аса. Дера да хьо положение, шен ден дакъа бохуш, со сайга аьллуш. Просто да, со сайна, со цхьанний молла наши, со сайна оьгӀазвахана, эр со дац, со бакъала иштта лаханут ван, олу цунна. Со лаханут вайтан, со сайна оьгӀазвахана, эр со. На себя, олу, сайна оьгӀазвахана. Бой, дӀадоьшу, схьадоьшу. ТӀаьхьара Египте меллиг хьийза волу, иза деша ван боху. Цара заблокировать. Ну, юрт молланаш, короче, дешан нах, уьш терроризировать. ТӀаьхьара цара со заблокировать вича, цхьаьнга дӀа а йоӀуте, ХӀокхунна жоп лохьана цуьнга шен ден дакъа. Соьга хьан ма хета цунна запись бохуш, пуста де вуш. Вообще хьа а ма ваийта шайна бохуш. Ну, шайн ден дакъа да. ДӀалуьйчу, ну, пуста де глухую оборону боху. Ас дуьххьара иштта, чу велча, нахьал непонятки, короче. Юхатохуш, да, дуьхьал тухуш. Мединехь дуьйш, Мединехь, Меккахь дуьйш, Египтехь дуьйш, дац, тосур со. Так, ас просто, ас Делан, ас боьха хӀума аьлла дац цунна даже. Иштта вай эзда дуьйцуш дац, иштта, ну, объяснить дийр дара яц цунна, цхьа маьӀна дуй цунна, цхьа объяснение юй цунна аьлча. Со бу, и, со ваша, и, шайтӀа васвас дона, короче, хьай, иштта ойланаш ма кхоллалийта. Ну, типа, тупой хила боху, вай. Наушенеш, наушенеш. Да, васвас ву, бохуш. Наушенеш хьо, Къуръан ойланаш наушенеш хьо. Кхета. Ца веза цунах, хӀун ду, хӀун дац, кхета ца веза. Сан головка баккха бохучарех уже со юха волуш ву ца хилча. Со местоположение дӀа а, со оккха дийш шина сахьтехь оьшу, а шуна цхьаъ таг борша ечу воккха хьала, головка ца баккха аьлча. Рожи, короче, хьийза ю со шина бац, дӀатоьхча хьан оьшуш бац шолгӀа дина. Запись а танкъ суна. Иштта, короче, со ваша иштта хьуна жин долчу тӀе ду, жиннех ваккхаделла. Моллиг цхьаъ еза, балбала дезаш деза. Ас боху, тӀаккха деш хӀу иштта, хӀу ар ду боху цига деш. Ас тӀаккха со раса, да, ас элира, иштта, соьга дӀаккха со цига дӀавогӀун боху ас. Ну, суна цхьа ахча а бохча, ас чохь ежор ду хьуна боху ас, хьуна а, цунна а. ХӀа, со шен болх беш ма вуй боху, 250 евро ма. Хьо соьга серьёзно дуьйцуш вуй боху ас. Ва Аллахьа дуьхьа дац цара хӀора, 250 евро боху, хӀун къамел ду. Типа, тӀе хьавагӀа, хӀокхахь кхин ши виъ лох кечвой, со санна ло, пхи лох тхо хьовша кхета, 200 до суна кху гӀуллакх. Со цига дӀавохуш 250. Лохануть еш ву-кх со. Новогодний скидка шума яц, реально. ДӀавала, Ӏийса, бу чу, ас и телефон чу дӀасаечча, сан чу мел Ӏийса, вообще эрчу ма и. Вай, хьай ду, ты, даб гини, то, дӀадугӀуш, ну, ахь хӀун яьлли, пайхамар къотӀаллина аьлли. Хьан шу пайхамар цунна тӀохал дӀаву, шу дино боху шу пайхамар къотӀаллина, дебил шу, дӀадуьйцуш кхеча и, вообще ладугӀуш бац. Ахь пайхамар къотӀаллина аьлла боху. То гӀовше дӀасакхоьллуш, со. Хьан ерзий шен дебилог, шу дин дуй, яр бусалба дин, цо йоӀ, кӀант гӀовш кхетта, ший бусалба хила деза боху, цу юкъ балбала аьлла, молла хила веза боху, и шадерг и соблюдать ца дахь, доьзал къотӀалбина лоруш буй? Бу. Окей. Ткъа пайхамаре да-нана боху ас, бусалба дарий дацара, молла хьийзаний царна, ца хьийзина. Пайхамар хуьлий къотӀаллина аьлла-кх ас шуьга, кхин ни хрена ца аьлла. Ас ца боху, со чиркх лаьцна ца лаьттина шу пайхамаре ненан кӀелахь ма-дарра дийцча. Со ас ца боху, шу дино боху. Буту, буту. И Абдулла, Абдулла, Амина, да-нана хилла цунна. И Абдулла, раб Аллаха, то есть он же верил в Аллаха, если у него имя Аллах. Аллах вале бая. Илах, илах олуш ма хилий цара боху. Абду Иллах дуй. О, кхетий хьо муха ду? А и жоьжахати муха ву, я не пойму, ну, как это? И у цу нана муха я? Эм жоьжахати вахана, эм жоьжахати вахана, хьо пайхамаре беран тӀекхаьчча, бага мотт Ӏуьттуш, аравахаш, тӀехьа тӀулгаш хьоьху, гӀу ца йоккхуш, дӀавахана кхара 63 шарахь долу бутт бекъалуш ву. Цунна-м хотя бы пӀелгаш ю, а краник ю, хи дохуш пятницехь. Жоьжахати вала, нормально Ӏаш ву. Не, ас боху, гуд хьан, как это? Ца нелогично хӀума ду-кх всё равно, ты же понимаешь, Самое нелогично хӀума суна хӀун го, шен да-нана жоьжахати дохуьйтун, вечный бордель чу оргия йоввечу волу пайхамар вац. Вообще йоккха дебил ю-кх и пайхамар ю моьттуш ерг. Ша долу хӀума шен даккхар Аллахьиг ца аьлла-кх цо, значит, сан да-нана цига ма дохуьйту. ХӀинца со тахана дӀакхаьчча-кх, цига делла вай до, восстановить дина, хӀун аьлла, копчик, хӀун аьлла, чу-чуьра хьалдойту. ДӀакхаьчча, всё, короче, хӀара хьан да-нана ду, иштта хӀорш, Ӏадика е, иштта хӀорш кхин гур бац. Мича бу, хӀорш жоьжахати бу, со мича вуьйцу? Уьш барделчу вечно оргеш я цига гуреш цецбаха. Пошёл ты нахрен, эр ду-кх ас Аллахьиг, цигахь мила Дела валахь, хьо вуй иза. Послать вийр ву-кх ас и Дела. Цигахь уьш масса валахь, цхьаъ валахь, цхьаъ ах валахь. Со мур вац, сан да-нана жоьжахати доттагӀа. Совокупляться, оргеш, е чагӀарш милий. Дера вур вац, аса иза пайхамарга мича сен дац и дуьйна. Иза и пайхамар, со вообще цӀогнах хьокхуш, цо тӀулгаш хьаькхча хьокхуш вац ас иштта пайхамар. Со вообще и цо тӀулгаш хьоькху меттиг ца еш цунах. Суна цхьа кхин муха объяснить дан дезара. Они в аду бохуш, волла лелаш ву кхара. Нах умма, умма доьхуш ву бохура. Эй, умма, ити хьайн да-нана де, а, дебил грёбаный. Шен да-нана доьхуш йоцчул мудак ву, хӀун умма тоьхур ю? Алло, 29-й. Шен да-нана доьхуш йоцчул мудак ву, уммат, хӀун уммат доьхур ду? Просто ойла еш, шу вообще шу коьртачохь хӀума е йиш ю? Умма, умма бахара. ГӀуммагӀ йоьхуш хилар вуй, гӀуммагӀ, гӀуммагӀ аьллар ду шуна цо, тӀулгаш хьекха орда а дина. Везан Дела, хьуна карам ду, ала саттам. Дела да яц и таг, иттаза юха яьчи таг яц кхин пайхамар. Я ла, и цигара цо юха йиржичи хира ма яц. Да-нана вечно аддогӀитан уммат йоьхуш ю хӀара. ГӀуммагӀ ю боху ас цо яхарг, цхьа уммат яц. Но дарделла хир ду тӀулгаш хьекха. Цхьа вист ца хуьлу. Ткъа ши-кхо стаг вист хуьлу. Салават, салават доккхуш, бух цецбойла. Иштта хир бара, но кхара терроризировать ца бахьара, хир бара иза. Цундела вай къоман тӀе террор дӀайоккхур ю, кхара проституткаш дуй, но тӀаьхьа дахкийтина долу. Нохчий маьршо дӀахедо. Кхузахь дӀайоккхур ю, вай, молла. Европехь терроризировать вийр вац, цунца цхьа да. Да. Молла, юкъ яц шайн аьлла хетий. Давай. Юха ма долу боху вай. Сиза прямо телефон хьаечу ву соьца. Закаев улле долуш мара дац. Прямо хьабоху со, хьо соц я, хьо соц ву, представь, де телефон хьа. Адам бохуш йолу мудак юха цунна. Ша, вай ас бо, собар де, хьуна Закаевс гӀо дийр ду моьттуш вуй хьо иштта? ХӀара къамелаш деш хьо до, хьо петушок до, гуш ма ю хьо, дийно селлаца Ӏа деш долу къамелаш хьакхоьдуш ма ду, цхьаьна чу оьккхуш, хӀун аьдинг хӀунда ца до аша царна? Цигахь уьш хӀунда ца бойу аша бохуш, хьо дебил, хьо ма яра, хьо призываш еш лелаш. Терроризм, экстремизм, статья вообще понятие я? Йо, йо, Алан, Хьо Закаев. Юха Алан хӀу хьа ваьлла бара. Адам бохуш верг ву-кх и цуьнан, Закаевн сурт тӀехь дӀа а хӀутту, чу а ихар кхин. Цо а бара. Угрожать яра суна, он призывы делает. ХӀора дийнахь массо а группаш чу лелаш ву кхин. Царна цхьаъ сен ца до, вай нах яц, вай ара хӀунда ца, вай уьш байа хӀунда ца бой, цигахь хӀунда ца лев, вай хӀумма хӀунда, вай цара иштта Ӏуьйранна, хьо чу, суна, Дела реза хуьлда массарна, мехкарш, кӀенташ, баккхий кийча, шаьш цу тӀе нисвеллачунна цуьнан сима хьакхавоьдуш ма йий суна. Полностью к террору, терроризму призыв шаьш волу лелаш ву-кх. Сийсара телефон Ӏатоьхна. Хьо соц я хьо сацо боху, представь, де. Со сацвалц я со сацалц стаг ма хуьлу хьо аьлла-кх аса. ХӀинца хьажахьа хьайн хӀума. Не, и хӀун къамел ду? Со хӀун, хьан со хӀун динчу? О, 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 хӀара жазбан ду хьуна. 5 миллион евро ахча догӀу ханна лардеш, и хьакхаьчча тера ду. Иза а вайгахь йолуш ю кхара, лечку дина къамелаш. О, элча бакъ волу, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. И тхан цхьа а вац хӀинцул тӀаьхьа бохуш, цхьа видеоролик гира суна. Дац, дийца хӀума дац кхидӀа, дай хӀулийла вай. Дац, цаьрга хӀун эр ду, белаш, Бехк боцуш нах хьийза. Цхьа а вац. Уьш бойуш. Жуьгтий, да, голный. Ну, цара хӀун боху хаьий хьуна? Вай жуьгтичо дац, хӀун боху хаьий хьуна? ИбрахӀим боху цхьана оцу, ша ислам дин шен дайшкахь дуьйна тӀе а лаьцна ца хуьлу? АллахӀ цхьаъ веш лелаш ву шаьш. Ну, ша нохчи вац. Астагфирулла. Ша еврей ву боху оцу саго. Ну, ша ислам дин дуьхьа, цхьанна дуьхьа вац ша, шен нохчи дукха а безаш. Цу меттиг хьа а лех, хьо хьагойту. Что, мы ищем дух, он, что? Если ваш канал, главный, короче. Да, если там, короче, сбрасывать я, что телефон, что банку пропускать, если телефонное обновление, мои банк, короче, не пропускает. Угроза, он один. Чур аркуш, да, отдельно телефон, если цу чохь юсуш жа долу къаьда дас цу чохь. Ну, нохчий тахана маьрша пачхьалкхаш, шайн маьршо, шайн дайша, шайн маьрша меттиге хьабаьхкина болу нохчий, сий тӀе кхеташ, царна церан зударий, церан бераш, церан хӀунда сайнаш, да, сайнаш бийцина Ӏаш ма, хӀунда массеран боху хӀара, хӀуманна реза боцу бераш, по евро, по евро бухкар бу шаьш. И къамелаш аша дукха дийр дац аьлла. И цунна Дала мукъ лахь шуна, дош ло-кх шуна. Шуна и къамелаш марха дойр ду аьлла, аша мел йина угрозаш. Аша фиксировать еш ю, оха ца йича оха чохь лергаш ду, шу чохь ду лергаш. Ну, единственное, цхьа хӀума ду, шу террорист вуй, терроризму, экстремизму призываш еш волу, тӀе конфиденциальность хуьлуш яц шуна. Аша долу шайлахь долу, деш долу къамелаш. Внешне, ну, массо а кепара шуна, наблюдение ю, хир йолуш ю. Шу просто шайн денехь везаш ю шуна шу. Это шу. Шу цхьа действиеш йийр ярий бохуш долу, цӀерачарна долу, услужить дан гӀерташ, и транш йий, и цӀера хьайоуьйтуш йолу. И шайна-шайна йоьхуш шу уже гуш ма ярий. ЦӀа гина йоцуш йолу, цхьа яхкера, цхьа наркотик, и чоьш вахкина, охьахуьйш, хӀунда дина, иншалла. ХӀорш яц бара, цхьа ламаз деш, я луьйчуш, я цӀано еш, бомбашнаш грёбаный. БидӀа йогӀу суьйле яц, охьахуьйш, нохчийн мотт буй. Просто нохчийн кӀентий бац шуьга боху, ас лично, ас сайгара боху шуна, къомо иза бохур ду. ХӀара хӀума дуй, хӀокхунах ца кхеташ верг, шен цхьа жима, цхьа шен собар, цхьа ийман хӀума, цхьа хӀумаш подтянуть или, цхьа юьстахвала юкъа а ца кхеташ, ла а дугӀуш Ӏад, я хьайга дӀабохург дӀа а гӀой, деша а деша. Нуьцкъала къоман тӀе цхьа гӀазкхи арабовлуш, я Ӏарбойн низам хӀоттор ду бохуш вац. Со цу гӀазкхичун тӀера санна дӀаделла ву шуна цунна тӀера. Нохчийн къоман тӀе нуьцкъала цхьа хӀума хӀоттор дац цхьаммо. И бохуш верг таг вац, и цу къоман вац. Шен къоман тӀехь цу къомига хоттуш хӀума доцуш, цхьа хӀума нуьцкъаш дӀахӀоттор ду бохург вац, и таг вац, и мила вала а. ХӀоттор дац, хӀоттор дац, дера хӀоттор дац. Я хӀотта вай дайша ца хӀоттадайтина, вай нах хила вай а хӀоттадайтар дац, и къамел дойтар дац. И чохь хӀинца группа чохь гӀовш хетталуш, Ӏаш ю-кх уьш. Чохь ела а веш, хи-хи. ЧӀогӀа самукъадаьлла хьуна хӀокхунна ахь дечу къамелан, представь, нехан мехкарий бац, нехан чуьра зудабераш дуьйцуш цхьа мудак ю охьахиъна, цхьа типа, цаьрга, церан, хӀун боху ала, церан там мах бох бу боху, церан зударий а тевлла бац, церан йоӀарий а, церан доьзал, вай цаьргара хьа а баьхна, бусалба дин Ӏамийна царна. Шайн пайхамар боху педофило санна Ӏамо гӀерта шу царна бусалба дин? А? Абу-Бакр Сиддикъ йоӀана бусалба дин чу муха даьккхина шу пайхамаро? Иштта Ӏамо гӀерта шу нохчийн зудаберашна бусалба дин? Шуна юкъахь таг ма ца ю, шу пайхамар таг ца хилча, хӀокхунна следовать деш хир ма яц таг. Дера яц, ас ца боху дона, забудь нохчий тӀара. Ой, хьалетеа ша бусалба хуьлуш хӀума моьттуш нохчашка аса а дац хӀума. Уьш учитывать беш бу, бина бу. Но и чохь мел йолу дерьмо и, иза Къуръан чохь, и Камасутра яц арабский. Цу чуьра и, иза хьадис, похождение пророка и, уьш къобал еш ерг мудак ю боху ас. Сан лично, сан да и валахь. Но суна цхьа а хӀума, сан дена и дерьмо ца йоьзу ас. Хьо чохь йолу шу бусалба йиш ю ша моьттуш йолу лелаш ерг яц, шу санна. Цо иштта цхьа ца хилла, цхьа нах царна группе чу хуьлуш, педофил ю пайхамар бохуш, ну, чохь Ӏа а ца яхьий ша, и волччохь Ӏа а ца яхьий. И запись. Шу бусалба ваша ву ша моьттуш, хьо бидӀа Ӏодало, сан ваша дӀа а яхийтина, тхо ден связь, тхо да связь ваьлча. Уже цун батт гича хиъна суна, соьга цхьа хӀумаш дийца валле. Аса арех машинаш хиъна, со хӀун бу а бу, а вуьйцу кеп хӀоттина. Ахь пайхамар педофил ю баьхна. Ас сам ца боху, бац, иш Бухари, Муслимс боху. Шен ден хӀун яьдинг яхийла цу шин бех цо. Ас сац юха вала бала. Таг яц и шиъ. Цунна уьш муьлш бу ца. Аш сан дега а дойту, хӀинца и цӀахь ву-кх шуна. Шаьш боьрша нах хилла, цуьйтта а вай, сан дега тӀелаца тиша. Шаьш боьрша нах хилла боху ас. Шайн лаахь тӀера цӀока а яккха, цо и тӀемало ца дац. И цо и я пайхамар ву эр дац. И ма ду кхузахь хилларг, вай, дӀакхаьчча вай. Мара дӀаоттабелла, кхидӀа ца довла вай. КхидӀа догӀа йиш яц хьо дерьмо тӀехь боху ас лично. Вай цхьа ча кхане яц хьо хӀуманна. А хӀокхара Европехь болу нохчаш тӀелаца теш бу хьо, Ӏийса, и муха хета? Демократический пачхьалкхашкахь через террор бусалба бан гӀерташ. Цхьа йовлийша Делан дашна дӀа, пришман дохуш, грёбаный. Шу шаьш мича кхаьчча шуна ца хаьина, хӀинца оха хоуьйтур ду шуна, шу мичахь ду. Кхузахь низамаш дуй хоуьйтур ду шуна, уьш лардан дезий. Дера хоуьйтур ду. Не, кхузахь угрожать деш буй. Ас юха тӀаккха 10 миллион раз аьлла. За последние 2 месяца кхузахь. Хьуна гиний, восстаниеш гиний Европехь вуш йолу? Против исламизации, против, ну, любой кӀай воцург вуй, царна дуьхьал. Гуш ма ду хьуна дуй, хьалхарчу пачхьалкхаш. Один за другим. Ас цаьрга да, ма кӀам бе, на, ас дуьххьала уже, шу нехан чохь ду шайн ден докъа тӀе шу йогӀуш. И нах хӀара цкъа хӀума, хӀара хьовзахь, кхара просто хи да бохуьйтур ду шуьга. ХӀара нах, Гилани вуй, Буту, Гилани вуй, Гилани вуй, Буту, иза виццу муьйру. Ежо. Ву дера, ву дера, шай дай, миллионами нах ма белла кхера дайша, миллионами нах леш, шай цӀий ма Ӏенина кхара, хӀара маьршо шайна яккхарча. Шу дебилаш хьа а яьккхина кхузахь шай маьршо дӀайоккхуьйтур ма яц кхара. А тӀе дӀайолу, придурок, шо кхунах. Очень дорогую цену заплатили их предки, хӀара шайна юкъахь дӀахӀотта гӀерташ. Шу дебил, шу вообще понятие и? Каждый европейский народ пролил миллионами жизней, крови, смерти, хаоса, страданий, чекхбойла ма бу уьш. Шу вообще, шу шаьш мичахь ю мон хаьа шуна, придуркаш? А тӀе дӀайовла ма де, къамелаш. Ца хета, Буту, они думают, толерантность, видите, уж толерантно ма бу европейцы. Воспринимают это за слабость. А вайца хӀорш толерантно хӀунда бу, бара, инза муж бац. Потому что вай шаьш нах ду моьттуш ду, думали нормально, благородные там. Шин квартал адамаш ду моьттина ду-кх. Вай, хьан, европейчин хаа ма хаьа вай благородство, вай дай буй, йовза ма йовза царна, поэтому они же нас приняли вот так массово. Иштта лучше ма бац, мила, вай тӀе ма лаьцна. ТӀе лаьцна, любой шун кехат хӀума сразу хьалуш яра, сразу. Хьо хьавеана, хьо хьавеанчул тӀаьхьа жима галдаьлла, ну, хьо хьавалале хьалха дуй. Кхузахь иштта ма дацара, Буту. Ва кехаташ шайн де, Польшехь делла долу кехаташ этӀа а деш, дӀакхуьйсуш, кхечанхьа боьдуш, цигахь шайн ца иштта этӀа а дой, кхечанхьа иштта лелла бу, дӀабогӀу пачхьалкхехь кехаташ луш. Представь, дой, этӀа а деш, дӀакхийсина-кх цара шайн делла долу пачхьалкх кехаташ. Суна дукха хезна ву-кх сайн историяш. ДӀабахна пачхьалкхера кечлуш, уьш этӀа а дӀакхуьйсу, кхечу нах бу цигахь дохуш-м лелла. ХӀинца лой? ХӀинца хуьлу хӀула. Вот, конец хила ма хуьлу цуьнан. ХӀара шу шастат деш ши, цӀа а оьхуш хьайо, шуьга боху шуна. Шу а ду шуна иза мостагӀчун гӀо деш. Кху нохчий шайн цӀа боху, шайн латта тӀе боху, шайн гӀонин диканна боху лууш бац-м ца моьтту шуна. Хьо хӀун деш ву хаьий хьо цӀа хехкалуш верг? Хьайн и цӀахь болу нах баккъала а цхьа бала царна тӀехоьцча, хьо мудак, и хьайн нах тӀе ца лаца, хьайн нехан некъ дӀахадош ву хьуна хьо, хаалахь хьайна. Хьан нахана цхьа бала тӀехӀуттий, хьан нах чубуьтур бац хьуна хьо мудак бахьанехь. Хьо хӀора каникулашкахь, марханашкахь, каждый бидна а, чишна а цу цӀа а хехкалуш, цхьа хӀун аьлла планаш, квартираш, хӀун аьлла баба, шина а ваха гӀерташ вуй, хьоьга бо, хьан цӀерачарна баккъала бала тӀебогӀий, хьо мудак бахьанехь, хьайн цӀерачарна кховдодо, куьг дӀахадош, хьо дебил ю хьуна. Ойла, цхьа жимма ойла хӀунда ца йо шуна, наха? Шуна ма чӀогӀа Ӏовдал хета шайн куьг кховдийна болу нах. Шу и цӀа хехкалуш дацахьарий, шу цу цӀа догӀу сатесна хир дара, тӀаккха хӀара къамо и шен хӀун дийр дара те, и цӀа догӀу паргӀат, и цӀа Ӏа, аьлла, шу цундела ма ду, и некъ буй шуна, и битам бу, и шу дӀакъовлалуш берш кхара ца къовлахь, цу Иванниг ма къовлалора шу. Ассаламу алейкум. Гражданство йоцург вуй, цӀа воьдуш хьан вохуш. Хьан кехат хьададуллуш луш ду шуна кест. Депорт. Да, мукъалахь, иншалла, Рахман, иншалла. Уже йон, уже йон. Нет, не то, что дӀайолуш, но это масса Сам и да дац, сам и да дац, и хилчи цига вогӀу сан йиш ю яц, хи чуьра пхьегӀаш наха, это, ну, ас бохург ду, и цига хехкалуш верг вац, и цо баккъал шен бала тӀебогӀур болу, цу бухахь бистина шен некъ дӀа, ша зе деш ма ву шен нахана. Ша, шен действиеш царна. Кхин тӀе вешаш вац и ша тӀе. Хьо цхьаъ дийца, хьо цхьа адам ду аьлла, хьо теша а теш, хьоьга тешам кховдийна болу куьг да, цу тӀе бехлуш ма ву хьо. Шуна ма чӀогӀа атта, аша цхьа гинем, иштта порядке вещей ду мотту кхарна. Хьо цу цӀа хехкалуш вацахьара, ахь хӀун дийр дара хаьий хьуна? Хьо санна цу цӀа ваха сатесна вац, цуьнца некъ лохур бара, и цӀа хьан санна, и хӀокхахь болу санна, Дела, иштта ма, шу цунна и цӀа шуна хехкадала некъ специально аьлла битина бу. Шу ца гуш лелош дерг цу цӀахь йолу власти российский иза ца гуш ма яц и. А хӀорш шайна ца гуш санна пока Ӏад Ӏаш бу. Ткъа шу лелаш ларт боху кхидӀа, цхьаъ хир ду-кх бохуш. Шу до Турци гӀулла, до гӀолхий, Грузи гӀулла, Казахстане гӀулла, шайн декъо докъа тӀе гӀулла шу цӀа яхар хир Ӏовдал ма бац кхин хӀуьйш. Ну, ас боху ду, Ӏовдал ма бац, он просто ты себе не представляешь, какая у них система наблюдения. Не, суна дебил хета хӀорш Ӏехо гӀерташ верг вац. Действительно, дебил ю. Мила Ӏехо гӀерташ ду шу? И дебил муха яц, если ег цивилизация полная, вот дерг дуьне кхоьллинарг европейчу. Дебил муха яц, если искусственный интеллект создатель хӀорш волу. Дебил муха яц, если можно элементарно сейчас уже перевод, искусственный интеллект уже может полностью перевести чеченский язык. Дебил муха яц, оццул йоккха технология, оццул Ӏаламат кхоьллина болу нах Ӏовдал хеташ. И валлахь, и действительно, и дебил ю хьуна. Кхин цхьа ший цхьа локальный мирозрение ю дуй, цхьа шайн юкъахь. ХӀинца иштта хӀинца къамел деш варий, хӀинца хьалазина гуй. Вай проверка войтур ю цунна. И хӀу лелош ву, хӀу лелош вац. Угрожать ву кхидӀа дац хьуна, Дала мукъ лахь. Пхьармат вуьйцуш лаьтта шу? ХӀун дуьйцу? И пхьармат варий, мила варий? И пхьармат, цунна тӀехь мел гӀоьттинарг, цул хьалха мел яьлларг. ДӀаяхьа, и шийса ма яц, уьш. Дела Къуръанехь кара мел йогӀург дӀаяхка еза. Диван тӀера хьалатта веза. Йийца ма яц уьш вообще. Бугар, бугар, и хӀинца и дӀаяккха йиш ю бохуш бугар ма ву. А, и мила ву? Бугай уже ша шега, ша ала ца аьлла, шега цхьа а сацалур вац бохуш, йилхна Бугай. Йилхна, так хӀунда йилхна, ша йоцу. Гайта ма гайтара, хӀунда ша гайтара, хӀунда йилхна. А, сон цецваьлла, цундела бахара, сан юха дӀагӀур йолу те. Ца вац, аз тера со иштта лардеш ма вуй сан, аз цхьана а дац. ХӀара мила ву? ХӀара мила ву? ХӀара Францера едда хьаеана наркот ю-кх, Германи хьаеана. Сейчас проверим. Мах тухур бу аьлла, ведда хьавеана долу дуьйцу. Шен террорист, и шен кукуха йийца, уже дӀайогӀана, дӀаяьлла. И мах нах ведда еана ша бохуш. Рамштайн, хьо, ну, кхета кхо, короче, деш ма ву вай. Ой, ой, всё нормально, да. Всё, потому что у меня массо хьуьрг со кхин ма ца хуьй. Со кхин, как я сказал, сейчас у меня есть коллеги, но я уже не там. Ну, короче, движение яккха дика дуй. Локально метте. По локально ша ловчига дуй. Любой, кто угрожает, мы сацор бу шуна. Мы дадим им понять, где они находятся. Дера дадим по-любому, куда уже варианта ма ца йиттина. Мир бохучар бу. Просто соседи. Вай, вай хьалха дӀакхелхина вай вежарий до олуш хилла и. Чу вуллар вай Ӏедал дай, хӀуъа чекхдоккхуш до, иш балахьара дийна до, иш болчу хенахь иш ала ца баьхьа элчан хӀумма, къонахой дӀаболчу хенахь бу бела, иш къамел дар. Вай левый нах. Айса, хӀара екаш ерг йогӀу соьга, телефон екаш ерг. Как раз хӀара екаш йолу петух и. Закаева, тӀехьа лечкъан кӀеза дац? А, мича махка ву бара? Франция. Шин денан номер эцна, леррина соьга телефон тоха. Двухдневный номер яьккхина, телефон тоха, шахид ма тӀера ду. Кхин таг йоцуш йолу. Тохана галле зудчо цхьа хӀума динчу хенахь вайн тохана цуьнан тайпа карадо вайн, цуьнан номер карайо вайн, и наказать ян еза олу вайн. И боксерш йоӀ мила хиой до, Ӏуьлла до, ма дини. Цунна до дӀа а вехна, кхааммо еа боьршалла туьйра, Делан салам хилла, элчий сий тӀе кхочуш верг стагана тоха боьршалла яц цхьаьнгахь даккха. Иштта Ӏа шен хана, Ӏийса. Хьо дӀавогӀан канал чохь. Хьо дӀавогӀан чохь. Иштта. Ой, хан хӀу цхьа хӀума дан Ӏараш. Ва цхьаъ дайштан. Ва бай иш, иш, иштта. Ӏуьйранна и ша и Ӏуьрг дӀайижжалц цу напхе массо каналаш чу. Иштта призываш еш лелаш ву кху. Бойла нах. Рамштайн, Рамштайн, хьаэйтан видео. Чу къамел деш хьаэйтан. ДӀаэйта. Ши мотт буьйцу. Вай и сойцбо вайгахь денал дац, признать дан деза, вайгахь дац и денал. Да, да, я цхьаьллиг цхьаъ таг яц. Боху хӀинца бераш, допустим, TikTok чу дойчу, Instagram чу дойчу, плохой пример туда-сюда. А хьо Европе Ӏаш вуй хьо? Делахь, сан бер ма дац. Во, Европе, а во. А Европе, среди этого общества и опасность юй? Хаа ма хаьа вайна, хаьий? Даккха. Да, подражание плохому примеру бахас. И опасность в Европе. Я кхаьн, и бьёху по закону. Мегаш ю ма хаьа. Вай хӀинца хаа бохуш, хӀинца вай нохчалла дуьйцуш дац вай, вай мица и дуьйцуш дац вай, нохчалла, къонахалла, майралла, бусурба дуьйцуш дац вай. ХӀинца вай къомах йоьллера петух сацъяй ву, Делан салам хила вай элчий сий тӀе кхуьйсуш бен нах соьца бан. ХӀинца мичахь ду со бан де? Ӏарбошах, афганцах цхьаъ, Ираках цхьаъ ваьлча хен ду, вайн бухахь язйора. И соьца бан къонахой бац Ӏарбой бохуш, элчий сий тӀе кхуьйсуш бу бохуш. ХӀинца Дала вай къомах ваьлла хӀинца стаг, хӀинца и сацо вайгахь дац денал. Хьан сацош ву иза? Вах, каждый ара вала боху ас. Ара долийта, митинг ейта, юридический дейта, по закону дейта боху хьан сацо. Тахана диванаш тӀе а дойла, тӀе къал дойла, Ӏан йиш яц боху, по закону дан лууш дуй, дейта боху по закону. Митинг ейта тоху. Хьалхо Митинге чу ву. Митинге чу ву. Муха хӀун хуьлу? А тхуна цхьа дош яьлча хен, цхьа хӀума ду хьо, Аллах и дуьхьа. Просто хьо цхьана дийнахь араваьлча хьуна Дала до, йоккха ял йо хьуна хӀун хаьа, цхьана хӀуманна тӀехь до, бахьана хӀоьттина до, иштта совца бой. Аллахо хьоьга митинге баха. Дика ду, хьо вообще гнать деш ву, Аллахо хьоьга митинге. Ай, да, да, я. Дика ду, Аллахо наказать бер бу аьлла. ХӀунда сан тӀекхалваьлла, Ӏий аьлла хьоьга, или боьрша хила аьлла хьоьга. Хьо или до ацар езеш яр заявлениех кхоьруш валахь, вало а церан чу а гӀой ладугӀа, хӀокху чохь пропаганда гнать ца еш. Хьайгахь боьршалла яцахь, яц ала боьршалла. Стаг вац со аьлла, хӀара вала да. Къамел ма де. Къамел ма де. Шесть город сделал. Вац аьлла, ара вала? А соьга луьйш? А, вот, да, и осал къамел ду, деш тӀе хьалар тӀе. А, хӀу осал ду, кхин хьайгахь боьршалла. Адам, собар де, цо хӀу боху, цо. А, я, дошна. Иштта ма де, собар де, Адам, чур ма вий. А, вот, да, хьо мича ву дийца, Адам? Парижа ву-кх со, мича ву? Со хӀокху деношкахь, да, ма, Парижа хила везаш ву. Хьан вула? Хьайн деношкахь а дош, хьайн лоъуш хен хьан вула? ХӀун дийца вала цунна со ваша? Дела, со вогӀуш. Хьайн хӀун къамел ду, хьо боьрша вуй, и хӀун къамел? Хьан вула до, дика вай хин хьан вула? Адам, иза цуьнан кхин хӀума ма дийца, сайнаг бу, сайнаг бу цу. Кхин. Ара воккхуш гири хьо? И аьлла. Важа ара кхуш гири хьо? Вукху важа цӀог цец доккхур ду, а котам боху. ХӀокхунна уже вукхо цец йоккхуш хин вукхара ара кхуш ву. Шу ас боху, шу цхьаъ таг яц, хӀара дин дуьйцуш, хӀара шу педофилли сий тӀе хӀотта гӀерташ егги. Шуьга доцчун сий лалур дац. Доцчун сий тӀе хӀотталур яц, э, дебил. Это. Нохчичун цхьа а нехан сий тӀе хуьттуш, нохчийн шен сий тӀе хуьттуш, шен дайшин сий тӀе. Шу тхо дайшин сий тӀе кхойдан дера, дин тӀе хьалойчу хана, шу дини, шу Аллахи, шу пайхамари, шу 1 миллиард, ах миллиард бусалба нехан нир яьлла. Это долчеран сий тӀе кхойчу, и хуьлу шуна проституткаш. Оццул хӀуманна тӀехула нохчийн къонахчуьнгахь. Оццул хӀума боху, олийла дац вай, Делан дин тӀе кхийча болуш нах бу вай буьйцуш берш, оццул хӀума бохуш, хӀан, хӀан, хӀокхахь нийса вац, оццул олийла ма дац вай. Кхин доккха вай хуьлийла дац. Бохуш долу хӀума нохчийн къонахчуьнгахь долуш хӀума дац. Дела шу цхьа лела. Ас цу меттан къинтӀера вала боху хьоьга бахьана дац. ХӀума дац, иза уже. Да, да. Ас боху цу меттан къинтӀера вала, суна просто хьажи муьлхха дац цунах, кхин цунна гума ца олу, цунах кхета Ӏаш, тӀаккха кхетар ву, ша ве кхетар ву. Делан кхетар ву цунах. Цхьаъ дай вай дон, дац, хӀуъ дина цхьаъ дай вай боху цо дон, дуй, я Ӏедал жалоб дина, я, короче, вай куьйгахула дина, цхьана а вара совца бан беза ва. Боху цо дон, дуй. Куьйгахула, куьйгахула хӀун до йолу? А? ХӀун до йолу куьйгахула? Котам. Хьо котам яц цу куьйгахула. Со насиловать еш ю аьлла, дӀане хьаеана яц шу шайиг? А? ХӀун до йолу хьо куьйгахула? Буту и нах лартӀа бу и заявление язъе. Дел да, я цхьаллаг цхьаъ, я таг ма яц, я лартӀа ма яц. Кху Европе вообще свобода слова, хьайн мала, хьайн чморить религия, хьайн луъу али шо, шо хаийцан вообще. Они понимают хоть это? Путине статья ю церан коьрта чохь. Со, че защита чувств верующих. И Европе хошен Путине статья. Я лу хьайн цӀа гӀой цу Россия хьайн чувстваш хьайн цхьана метте ваьккхина Ӏийр йо, шишан тӀехьена. Я лу дӀагӀой, дӀаяла хьайн Путин оцу дӀагӀо. Хьайн чувстваш царна нахрен. И чувстваш цхьана метте юхкар йо цигахь, тӀехьа тӀе шиша а дуллуш. И цхьа момент ю цигахь. Рамшнет. Хьо, цхьа резко цхьа хӀума аьлла. Юха и, короче, ас язйина вешарахь дика ду юха. Вистхуьлу, вистхуьлу. Ага, ас еша, и хӀуманаш кхана кийча ю кхунна. Кхин цигахь цхьа хӀума ю, ас хьалха оьшу, окху чохь дар моьтту суна, цигахь хьан Париже мега. И ду учитель корта ца беккхира. Прикинь, и дебил ю, поощрять деш ду. Эццул дебил мухӀар ву Парижехь ву, и поощрять деш. И окху чохь вер моьтту суна, со хьожур ву и моментехь, тоже. Йо, йо, и корта баьккхинарг санна къонах, и корта баьккхинарг санна къонах, АллахӀ реза хийла цунна, вайна юкъахь вала веза вер ву бохуш, дӀа гӀуртуьйтуш виллила. И къамеш бу уьш, Ӏийса. Это, дебил еза кхарна. Шаьш шаьра къамел деш ерг цхьаъ таг яц и дан. Цхьаъ. Миллион процентов. У него, он уже срок пришёл по нескольким статьям. Если цо и аьлли, окха деш волу къамел, это уже статья. После этого, если он оправдывает того, кто убил учителя, это уже вообще терроризм, экстремизм. Йоккха статья ю шуна. Ас АллахӀа дуьхьа, 32 статья царна, цхьа шахӀид ма педа новкъа воккхуш ву. Ас цуьнга чӀогӀа баьхира, Ӏа те дӀавала. ДӀаккха со дан цхьа хьаьжча, разный аккаунташ деш, волалеш, хӀара санна призываш еш, хӀара хӀума дуьйцуш ве бай. Ю, уже тӀаьхьара со воккха волу, доьзал волчуьнга чу, хьо мичахь вуьйху, хьо мича леша, хьо йийр йий бохуш. Короче, хӀара уже, хӀара иштта цхьа мотташ верг вац, хеташ верг вац, хӀара ша хӀун лелош ву, кхеташ ву аьлла. 32 статья царна ас шен дед. ХӀинца хьо таг боьрша елахь, соьга юхадаккхийта, хӀинца хьайн АллахӀиг ракам хӀоттий хьайн гӀо деха. Куьйгахула дина цхьа нагӀор совцабан беза ва. Оцо дон, вай. Соьга а ца лало и нах, ас и мел йолу церан трансляци сайн хьаьжча, неинтересно волу, если. Вали! ХӀума ма ца боху, Вали! Со бади, во-первых, цхьаннен хьалха до, цуьнан меттина али, къинтӀера вала али, никогда со унизить ван ма гӀорталахь боху. Хьо до унизить дан дае. Хьажа, Вали, и хьо кадыровец вац ала, хьо хьалаваьлларг. Мила ву хьо? Хьо хӀинца къамел ай суьйра вогӀур ву аьлла, кадыровец ву-кх и. Суна ца хаьа, мила ву адам. Суна хаьа, ИбрахӀим вац ала ахь кадыровец. Хьо, со ву бара кадыровец. Харцлахь, хьан денниг дан лело, ИбрахӀим. И кадыровец вуй хо, со ахь ца ала хьайн нанна, Ойла йо, ойла цу агӀор йо, а суна цу нохчохь хьуна дерг, хьуна хеззарг, суна ца хеза. Хьуна вочу вуй. Ма дийца хьуна вочу вуй, до Испанери вуй. Кадыров, хьуна ахча гой дина, дипломат дуьзина до. Хазаран, хазаран, йолиста, дипломат. Вот, Алла, ша беш, Алла, дипломат абайт. Ойла йо, ойла цу агӀор йо, а суна цу нохчохь хьуна дерг, хьуна хеззарг, суна ца хеза. Хьуна вочу вуй. Ма дийца хьуна вочу вуй, до Испанери вуй. Кадыров, хьуна ахча гой дина, дипломат дуьзина до. Вот, дийца, социал, социал, социал. Ас сийсарцо соьга телефон тоьхча, ас раз къамел доьдуш даьлча, ахча хьакхаьчний шуна аьлча. ХӀун ахча боху? Ас боху, 5 миллион ахча лардеш дац шу, нохчий байта беза шуна, церан хьадоуьйтуш долу. Хьабоху? Хьабоху ас гойтур ду хьуна соьга, аша личку, шу пидораш личку деш долу къамелаш ду хьуна соьга. Проститутка ма дар долу. ДӀайогӀийта кхидӀа, дипломат, дипломат шун дийр ду шун. Цхьаьна хьалкхиъна. Хьо Кадыров ю, петух кадыровский ю хьо. Со кхана Париже новкъа волуш ву хьуна, соьга хьан ала айса. А, соьга гер ду хьо кадыровец вац ала? Со кхана Париже боху. Хьан вола, хьо кхана Париже хьан вола? Динг, динг. Шо тӀаккха кхидӀа ма дийца кхана грузчаш личку язуьйш ю. Хьан вола, хьо кадыровец, а хьан дуьтий и хӀуманаш бахьана, вайна юкъахь питана дихаш дац, законно яр хьо сих ву. Аша, аша баьхкина до. Вай тема де, кхечу тема де, шу Кадыровн до лайш хила, кхиниг лай хир ву моьттина дац? Рамштайн, сацве, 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 цхьа минут. И администратор мила ву, амма и стуьйсу кхоьссина и мила ву? Хууш цхьа вуй. Долахь шуьца соттаьлла диллина и канал долуш. И ваша дуьххьал, и цо гойтуш хилла гирий цхьа мудак, яхкира. И гой, и хлеборезкий. Францера едда йора. Ша, ша, ша. Ца, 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 ца. Ца, ца. Францера едда хьайина Германехь йора. Бот, бот, короче, Рамштайн. А, ас ма хьан ма яйтина, яйтина. Короче, ас хьайга мала вариант юра кхандиг дуй. Когда вы, всё, всё, дӀайогӀийта, дӀайогӀийта, кхидӀа. Кхетто, кхетто. Хьан билет хьаш да суна? Да, хьала ваьллар, хӀу угроза еш вара до, хьан со кхан Угроза еш вацара шу. Валла, Адам, цо вайн цхьана ден угроза ма ца йинера дон, да? Угроза ца йина, разный мнение шу вовшах нийса ца кхетта, кхин дац ца дина. Хьан вола, хьай кхан до, билет ийци хьуна до. Хьан билет хьаш да суна, хӀун оьшу хьан билет? Алхьамдулиллах. Хьан хьо Кадыровс ахча дӀаэтина аьлла, хьо нахана ахча гитар, цӀе. ХӀара вац цуьнга хӀума, хӀара ша ю проститутка. И чохь мел йолу, мел йолчарна цӀера ахча, ахчане хьоьжуш вара шу, кхайра къамелаш ша дерг вайгахь долуш ма ду. Цхьанна тӀе пхиъанна тӀе кхаччалц миллион евро ахча доуьйтур ду вайна, уьш совцориг аьлла. ХӀара проститутка цундела ю массанхьа йолаелла лелаш. ЦӀерачарна хьалха отчет тхуна и ахча цаьрга хьахьаждайта. Паникаш йохуш, массо а чу дӀа а оьхуш, пидорас цунна лелаш ю хӀара. Цхьа а Аллах, цхьа а педофил, пайхамар, цхьа а дин, вообще похрен дӀаюккхана шайиг. И цӀерий транш йий шайна хьажийта гӀерташ, багара чопаш оьхуш, услужить дан гӀерташ, проституткаш, хетий? ТӀаккха сийсара со сена тӀаьхьакхиъна, Ӏийса, ладогӀа, просто приход хӀу ю гӀа. Хьо цӀера, и хьо, типа, и номер яц, соьга телефон Ӏатоьхна. ХӀинца хьо, типа, хӀара связи ю, цӀера до, йоккха саг боху, пидорас яц ЧГТРК. Цо со телефон номер опубликовать йой. ХӀокхо соьга хьа а туху, цӀера со чу кхоьтту, тахана чу ваьлча канал чохь я публикацию удалить йина. Кхетий хьо, муха болх беш бу, синхронно. Просто ойла йой ахь цу хӀуманна. Ас боху хьоьга сан номер, муча суна хӀума ю, тоьхна иштта, и хьаяйти, кхин иштта чу а юьхьа номер чу кхоьссина. Тахана чу ваьлча, я публикацию удалить йина. Кхеташ вуй хьо? Проституткаш ду хӀорш ша дерш. И цӀахь берш ма, и хьайна хаьа, под империей бу. Но хӀокхахь еш, и цӀахь болчарал миллион раз дӀайолу проституткаш ю, хӀара екаш еш, и Закаев боху проститутка хьан дерг. ЦӀахь болчаьрца бала бацар кхузахь берш. Буй? Вот, ас боху, газе, и цӀахь болчаьргара ахча хьа а оьцуш, цу цӀернаш вай гнобить бан информаци дӀакхоьчуш Ӏаш, хӀара Закаев боху пидорас ю шуна, Тумсо боху пидорас ю шуна, Сулейманов боху пидорас ю шуна, Ламаев боху пидорас, любой бусалба дин дуьйцуш ерг пидорас ю шуна, шуна дӀахаийта боху шуна ас. Со кхана, цхьа кху юкъ 10 шо, 20 шо, 100 шо даьлла хили, сан дешнашна дан, Делахь цо бахьана бер, хӀорш действительно, я ю пидорас аьлла, шуна коьрте ца дахьа, со а ю-кх шуна. Царал, массарал дӀаяьлла пидорас. Сом доцахь гуш вац, ма бийцам пал. Жоьпе хила веш ма хьо. Хьо вац ала кадыровец. Нийса вац. Хьо вац ала да, хьо боьрша къамел деш вац хьо, кадыровец вац ала. Со хьуна хьалха отчитываться да, хьо. Ой, веза къонах сан къамел деш. Хьо мила вала, хьуна хьалха отчитываться да. Со хӀинца, со хьуна гуш верг до, яри, Ичкери, хьо кадыровец вац ала. Аш ши по теме дуьйцу аса, вообще. Хьо яри, кадыровец вац ала, а со ичкерист ву боху. Ас шу шинне уда аз виш боху, ас ла волчунна, вожолчу шу шица вуьцу, ас вообще боху ас. Шу жи ам сайниг вар. И ву бохучунна уда Ӏажас, вожу бохучунна уда Ӏажас. Сай полный рост исламский неш хьалавовшахтан. Цу тӀе туркаш, Ӏарб вай, са варит тӀе, дакъ тӀе тӀа. Ас шу шинне уда Ӏажиш тӀаккха. Цунна, цунна. Аллаху акбар. Накъан хоош хезже до, кадыровский вой даккха. Адам вай до, вукху жӀаьлеш царна тӀом беш ма дуй до. Вале! Даккха суна хьала вале, ас хьоьга цхьанне се меттина извиниться ма де боху хьайн ле, ди. Ая, извиниться. Адам, ас хьуна тӀе а даийтина дац. Суна ма де боху, ас хьуна дац, ас хьуна дац, ас хьуна тӀе а хьан ца даийтина, Мирон Поляков. Ас хьоьга боху, суна тӀе а ца даийтина, извиниться ма де боху ас хьоьга. А нохчий къамел хьадеш хилча дон, дац? А, нохчий деш дала боху ас, хьуна пурба делла ца хилча, бакъо яц цунна хьалха извиниться дан. И шен дагахь диканиг деш вара, ца дина. А тем более Кадыровский шена хьалха извиниться дан гӀерташ вац хьо? Ва суна мила ву ца хаьа? Да, хьан ца хууш, хьан уьш информаци ю Кадыровс ву аьлла до. Хьо до цунна хьалха извиниться деш ву. Валлахи, суна мила ву ма ца хаьа, я цо хӀинца делла ма ца дина ша мила ву до. Адам, Адам, хьо цхьа клоун ву-кх ма дара. Хьо шутник до. Ас клоун до, хьан вола да, ас клоун вуй ваций гой клоун до. Кхана гуруш да, давай, ас дӀайоьду эфир, салам алейкум. Ас клоун вуй ваций гур дон до, хьан вола до. Салам алейкум. Да, придурок. Себе несколько статей. Вот и дукха ас дуьйцург. Вот и цара придурок, и цара тӀе кхойкхур ю шуна миллион процентов. Ас и тӀе а кхойкхуьйтур ю шуна. И чу а йолуьйтур ю шуна. Любойниг и подозрение ерг, кхин ерг. Вай полностью убить бойтур бу шуна. Рамштайн, хьан агӀор ас вай аьлла, ца агӀор ас, короче, старший я передам. Нервы цигахь белха призыв шеш ду, саца соцуш. Ша хӀума дан лууш вац, вукхо цунна бахтахь хьан дан деза аьлча, таппал ду, не ожидал такого вопроса. И важа хӀоттий, царна чу а оьхкхи цо. Шу гӀовши ца дойуш, и дакъи донаш, церан дакъи дохуш, шен дакъи вахун ца дохуш бо. Хьоьга цхьа хаттар ду сан. И мел ду-кх юха, Ӏийса, Ӏуьйранна дӀаволалла, массо а группа чу волалла еш ма ву и бохуш. Аса бо, и транш хӀуъ дина хьаяккхе. И важа хӀоттий, Рамштайн, я ма яри? Ца хиш ву? ХӀинца хеза. Буту, хеза со. Хеза. Ци хеза. А, йогӀур йолуш меттала. ХӀинца хезий? А, Ӏийса, хьайниг яц хьуна юкъара йолуш. Буту, ламаз кел даккха, хьайниг юкъара йолуш. А, всё. Аса Бутуга хаьттина бара, Буту, ас аьлларг дира, царна хаьа хьо мила ву, ахь хӀун лелийна, хӀун ца лелийна. Тебя знаю. Мича ву? А, ламаз кел даккха вахнай. Ну, иштта, я, шех-шех кхуза проблема. А, понятно. Алла дуьйа вай ахин. И ду. Ас бохург дуй, оха чу вахуьйжуьйш, цхьа уважать деш йийца, этот придурок даже не понимает, что здесь нету такого закона. Ну, нахана угрожать деш, ша угрожать деш, за критику религии. Тут нету такого закона, баран. Хьо лар а вай нахос. А хьайн масийтта статья ма язийти а хьайн. Цунна тӀе а. Иза хьо проблема создать, вариант юй хьан ялса. Цхьа а проблема йоцуш дуй. Хьо как законно хьо чу воллийта вариант ю-кх цхьа. ХӀинца жадан квартира вообще охранять до, Иза пайхамарс, алейхиссалам. Мелхниг юьйцуш. ХӀинца тӀаьхьарий дӀакхоьссина. Массо а Ӏуьргахула йолалийла шу, призыв еш, нах байа бу. Педофил тӀехула, представь де. Кхо дакъа ван дуьйцу, кхо дакъа ду боху, болтать динарг мича вала, вала, вала. И дийца луч, элчий сийлар дар дийца до, Аллахье хезна дар дийца. Тохана вайшах и ца дийца, вайшах до, лата денал ду до, элчий сийлар дан денал хила до. ХӀун деш ду шу дакъа? Элчий сийлар де, сахьаз митинг еш хӀунда ду? Ларде ду, Европехь дуьйшина Ӏаш дац, ларде ду, лардина. Аса Абдулла, Дала гечдойла цунна, Дала декъал войла иза, Аллах гӀари къобал дойла цунна, Франция ю хьуна, аса Франция ю хьуна цхьа пример. Ларде ду хьуна, лардина хьуна, ларде ду хьуна, лара. Оцу лахарчо дуьйцун бу ду, тӀаьхьа ду. Опа. ХӀара мила вара вайтал? ХӀара вуй, со дера хазир суна. И къамел деш кар видео тӀе вуй. Вац, вац, видео тӀе верга дуьхьа деш ву. Но и саца ца бац цо, и осуждать деш вац, и лахарниг вайн Хьамзат вазунарг. И вуй къамел деш ву, дуьхьа цо дуьйцу. Элчий сийлар де, сахьаз митинг еш хӀунда ду? Ларде ду, Европехь дуьйшина Ӏаш дац, ларде ду, лардина. Аса Абдулла, Дала гечдойла цунна, Дала декъал войла иза, Аллах гӀари къобал дойла цунна, Франция ю хьуна, аса Франция ю хьуна цхьа пример. Ларде ду хьуна, лардина хьуна, ларде ду хьуна, лара ду хьуна, до конца латта ду хьуна, латта лаьттина хьуна, элчий сий, охчо ма хьийди, элчий сий, вай да, вайши кера лет далгӀерч ма ду шу, вайша дакъе ваӀда ду шу. Нах элчий сийлар деш дакъе ваӀдах до, или декъал хил до, да, далгӀерга ял хир ю шун до. Вайшах до, майра ду шу до, элчий сийлар ди да. Ша ма вац, артист вар да вац. Цун суть кхийтина хӀинца. До, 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 до. До, до, ордон, собрдия, элчий сийцани. Кхузахь ву цо декъе ваӀдахка бохуш. Важа ву, хӀара ву шиъ дуй. Эй, короче, Рамштайн. Отрывок сделай, отправляй, короче, свяжемся, хорошо. Вариант я, короче, по-братски, у меня времени нету в данный момент, я у вас. Ну, ой, дун. Сийлар дун, ой, кхайра. Иза дика разобрать, цхьа проблема яц суна. Кхана кийча хир ю. Дагъ далгӀа ял хир ю шун до. Вайшах до, майра ду шу до, элчий сийлар ди дагъ, и ду шун до, далгерга сийла. Давай, Дала аьтту бойла, ассаламу алейкум. Далгерга сийла ши Ӏуьрг доладар ду, ма чух со, ши Ӏуьрг дуй, цун доладар. Дела вазур дер доху, на самом деле. Это кидаю, хир дарий, важ дарий бо, дукха балта. Дукха болтать ма де боху иза. Дебилаш, бля. Тел тӀа бац, уьш лар тӀа. Вообще лар тӀа бац, нах. Оццул гӀовгӀа муха ду адам? Уж усмирить бан безарш буй, террористаш, экстремисташ буй. СелгӀан, Швеция Ризван вацара. Чувелларг варий Буту. Цхьа своеобразный имам дерг варий. Цо дагадогӀу, ас терроризм, экстремизм нормально хетий, вай нормально ма дац, муха ду нормально бу. Кхана хӀун до цо? ХӀорш ма буй вай буьйцуш. То есть из-за того, что и элчан сий тӀекхийча, хӀо Европехь миллионами бу шуна. ТӀе бехлуш даже дуй, карикатураш еш. Царна дуьхьал ма ца дойла хӀума. Цаьрга именно и элчан тӀехь, не только элчан, кхузахь свобода ю хьайна хьай. Кхузахь керста дин, далахь дин, да, цхьа хӀу, ялахь шайн луъург ала йиш йолуш ву саг. В рамках дозволенного, то есть если нет угрозы, угрожать деш ца хилчахьана. Если вы угрожаете, это статья. Статья ас шуна дӀагойтур ю шуна. Шу тӀе кхайкхинчул тӀаьхьа, тӀаккха хетар ду шу. Просто это хьажа ма ду ас боху. Вот видишь, вот эти люди не понимают, ца кхеталаш. Ну, кхидӀа шаьш тӀе кхайкхичи шаьш. Типа, ичи, ига мийрт шаьш, аркхуьйсчи дац. Ял хӀуттуш. Вай гӀонаш бой. Мотт бетташ бу, ял деш. Мотт бетташ бац. Низам лардеш ду. Шу цхьаммо корта боккхуш бац, цхьаммо хӀумма дуьйцур дац Европехь. КӀентий, бехк ма билаш, Ӏийса, бехк ма билаш. Цхьанне де иштта аьтто бац, и титраш дац, французский. И дина соьга хьаккхийса и видеош. Люка, со магастин, со нормально. Иза и хӀу е, но, кхин гена яц суна, Парижехь гена яц. Это сервис секрет волуш ю кхокхе. Цига дӀачувалар яра ас. Хьо Франция Ӏаш ма ву, вуй? Ву, ву, сног. Мец волуш город ю? А? Меттаз гӀала ю? Мет. А, ца, хӀун мича метта? Юга ю, я ца. Страсбург ю, Страсбург ю. А. Лион ю? Ю, Лион ю. Страсбург. Чига, ю, цар лаур дукъо вай делаш ду. Аса мидо, ас ца этта болуш, ца, нормально, с французский мотт хуучо, и титраш яздичан, кӀел ца дуьйш долу къамел дац, французский мотт. Люка, ца а проблема яц. Люка. Цига вайдаш ма бу, ас ба ма бу, бобеш на ма бу цига вай. Ца ма язу юш ма дац. Просто видео дӀакхоьссина веш ма ду. ХӀара газ ца гом, призывать деш. Пацанаш яц, хьайр йохуш. ЛартӀахь и чо палазно, йохьту бе, пацанаш ю йохуш. Нохчи, уьш хьайра йохуш Ӏаш йолу. ХӀара газ ца гом, адам бохуш. Ша хьайина до, ша. Ок хьавул. О, хьавул, пацанаш ца йохуш. И дерг хӀун ду хаьий шуна, церан чекхдалар хӀун ду хаьий шуна, хӀинца бен вайнаш боху бан со билбел кхузахь. ХӀинццалц. Суна, цо хӀун дийр ду хаьий шуна? Если что, дон, къур бийр бу цо Украине. И дагахь ву хеташ. Шу уже чем Я мою статья ю за призыв к экстремизму, терроризму, убийству Украине, а яц мертвым статья. А украинцы убашту шен ца будала калчан. Да, ур вац. Томба. Ишури. Эс паспорт ума кийца гӀийцан. Или ша хьал Героем, де. Дера шаьш ларда, чо база йозо, вай нохчи бераш ира ца литтош, кхахьпаш ма дара. Цхьа къамел дац, цхьа бош стага чохь тера, бохуш, пидорас, блядь, бехк ма биллаш. Вай цхьа пхи-ялх стаг вац, ара а ваьлла, цхьа оцу кхочу мийра бехк беза царна, или дон, вай окха. Ца беза, Люка, ца беза, ца вешна, ма дийца. Ма дийца, Люка, Люка, и ма дийца, и ма дийца. Ца беза, ца беза, ма дийца, ца дийца. Вай, мы против насилия, против всего этого. Вай. Хьекъале деза, хьекъал ца деза вай. ДӀатӀахьчунна вай хӀумма а ца боху, дӀатӀахьчуьнга вай, но дӀатӀахьаш воцург вуй Европехь. И ДӀатӀахьойтург вай. ХӀокху эр куьйга царна. ХӀокху махка низам дуй. ХӀара махка шайн гражданство йолуш, шайн гражданинаш болуш вайнаш бу шуна. ХӀара, по сути, сан мохк бу хӀара. Ас сайн махка а хой, шуьга угрожать дойтур дац шуна. Шу цхьацверг Германехь ву шу, цхьацверг Швецехь ву шу. Цаьрга вай дӀахачийна шуна. Вай хӀинца чисто дӀайолалур ю Дала мукъалахь. Шу либо совца, либо совца до. Ӏедале, Ӏедале совцалур ду вай шу. Либо совца аьлча, но это такие грёзные ваххабистские шайтӀанаш, а вай, оха ца боху, ма. Просто цхьанна тӀе куьг гӀоттий, цхьаъ вуй, цхьаъ. Цхьаъ лазийна, цхьа жимма маӀара хӀума охьаюжий. Царна хар болу ба бац. Просто хьуна ты себе не представляешь, царна хӀун хир ду. Массарна поголовно дуй. Аша и видео сейчас, и цхьа бидолага французский корта баьккхина, нийса баьккхина бохуш, и титраш хотя бы цхьа бухахь яздина, и французский маттахь, и уьш хьаяийча, но ас дӀачулур кхин. Оха бойуш французаш бу. Даже цига ваха а ца веза вай царна. Просто через компьютер дӀайойтура цаьрга. Ну, бахьа хӀинца на пока до Нового года, после Нового года, второго. Сан агӀор чӀогӀа вуьйш ву со. Даже любой полицейский те дӀагайтчарна те дарим. Маршалла ду массаьрга, буьйсанна хила. ХӀинца Францехь дийцина хилча, хӀокху Германехь подать дан йиш яц, яций? Любой метта ю. Структура. Маршалла, Ӏийса, хьалату, Ӏийса, сол, Ӏийса, права, свободы человека на бутылке ма хьеди. Ӏийса, хьалату. Ибн Маймун, маршалла, буьйсанна хила. Кхузахь а бакъо ю хьан любой меттахь, хӀунда аьлча это уже призыв к поощрению терроризма ду. Рамштайн, аца радио Маршо чат яц, цу чу кхуссур яри ахь, ас скачать йири. Или хьан канал тӀе. Аллахьа ялх пайхамар хьадис тӀелаца толло ца. Я, связь вер вон, Ибн. Связь вер. Чат чу ца уьйшина ма кхос. Цхьаммо дас ма ма кхос, шу. Администраторш бозуш. И видео хьала чу кхосса, проблема яц, но цо хьо хьакхоьссина йолу файл, и Только через него бен хьан ма эцалахь. Хьо Германехь вуй? ХӀаъ, ву. Я, хьан ма гатде уже, уже давно. Нормально, короче. Да. Цхьа жимма юха бовлиг дац, цхьа жимма, в качестве назидания олий кхечарна, цхьа законно заявленеш чу а делла, цхьа совцо беза, беза уьш. Болх дӀабуьйцуш бу, болх дӀабуьйцуш бу. Ибн Маймун масийтта ша дӀа а вахийтина, чу а воьллина. Ма гатде ша нормально. Ас боху хьоьга хӀинца новый кхин цхьа закон ду юкъадолуш. После 2006 года, ой, 2026 года. Ах, уже кирдик кара ду массарна. Нормально, ша дерг. А, и нун Ӏаллат вайш, нун дукха ю, школа. Ах, дика брат мой. Ибрахим, ладно же, у меня. Тойжан. Ибрахим, тойжан. Шен вижен ву моьтту, наб кхетта моьтту. И TikTok эфир дӀаяьлча, Ибрахим, цхьана эха сахьтехь, цхьана сахьтехь и хуьлу цунах. Медитация ю. Халифа дац дукха дог етта цунна. Эцун ца связь волу Рамштайн. Цунна дика ду шуна дукха мел хуьлу дай. Чем больше, это лучше. Даже просто обыватель вуй, гражданин или человек, который живёт в Европе, если он считает, что из-за религиозной почвы на него почве есть угрозы, 50, 60 стаг дӀайоуьйту, цхьа тера заявление дӀайоуьйту, я такой-то, такой-то волу шеца йоккху, Ӏедале йоьйчу хуьлуш, ма гатдеш, шу даннаш цхьана метте гӀуш яц шу. То есть угрожать деш ду аьлча. Это весомый аргумент. Ибн Маймун сан канал чу ю видео. Хетта Рамштайн Дела реза хуьлда, Ӏийса хьуна хуьлда Дела реза. Рамштайн, Ибн Люка са цо дила асица, цо сон. Рамштайн, цун и вариант дӀаяйтан дика ду тоже. Вож яц, вож хьаьнга, куда, как. Движение цунца. Весело, Люка. Рамштайн, и видео шец, и видео шуьйца, къамел деш, цхьанне а ву аьтту бац, и титраш французский бата. ТӀаккха тхуна, синца аьлла, бен ца гӀерташ хьажа шу, шуна дуьйцуш бохуш, дӀалур ас. Сервис секреты. Субтитраш хӀиттий бан яхь. Да, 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 цара и дуьйцуш дерг дац, но французский маттахь. А так, там долго объяснять деш, йо, но, да, переводчик, и цхьа хӀумаш, и йо. А йо, ас собар де, ас, Люка, ас, ну, вай накъостий дӀа а яйтина, бобе. Шу гуй. Цо юха хьайойтур ю. Ас хьоьга хьайойтур ю, шу еза. Дела реза хуьлда заранее. Массарна, а. Стонкаш волуш просто хьал дика доцуш. Алсанаш активно вац со. Цундела, Дела, дика могуш элира со девиса. Даху дика бобе баной. Ван ям. Усмирить беш волуш дуй. Нохчий маршалла ве. Маршалла юха ерзо шун Дала мукъ лахь. Цхьаннен бакъдерг аьлча, угрожать ма де, дена, нанна ма деш. Иза дика дац. Ой, ша волу нохчичун дена, нанна деттар, это плохо. Но если угрожают нам, на ровном месте из-за того, что мы тут говорим как есть, потому что есть религия, это уже другое дело. Даш иза Америкас санна, луъург лело возможность ялар, закон далар Европе. ХӀо чохь, данный момент чохь дуй. ХӀо чохь самокат дайш хӀо чохь бушун. Уьш нах буй хӀо чохь. Болуш бушун ден-ден нохчо. ЛадугӀуш. Кто вякнет, кто не вякнет, дуй. Царна карошун любойниг. А уьш кӀелхьарбохуш ву, представить, хӀара дебилаш кӀелхьарбохуш ву. Ну, налот вайш цхьа админ вац кху чохь. Ма дуккха хьайна кегий юьйш ду. Буту хьо, модераторство ца ло моьтту кху чохь. А ты, а ты дагмадай вообще. ХӀара вай. Охо, да, вроде представить, да, я. Ну, ты Ой, кино чу сан, сан, да, ца волу, медал чу яхкан, сан, сан. Ассаламу алайкум ва рахматуллахи ва та'ала ва баракатух. Ва алайна ва алайкум ассалам. Ладу. Ну, собар де, со чекхвали, чекхвали. Давай обратно. А, давай. А, хо, со, Ӏийса, хьо сих-сих, иштта Ӏуьйранна вогӀуш чӀогӀа самукъа долу сан уьш, хьо чу дича, да? Да, Аллах, треть ночь, ва уш, я, вот. Кхочушхилхи, ва уш, мотт. 100%, и ше задание вай, вон, Аллаху вай, значит. Муха хӀу деш ву Ӏийса? Муха могушалла? Дела бу харц. Дела бу харц. Дела бу харц. Алхьамдулиллах. Дог еш ву хьуна бала Аллах, идиот яц. Нахьай дог ма я, алфам бесполезно дон. Ну, имеется в виду, бесполезно дац, но уже на пора, ну, Са дог вон тӀе тӀам, ну, са дог вон тӀе тӀам. Ас иштта ала, хьан са сай дог ет. Да, хӀуш Ӏовдал хилар дог ет са. ХӀуш Ӏовдал хилар дуй. ХӀуш Ӏовдал хилар вай ма буй хӀуш. ХӀуш муьлш балахь, цӀернаш балахь, кхузахь балахь, милла нохчо. Ну, вай ма вуй, мел Ӏовдал и валахь. Ла ма ца лаьа царна хӀумма зен дан, кхин просто метта юьлий шу дукха дагӀаш. Ма яйтийша шайн проблемаш. ХӀатта Ӏайша, хӀара нохчий юкъам дац, вон паргӀато йитийша, маршо йитийша. Ӏийса, хьо вегӀачу хӀо стаг, само ву, суна ца дала вац им само. Со вегӀачу хӀо стаг, но мел чӀогӀа сан дай да вала, со вац. Со аьтто баьш со. А, Люка, муха ду хаьий хьуна? Хьо всю жизнь хьан коьрта чу лаьттина, пропаганда ю хьуна коьрта чу лелина. Хьажа, хьо всю жизнь коьрта чу лелина, пропаганда ю. Это шок. Это шок хуьлу адаман. Самое интересное, хӀун ду хаьий шуна, Люка, Ӏийса? И дукха йолу проблема шу в наше время, вай хенахь особенно, а может, и это было всегда. И проблема шу, уьш именно так называемый гергара нах бу, цигара дуьйна дӀайолалуш, церан къамелашца, церан беташца. Это правда жизни. Ну, в каком смысле ты имеешь в виду? В том смысле, что Нередко бывает, когда вот слова хьан дог-ойла, это уже даёт сигнал. Цхьаннех агӀуй, цхьаннех. Бывает, даёт сигнал на зелёный свет, короче. Вместо того, чтобы как бы цхьа бала кхаьчна дог лезна, короче говоря, цхьана агӀор посодействовать, да, кхидӀа дуй. Ну, короче, я не буду, ну, в принципе, хуучарна хаа ма хаьа это. Ну, это слава богу. Просто я, суна и мичара дагадеана, как бы, Люка варх, цхьа гергара нах балахь, хӀара далахь, элира цо, как бы. В этом вопросе, как бы, для меня нету своих, чужих, как бы. Вот. И цо аьлла дела к этому слову, что дагадеана. Всё, ма дац. Так, всё нормально. Ой, хӀокхашна цхьа угроза ма яц. Никто никого ничего не угрожать не будет. И мы здесь пытаемся остановить террористов и экстремистов. Террорист, экстремист, любой меттахь, миччахь валахь сацо веш вац. Къамел дац, цхьа ши кур дукха хан ю, давно уже пора. Хан тӀехъяьлла уже. Уже запущенный процесс ю, имеется в виду, запущенная ситуация ю. ТӀаьхьадала бохуш. Дуьйцуш ду очень. Уже просто я как вижу этот момент, иза нах ца гуш, ца хууш ма бацара хӀинцалца. ХӀара нийса доций, я лар тӀехь доций. Здравые люди, они всё это видели. Просто и стакан буй, и пока он не переполнится, не начнёт по краям литься, короче, иштта дӀадоьду. А уже когда дальше некуда, уже когда вот там, хӀара шадерг, хӀара хӀу ду, муха суна, муха го, это как неизбежно, как безвыходная ситуация, как бы это, можно. Капкан. Ну, капкан, короче, имеется в виду, хӀинца цхьаболчунна уже дальше некуда, допустим. ХӀинца нах цхьа иштта метта баьхкина, короче, если б не стали об этом говорить, а вот то, что вот сейчас происходит, за этой идеологической ширмой, что творится, вайн тӀехь лелош дерг, да? Если б не начали говорить, то это странно, это пока, это уже можно было бы сказать, что дин, къам уже погнать дӀадогӀун, короче, ну, дурковать еш. Вот. А то, что появились люди, это хӀинца, они же не сегодня появились, они как всегда так считали, так думали, просто этот стакан наполнялся, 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 и уже сегодня по краям льёт, уже хьерабойла цхьаболу нах. Миччахь бохча дац, и дурковать еш, короче. Ну, естественно. Вай дукха берш кегийрхой буй, хӀинца баккхийнаш болуш. Къумъятар мажа охьахуьйту сан гине, он ца бисмилла, алхьамдулилла бохуш. Абсолютно, бала бош, это мода, понимаешь? Просто мода её. Это как и хиджаб. Да. ХӀинца и хӀокху чохь латийнера и запись. Лардеш ду хьуна, тӀехь лаьтташ ду, до конца лаьттар ду. Вот представь, вот этот человек, его слушаешь, брат, войш вац иза, но ты уже знаешь информацию, юкъ цунна IQ яц уже, ты уже знаешь, этот человек действительно амалар, шквертан дика бац, они реально ненормальные, короче. Что там даже медицинская проблема. Лоботомия. Да, да, призывать деш. Шу хӀу деш аш ду, дол, декъ аш ван дех, короче. То есть цуьнан аз херчи дац боху. Что за, ца. Ну, не милу, да? Ты помнишь 2012, 11, 13 год, Сирия, шу дуьхьа де, да, дӀакхуьйчу вай генте. Ара дол, вай къаракъ имаст боху, шаьш вахаш. Вот такие это люди. Да, да. И самое интересное, и то, и адам халак дует, и после этого спокойной душой они заходят и свою жизнь устраивают в Европе, да, вот, в комфортных условиях, роскоши. и дальше начинает мозги пудрить через интернет. Со через неделю цхьа тӀе вогӀу веш ву. Цаьрга дош дӀакхойкхур ду вай, Дала мукъ лахь. Цаьрга эр ду вай. Уже играть, короче, он ловзар, он воккхур дац, сацбе аьлла нах. Да, мукъ лахь, марша догӀу, мовлид. Дела маршалла, марша вогӀу. Хьоьгара арахоьссира со, Ӏийса. Дала бухарстан дика. Вай буьйцуш муьлш бу хӀара тайпа нах бац, хӀинца хьалатнаш барий доцу, цхьа хьерабойла. Шайн цхьа, шайн дин лелош, шайн цхьа ламаз деш, шайн болх беш, шайн некъ даккхош, шайн семья кхобуш Ӏачаьрга вай цхьа сам яц, цхьа претензий. Я даже Яц. Привет. Эр яц, эр яц. Вай хӀун ду хӀара, вот эти шизофреникши, вот эти, которые при каждом удобном случае, короче, хьера как обои, молодёжь. Эр дол, а цхьа гӀазоташ къобал. Просто безобразие, и просто ужас, ну, это лелош. Вот в отношении этого, например, я считаю, я вижу, да. А любой день проблема, что до тех пор, пока он не этим заниматься. Шен ламаз деш, болх беш, шен семья, шен дин деш, Ӏаш ву. Абсолютно. Ламаз калкуеш. Ши я вот. Понятно. Нарса галюльш ю шуна, если чё. Имейте в виду. Лар тӀехь яц хьан связь. Чуьра ара вале, чу вала. А, да, да, я щас опять перезашёл, вроде нормально пока что. Ну. Не, ахьа ма-аллара, ну, ши ламаз деш, ши дӀалелаш буй цхьа, ши доьзал кхобуш, ши. Ну, обыватель ву яр мо. Цхьа а хӀу, абсолютно цунга са претензия яц, я хуьлийла дац кху Европехь цунна. Вайн цунна цхьа а ма ала йиш а яц. Цунна даже бакъонаш а вай ларийла ю, если кто-то ему угрожает. Но если человек, либеральный человек, который, Ламаз деш ву аьлла, цунна головка баккха цхьа а хӀума моьттуш вац со. Цхьа а хезна, да, ламаз дечунна головка баккха беза бохуш хезний шуна? Буту, и христианство тӀетийла хьайн лахь, и иудаизм тӀетийла хьайн лахь, Не, азица вообще бац хӀинца. Ца ламаз дечу стеган корта баккха беза хӀума бохуш ца хеза-кх суна цхьаммо. Ца хеза. Ой. Вай Конституци чохь статья ма ю? Любой человек, гражданин Ичкерии, имеет право, любой шен кайф йолу дин. Шен кайф яц, цхьа а ца лело. Вообще, цхьа любой дин плевать, ас ца леладо, сан маста яц. ХӀинца со ву-кх и. Со цхьа а дин, религия дош дац нохчийн маттахь. Какого хрена мне нужно какие-то религии следовать? Так, хӀун боху хьажи со хӀокхо, связи ваьлла хӀокхахь. Не, дин хӀокхо. Ца ваьлла, цхьа а связи, ца дайша-м ца ваьлла. Шайн дайша царна ваьлла аьлла хета, следуйте. Но суна цу чухула Ӏа а дуьйли, хьо тӀехь вац, хьо вен везий, хьо нохчи ваций, хьо хӀун дӀаяьлла хӀума бу, цӀог ма дай боху, ас кхин хӀумма а ца боху цхьаьнгге. Бусалба бу. Нохчи вац аьлла, вахана Франци вон. Кефиршан юккъе. Буту в Европе, вообще совместно европейский закон, что есть немного отличий в некоторых странах, но закон ЕП, ЕСПЧ, европейский ма ю. Законно, в общем, цхьатера ду шуна массо а метта. Есть там грань между критикой и ненавистью. Критиковать абсолютно позволено. Цхьа а проблема йоцуш. А вот угрожать, это уже, это статья. Видите, что? 17-я статья, если что. Дискриминация. Иза мегаш яц, расовый иза мегаш яц. Я могу сказать, например, вот что я, вай олу чохь сех-сех кӀайнах, кӀайнах олу. Ты можешь сказать это, но ты не можешь сказать, Ӏаьржа нах дика бац, иштта буй, кӀелар буй. Вот этого не надо говорить. А так, критика и полностью дозволена. Цхьа а проблема яц шуна. И даже, вы знаете, с таких годов маца лаьцна хаьий шуна? Революци йолу хан юй кху Европехь, цу хенахь дуьйна дӀадуй. ДӀадохуш ду шуна. Толерантно относиться дуккха а гина шуна, оха Европехь ши христианин цхьа аьлча, абсолютно, он тебе не угрожает, он говорит: «Хорошо, это твоё право воли», дӀавоьду кхин. Любой религин тӀехь, да, приход хӀуманна тухун хар. Ну, шо паца вегӀач хӀума. Эльзур, ну, проход туху, не проход туху, кхузахь даже проход, не то, что проход. Иза ма дац кхузахь. Кхузахь дерг вай къам дуй, цунна бала буй, и бала, и корень юй, и бала, и кхето гӀерташ ду вай. Хьо кхеташ, вай массаьрга дин чуьра ара ду ма ца боху. Я цхьаннега дин чуьра ара вала ца боху. Тебе говорят, хӀара ду хьуна, хьо реза валахь, Ӏайн де хӀара, хьо реза вацахь, короче, дӀатоттур Ӏа. Ну, хӀара бала бу хьуна боху хьоьга. По сути, кхетий хьо? Кхин хӀумма ма ца боху абсолютно. Зам цхьанна чохь вац, прежде цхьа хьокхуш а вац, боху дича. Да, ну, Рамштайн ламаз де вац. Два де, шуна. Ас мечиг иман чу ялош хьажлане, айза. Тоже дам слово. Дело в том, что у нас команда провела анализ, то есть выбрать из 6200 с чем-то, по-моему, если не ошибаюсь, аятов, выбрать наиболее нейтральные, то есть даже не добрые такие, а хотя бы нейтральные. Там получилось около 14-15 аятов из 6000 с лишним аятов. Нейтральные аяты, которые там не призывают там убивать, там, резать и так далее. То есть истина это что? Опять же повторяюсь, истина это, ну, то же самое слово «правда» на русском языке. Русское слово «истина» восходит к старорусскому, славянскому «ист», что значит «правда». В толковом словаре определение: то, что соответствует действительности. В исламе, если что-то доброе там призывается и так далее, то это хорошо, но это не истина. Истина — это вопрос о том, это хорошее и доброе от Бога или нет, или это человек написал. Человек может написать что-то доброе, добрую книгу, таких много. Мы что, будем говорить, что это истина от Бога? Нет, это истина, это, ну, книга человека, произведение человека. Ну да, знаете, я бы сказала, что я уже на пути выхода из ислама, и, наверное, есть вот некоторые вопросы, поэтому здесь я и задаю. И есть, наверное, присутствует какой-то страх. Вот как раз-таки, когда вы говорите, что если это что-то доброе, мы можем сказать, что это от Бога. Нет, мы не можем сказать, что это от Бога. Мы можем сказать, что это хорошо. Что-то доброе, если есть, хорошо. А истина мы можем сказать, если мы установим, что... Ну, вопрос же о том, что это доброе от Бога, типа. Мы можем ли поверить, сказать, что вот это доброе из Корана, это от Бога? Нет. Чтобы доказать, чтобы узнать, что это доброе из Корана от Бога, нам надо установить, доказать, что есть связь с Богом непосредственно. О последний усатый посланник Аллаха, дай мне насиху сделать нашей сестре. Альхамдулиллах, я самые такие милостивые, милосердные аяты прочитал бы нашей сестре по воле Аллаха. Давай, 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 давай. Выпускайте кракена. Бисмиллахир рахманир рахим. Это 4-я сура, 24-й аят. Это очень там милость для миров. Вообще, там вы сейчас будете плакать. Полотенце приготовьте, рядом полотенце положите. Бисмилла. 4-я сура, 24-й аят. Бисмилла. Тафсир Абу Аделя есть там, это ФСБшника татара есть. Только читай нормально, как надо, то, короче, без этих своих, как надо, с голосом, как надо. Давай, понеслась. Сейчас, сейчас, голосовой настрою. Это Ибн Касир, тафсир. Аят прочитай сам. Если ими не владели ваши десницы, то есть для вас запретны чужие жены, кроме тех, которыми овладели ваши десницы, то есть невольниц, с ними вы можете совокупляться, если убедитесь, что они не беременны. Аминь. Имам Ахмад передает, что Абу Саид, имам Ахмад передает, что Абу Саид Аль-Худри, да будет доволен им Аллах, сказал: «Мы захватили несколько женщин в плен в бою при местечке Автас. У этих женщин были мужья, и мы не стали совокупляться с ними из-за того, что они замужние. Мы спросили об этом пророка САС. И тогда был ниспослан этот аят: и замужние женщины, если ими не овладели ваши десницы, то есть невольниц». Этим аятом мы дозволили себе совокупляться с ними. Аминь. Круто. Я же предупреждал, полотенце рядом положи. Как красиво он читает. О, Господи. Мухаммад, можно ещё, пожалуйста, последний вопрос, тоже касаемо, можно, давайте, задавайте. Ну, одним из таких тоже, ну, может быть, для меня, да, достаточно убедительным аргументом является то, что, ну, вот это такая, как говорится, расту- Цул тӀаьхьа цхьа аргумент йовш ма яц. Машалла. Собар де, собар де. Со велай, амин. Религия, ну что вообще, в принципе, если мы говорим о пророке, да, как о мошеннике, который там ввёл всех в заблуждение, ну, в принципе, это круто получилось, учитывая количество последователей его. Вот. Можно ли считать это аргументом? И как вы можете этот аргумент разбить, ну, когда говорят о том, сколько мусульман? Это моё, давай, дасац, давай, дасац, давай. Это мой самый любимый момент. Вот я всегда, когда с ним вхожу в диалог с ними, я просто мечтаю, чтобы они вот этот количественный аргумент привели. Вот они мне говорят: «О, 2 миллиарда людей, там 1,5 миллиарда мусульман глупые, тупые, а ты самый умный». Чем я на это отвечаю? Да легко и просто. Будучи мусульманином, он может автоматически перекреститься, потому что христиан ещё на миллиард почти больше. То есть по этой логике, по этому уравнению, уравнению большинства мы выносим истина или нет чего-либо, то и христианство два раза истиннее, чем ислам получается, потому что христиан больше, чем мусульман. Да, но здесь-то суть в том, что мусульмане не отрицают пророка Иисуса, да, его как бы истинность и истинность того, что там он пришёл от Бога, да? Не отрицают, не в этом дело. ХӀара прям Лубянки чуьра связь аьлча тера ду. Религии. Христианство — это религия, где Иисус Бог. Тут не имеет значения, что там в исламе мусульмане говорят. Есть христиане, которые верят, что Иисус Бог. И они христиане. Их 2 миллиарда с лишним. Мусульман 1,5 миллиарда. Если мусульманин приходит ко мне и говорит, что нас 1,5 миллиарда, нас много, поэтому мы на истине должны же быть. Если он этот аргумент не предъявляет, то по его логике христиане ещё больше на истине, потому что их ещё больше. Понятно? Понятно. Спасибо. Пожалуйста. Алхамдулилля, сестра, даже если нас двое осталось, мы на швамбал бин бамбале, мы джамаат уже, иншаллах. И весь мир принят ислам. Вот просто нам летающие диваны нужны сейчас. Если б диваны были летающие, я вас уверяю, во всём мире был бы шарифат. Да, диваны просто не летают, поднять как бы не получается. Очень удобно в европейской, это, вы Маску уже заявку послали, диван джихад или джихад диван, вот такое название, запатентовали даже. Сейчас летающие диваны пришлют нам, и мы все, иншаллах, выйдем на джихад. Ну, не выйдем, а полетим на диванах. Диван полетит. Невольно так. Опять вопрос у меня. Сейчас 4:24 пришёл этот Хафиз. Если по-арабски это прочитать, если ты не понимаешь, это ещё же для тебя лучше это, да? Если по-арабски прочитать, Да, да, да. Можно там один куплет на арабском просто, как это? Ну да, да, ну, времена меняются, Аллах прогрессивный. Ты не читал суру Аль-Бабах? У меня вопрос, Алмаз, если её на русском или на чеченском прочитать, благо для тебя, как вот эту 4:24, если ты прочитаешь на арабском? На чеченском, если это прочитать, тебя, не знаю, тебя вообще заплюют, короче. Точно не благо, да? Точно не благо. Короче, всё понятно. Ничего не понятно. Хотя бы не так слух режет. Понятно, что ничего не понятно. Да. А этот араб, когда это поёт, он вообще красиво плачет и поёт. Вот типа женщин, да, замужних, как напевают, да? Ага. Здравствуйте. Здравствуйте, здравствуйте. У меня вопрос. Я Слушаю. в 2019 году принимала ислам, но я не становилась на намаз, я не читала Коран. Я бы хотела уточнить, я вышла из ислама автоматически или нет? Просто я слышала, что если не совершать намаз, то автоматически можно выйти из ислама. Ну да. Да, сестра, вы Да. никогда не были, не переживайте. Вы никогда даже 5% не были в исламе. Вообще не переживайте. Никакой процедуры нету, чтобы выйти по-другому. Не хочешь в нём быть, ты уже не в нём. Голос красивый у девушки. Да, да, там просто как бы ислам, ты в исламе или нет, определяется в основном молитвой. Если ты молитву как бы оставила, то считается, что ты уже как бы не мусульманин. Тем более, если ты уже как бы сам считаешь себя не мусульманином и молитву оставил, то ты не мусульманин как бы. Но есть одно но. Тебе дают 3 дня, ты возвращаешься, начинаешь делать, читать намаз, делать намаз, молитву. Если через 3 дня ты как бы не возвращаешься в ислам, то, пожалуйста, положите вашу голову. Ой. За выход из ислама смертная казнь. Ой. Ну, мне не страшно, потому что я знаю, что за меня свою жизнь отдал Иисус. Я его очень люблю. Не переживай, девушка, мы тебя защитим. Мне жаль, что я так отступилась. Ну, это была ошибка. Ничего, бывает, бывает. Ой, вы так сказали. Никакие, в общем, отвечая на вопрос, никакие процедуры для выхода из ислама не нужны. Да? Значит, я не мусульманка, да? Конечно, конечно. Сестра, ты ей никогда не была, не переживай. Вообще не волнуйся. Спасибо. Спасибо большое, вы меня успокоили. Пожалуйста. Естественно. Пожалуйста. Мира вам. Всего хорошего. Как колуны, которые пророк раскалывал ползком. Вот пророк, который раскалывал, это вот туда ползком, вот примерно такое расстояние вам до ислама. Не переживайте, сестра. Обращайся. Ӏийса, хӀара йоӀ-м чӀогӀа реза ю хьуна. Да, иштта къинхетаме ма ву со. Смотри. А ты понял сейчас, почему у меня написано Ӏийса пайхамар? Хранитель общества. На латвано. Смотри, почему я говорю христианизировал бы? Это не значит, что я каждого там заставил бы в церковь ходить и так далее. Нет, просто все чеченцы христиане. Но по сути они там атеист один, другой каратист, другой агностик. И все толерантно относятся друг к другу. Понимаешь? Вот в этом обществе христианском у умных людей была бы возможность быть атеистами, открыто выражать свое мнение, продвигать науку, дискутировать, атеисты, верующие друг с другом, диалог вести. А сейчас что? Тупоголовые бараны, отродье, которые, как армия клонов, что-то, кто-то против провернется или у кого-то иное мнение появится, сразу: «Ты не чеченец!» Понимаешь? Вот это безобразие и я не терпел бы, была бы у меня возможность, опять же. Я это не стерпел бы. Я их всех заставил бы преклонить колено перед Иисусом Христом. Была бы у меня возможность, опять же. Чтобы дальше уже, вот дальше уже был путь. Пусть уже бесиш ел, да, яхъя, что да. Там, да, загнем лево, право, да, вверх. Закон. Вай кештдине да, со, короче, со усур ушун. Иза сон протез ши и кечйина, цхьаъ боккхур бу аьлла, та Ӏан езаг хьавезар ву. Цундела со уш Ӏаш ма ву со кхуьйсуш. Давай, протез йолчу сон ши и яйтина, Ӏан езаг хьавезар ву. ХӀинца вообще мощный да ши, а? Ши искусственный интеллект, что? Нейросвязь, что ж. ТӀема. Ну, луш долчу ахьа по сути, что цо боху, по сути, я с ним абсолютно согласен. Полностью. Если нужна альтернатива, если вы не можете без альтернативы, лучшее, что есть, да, да, лучшее, что есть, это учение Христа. И оно действительно прекрасно. Закон дин ду-кх шуна, если вы ищете альтернативу. Я-то, конечно, не придерживаюсь ни христианства. Я сам являюсь Иисусом. Как я могу придерживаться христианства? Я сам кришнаит, вот. Да, да. Со вай Делах тешаш ву, Дала мукъ лахь, хӀара дерг Дела, бусалба бу бохуш хӀара, бусалба бу бохуш хӀара, лицемерие цӀогахь хьийзош. Аса хӀинца со кхунна дӀаваийтина хьуна, бусалбаш хӀоттий, аша хӀара санна проституткал цхьанне таг ца хеташ, лелачул цхьанне динехь ца хилар. ГӀоле хета суна, со вац цхьанне динехь, со Делах тешаш ву. Сан дайша религи дош дан, дин приход тухуш дац. Дин, не, дино иштта лагӀвасина, кица ду сан дайша. Бохург хӀун ду, со кхета. Ну да, там болоте охьадоьссина кхо, ам. Говр бохург дӀайогӀна. Не, говран да, дукха ма ца лело, охьа ма охьа. Яри, охьа со дин нахрен вай. ХӀинца цундела и дермо чу батт Ӏуьттуш, вовше цу чу бен, хьо хьалмата, хьо бидла Ӏе бохуш. Цо уже кхинаг хьалтаьӀча ца мегаш хета, хьо тхойцан бидла хӀунда вац бохуш. ДӀакхойчу кхойта. Кица тоьаш ду-кх, нохча хьадис дуй. Нехан дино уьш лагӀвасина. Цхьа кицано кхача доккху, цхьа религи вай дайша ца хилли. Не пора ли заменить Закаева и другую элиту на более лучших людей, которые не гоняются за власть? Я вообще не понимаю вопрос заменить элиту. Это люди, которые в той мере, которую они могут, они противостоят России, российской агрессии. И мы не должны им мешать, мы должны им помогать в этом вопросе. Сейчас нет, сейчас никто не хочет стать элитой или возглавить чеченцев. Это сейчас невозможно. Поэтому мы сейчас не выбираем себе руководителей, мы сейчас просто боремся против агрессии. За весь период существования Ичкерии, где-то с 90-го года, с момента вот того самого общенационального съезда чеченского народа в 90-м году, вот с этого момента по сегодняшний день вся эта Россия вместе взятая, вместе со своим Кремлем, ФСБ, ГРУ, агентами и прочими, они не нанесли такого ущерба и вреда Ичкерии, нашему государству, какой нанес Закаев и его друзья. Эй, ма борш вац. И новость вообще, что по погоде муха хуьлу хьаьжжина хийцалуш хӀума яц. А цхьа если не, цо успокоиться, цо жима юхатоьхна. Вот, ты заметил, да? Юха, ой, ешчуьнга хьаьжжина, тоьхна яц хӀинца. Всё равно чу ваьлларг вацара. Цуьнга юхатухуьйтуш хетий хьуна. Иза юха чу волий, хьажал, мел кӀеда хир ву. Просто Швеца бу, нагӀошти бац. Бугаев санна, ас цхьа саца веца боху, соьга цхьа саца алар вац. Мора маьрша ву. Вай дера йо, шайн де догӀу петухи. Де бегӀаг вац. ЖӀаьлеш санна, тӀекхаьчча-кхаьчча, йоьр йолуш. Аллел вот это, я говорю, в это время, в этот минут пошёл срать. Ва главное, цо хьалатош ма вац чу, со просто он Аллахо кхел йойла, чу модар хилчун. Куьг айан, Ӏуьйранна дуьйна Ӏаш ма ву чу. Хьал ца латош. Де до, ну, окан мёст, шайн тӀехь слежка яц юьйцуш. Ош вообще Ӏовдал боху, нас ба ма боху. Шу ас прямой дӀабоху, эй, дебил. Эш любой, эш къайлах шайн юкъахь дуьйцуш дерг дуй да, иза зафиксироваться деш. Эш телефонехь ца дахь, шу цхьа группе хьа а гулъял, эш шеца къамел динарг, эш дина къамел, ша дерг дохуш ду шуна, хай шу. Шу Ӏовдал ду, вы не знаете, какие технологии есть. Вы тупые. Ӏад Ӏе. Ӏад Ӏе. Да, Ӏад ца Ӏийча, Ӏад Ӏойтуш-м гина суна дуккха. Вари, ну, башка йоккхур ву шуьга. Хьажал вай цунах дайца. Даже им собар дел. Рамштайн, шен бусалба ваша мила ву боху гайтан, бусалба нах. Давай, ну. Буто, цо хьоьга цхьа хаттар дара. Ахь цига, Ӏедална хаа ма хаьа, хаьа хьо мила ву. Где был, где работал. Все карты на столе лежат. Всё, всё. Да, досконально, ха, досконально, ша дерг. Да, мила ву, массо а хӀума досконально вадийца деза, боху, кхузахь и чӀогӀа строгий ду. Любой, Да, да, боху, хӀара, да, дебил шена, да, вукху ваза, къамел дечун. Сан сурт дӀакхуссий, типа. Шега хьо депортировать валой хаьа боху. ШолгӀа къамел ду хӀара уже, хьаетта, вай первый хьатоьхна, короче. Со соцу боху, со гада, уже чекхйер ю цо чух. Значит, кхера ца велча, хьокхуш шега йогӀу чу вара суна, шлифануть вара. Яккхийна шегахь со ша иштта дика. ХӀунда, муха веача? Буту. Цхьа ма ала. А сурт чу кхоьссинера цара? Кхоьссина иза группа шу, масала, эвлитуьйтуш ду. Я хьакхоьссина, хӀун группа ю, и хӀун ду, хӀун дац, да. И как обычно, кхара, Дела бойла, Делах тешаш бац бохуш, цхьа антиатеисты бохуш, пидорастическая группа, цу чуй. Государственный, но Макалов боху проститутка ву. Макалов волчу чохь со прямо сан адрес хьадаьлча, со воьду, и вен соьга хьадаийта бохуш нах бу. Иза шайга отсканировать йина. Короче, кхин муьлш. И маймал тӀехь боху боху буьйш, и маймал тӀехь. И чӀогӀа подозрительный тип боху. Иза чӀогӀа хитрый маймал ду и. Иза Рамзане воккхавег вокхун снабженец. Йоккхо цхьана дийнахь шен понт йогӀучу сразу эцци кхин Аллахо тӀекхачийна сан. Цхьа чоьш фоне хӀоттина, 15 тысяч долларов ло ша кхунна адрес аьлча бохуш. Счёт тӀера ахча гой, 425 тысяч долларов криптовалюте ахча дохун счёт тӀе. Это, фу, социал. Йо дӀаяьккхира иза? Да, чу кхуси, и церан уже тактика, чу кхуси дӀайоху цара, чу кхуш дӀайоккхуш, чу. А до нах уже слух йогӀанчул тӀаьхьа разница ма яц, открытый доступ вайлан, хӀун цо дӀаяьккхина, дӀайолуш ма яц, нах уже. Чу кхоьссина уже дӀаяйтира юха. Цо каждый деш дерг, цо мел деш хӀума, массо а хӀума дуй. И накъост вац. Цо боккха пурт хир болуш бу шуна кест. Просто он хитрый, он сделал, шен депортаци цхьа трюк йина цо, хӀу дийцира лаьа суна. Но Цо шантажировать, но цхьаьна йоӀ ирхе олий, йоӀ иллах не тен маре. ХӀокхо, короче, шантаж йина. Ахча ца вахча, хӀума гаттина кхо. Муха кхин даийта ахча ца хилча уже, тӀаьхьа дӀа тӀе дӀа хьалаваллел кхо. И доказать вариант ю вай. Ас царна тӀебоьду неӀ леха иштта хабар дӀатоьхна ас, короче. Иза йоӀ цӀерачарна, мукъа ца хаийтинчу тӀе дукха хӀума сена долу ду, хӀун ду, дӀадерзинчу тӀера. ХӀокхо Ӏайна переписка шайга вукхунна телефон тӀехь йоккхо шантаж еш. Нехан цӀента маре йогӀун йолу типа хьан цӀийнан денош дӀакхоьхьуьйтий шен, иза наха гӀиллакх лаьцна. Цу йоӀ цӀерачаьрца, короче, царна ца хаийтинчу тӀе дукха дӀадерзинчу тӀе ду цара. ТӀаккха хӀинца нахала Далла кхоьруш, ца баьхкича, суна и хийтарх. Ас иштта, ас и хӀума хьадаийта ас. Ша гӀо йо шуна кхузара Ӏедалиг, короче, и хӀума. Просто хӀара, и цу йоӀана, шуна и бала бина ялар мудахкина. Короче, эшкал тоха, ешар аьлла хабар дӀахьаьттина, пока ца хуьттуш тӀе ду-кх уьш. О, за 110 шо ду, доьзалхо шуьга вара телефон эцча. ДӀагайта йо, дистхила ду. Алейкум, кхунца Закаев, хьайн бусулба ваша хетий хьуна, ва алейкум ассалам. Суна Закаев бусулба хета, Закаеван такфир ца дина. Амма ваша бохург иза мел доккха хӀума ду иза. Цундела бусулба. Бусулба хета, бусулба хета. Ваша олий ца олу, ваша ца олу. ХӀунда аьлча ваша иза дона дин тӀехь кхетам ахьлу сунна вал жамаӀа тӀехь. шен кхетам чӀагӀбина волу бусулба ваша вуй, цунах бусулба ваша олу. Вуьшта нагахь санна цхьа дин тӀехь кхечу агӀор кхетамаш волу шен дон, иштта хӀума далахь, цунах ваша ца олу, амма бусулба дин чохь бу дера дон, бусулба кхетар. Непосредственный начальник в ГТС, городской телефонной сети. Это наш брат, мусульманин, это русский парень, который принял ислам. Непосредственный начальник в ГТС, городской телефонной сети. Это наш брат, мусульманин, это русский парень, который принял ислам. Непосредственный начальник в ГТС, городской телефонной сети. Это наш брат, мусульманин, это русский парень, который принял ислам. Бусалба ваша муха хила веза, аса хьуна дӀаяйтина видео тӀехь дара, айса просто тӀехь ца хуьй, полный бусалба ваша иштта хуьлу. Собар де, Аллах бутт ваш, аса хӀума деш ву хьуна. И вот яц и Петов, цо, короче, до бершин перепискаш йий, хӀокху со волчу гена йоцуш хьаяьккхина, проституткаш яц юьйлий. Польша со Ӏаш волчу, цигахь яра пидораш шаьш нохчий ю бохуш, хьа а оьхуш, хӀокху шуьйлал йош аса юьйлий. Цу церан доьзалхой, вай чуьра доьзал до цхьа шайн чохь перепискаш еш. Бусалба доцург къотӀалгӀайна хӀума йий, цхьа хӀума шеза буй берш, бусалба динехь. Тамма бан, тема. Буту, а деш ур далахь, ам деш ву со, и ваша макак, да? Цо хьан сурт чу кхоьссина, и группа сурт чу кхоьссина, группа и макак ву, и видео, и 73 тысячи подписчиков чу кхоьссина, мичахь ву Аллахьа дуьхьа. Сахара, сахара, да, и со удалить ма йи, сохранённое движение хьаяйтийша. Рамштайн хьага яла хьаяйта. А, соьга а йоьду. Богам цул хьалха динарг ю соьга, цо тоьхна доцу доьзалхочун номер царна мел ду, аккаунт шайга чу кхийсина, ма Турция, массо а гара дебилокаш ба связи уьш. ХӀаъ, кӀентан корта йоккхур ю хӀуна аьлла, пайхамар къотӀалгӀайна аьлла. Пайхамар ю, шу ю къотӀалгӀайна, пидораш баьхира, бахьан бала биш сан лечуьйчу. Ну, ас хӀун боху, ас сайн бух болуш ба, шу дин ван боху, шу пайхамар къотӀалгӀайна хӀуна ю. Ас ца боху нахрен, короче. ТӀаьхьа цхьа чуьра ваьхча, иза дӀа чу дуьттур. Ну, хӀокхо ара чу телефон ечу. И воху соьга телефон йолуш, ичча. А, угрожать ма ца дера, ца дера? Угрожать ма ца дера, а цӀанин. Ас хьо нийса ца кхаьчча, короче, хьо нийса ца кхаьчча, хьо со хьаечча, экран да, гуш шу сона, ну да. Типа, бер, бер, аздин, короче, хьо вуй, хьо мича хьаш ву? Медин. Представь, телефон ечу, хочу. Бо хьо деш ю, бо. Иштта хӀун аьлла, сообщение. ТӀаккха кхы дӀа бо ас. Пайхамар къотӀалгӀайна аьллий хаьа цо хӀун аьлла. Хьо хӀун хӀулла тӀаккха, хьо мила ву бо ас? Хьо защитник. Ва хьо мила ю бо ас вообще пайхамарна тӀехула жӀаьлица уьш буй хьакъ бале, хьо пайхамарна тӀехуьттуш хьо бусалба ю хьо. И номер чу кхуссу йоху, да, а хӀотту. Вай хьаеттина, со хӀун яц, со Турцера хӀинца новкъа волуш вуй. ТӀехь хача а йоцуш, хӀара пидораш цхьаьна кортехь хьоьгӀечи. ДӀайолуш, Делаш дӀайолуш, шу вообще коьртана дика, бер ду доша, бер, короче. ХӀаъ, цунна а боккхур буй шаьш. Короче, но телефон, мел долу, тӀехь долу аккаунташ, компьютер, хӀун аьлла, ид, цхьа хӀун аьлла боху, шайга чу а кхиссина ца волу. Мел йолу данныйш. Ну, шен аккаунт чу. Иштта ду. ТӀаккха, короче, со цу хенахь как раз, короче, как обычно, по сунне своего педофила до, цӀа а ваьхьаш, цӀа телефонаш ечу. Атта еса ци аьлла дийр ду яра. Ша дӀа Ӏаш волу уже масийт иштта, и мудак ву. И движение йина тӀаккха, короче. ХӀинца шаьш боьршан нах хила, хӀинца ца вайша. ДӀа Ӏаш вара-кх со, ну, YouTube чу ша гла а дугӀуш. Масийт батта. Со сенах кхета, со ӀаттӀийчунах хӀукхур доцу ма кхета со. Со Ӏад Ӏийча и ду-кх, представь, ю, кхо-биъ бутт ца баьлла, сан чу телефон етташ бу кхуьш бале, со дӀалечкъина Ӏад Ӏийча и хуьлуш ду-кх кхунах. Шен вари де цӀенна алц еттийла шу, шу цӀоган кӀел пидараш, хӀинца сацвайша со. ХӀинца сацвайша, шу Аллахьан тӀетеха ву-кх со, тронт хьалара, цун кхошкалх я нисса коьрта, цун горта балахь, куьйгаш, когаш, голенаш, кхоьха бу шу Аллахьан, тана хенаш ма вуй тронт, цун тӀетеха ву-кх со хӀинца. Шайн ден докъа тӀе йоху шу пидараш, хӀинца сацвайша со. Ца вуьту-кх кхара, Ӏийса, шайн тӀе дӀа ца делча. Шайн Аллах, шайн шефан тӀе ца телча, ца вити-кх кхара, вынудить ву-кх кхара иштта. И шайн угрозаш яц, ди шу петушина грёбаный. Ӏад Ӏаш вара-кх со. Я YouTube чу ладугӀуш, аса иза язъеш комментарий сайга. Мел кӀезиг дичи, хӀара далур ду бохуш, сайга йолу видео хӀума скинуть еш. Чохь болчарна, хӀа, хӀума зуьйцу батта. Ну, хӀинца ма ир вац. Дела воккхалур ир вац. ХӀинца шаьш шу чӀогӀа кӀентий ду-кх шуна. Со хӀинца, со Ӏад Ӏайтахь. Сан головка буй, суна тӀехь мел бу со, со Ӏад Ӏайтахь, шу чӀогӀа кӀентий ду-кх шуна. Чу телефон, не, зударий, бераш, ненди. Де доӀа теха дойла аша. Шайн де доӀа, шайн Аллахьига ракам хетта доӀанаш дайша, хьайн охьайоссе иза шен трон царна. Хьайола аьлла цуьнга котамига. ДӀаделла шуна тӀера нахрен. Хьо-хьо. Сеци, о, сеци ву хьо. Шайн хула Ӏовсу шуна сацам ни хрена ца вораш со, блядь. Шайн хула Ӏовсу. Шайн гӀучекх долу Ӏовсуш, нахрен саца кхузахь мила вогӀу Ӏовсур ду. БидӀа яхкира суьйрин нахрен. Ша таг волу таг нохчи шен жизни хӀуттур вац, не, нохчи охьатаӀо хета. Со ма ваьӀар вац, со, и дуьйнал соьгахь дац, нохчи охьатаӀо хьажа. Со конец, со вайза, соьл Ӏовдал, соьл яхь меттиг йоцург, цу конец яхь нислур вуй ма вац, шу ма чӀогӀа кӀентий ду. Со-м ца ваьхьа, сайн дара, ас хьаьнга, ас хӀара де, ас головка йоккхур я, ас тӀехийша вар вуй, ас хьан нана, уьш хуьй вообще, петушня грёбаная. ДӀаделла ву-кх со шу шеф тӀера а, трон тӀехь волу. ДӀабаьшша-кх ас цунна. Путинс бохуш болу, ас хӀунда ца бохуш бу цунна? Путинна-м ца йо цо ни хрена. ХӀара ван мекх дегам жим-жим хаза. И хӀо цунна ала хаза, духар хӀума хьан, костюм хачи хаза, бабочкин фоне дӀахӀоттина сурт хьан ютуб чу. Жим-жим кечлуш ву. Я, суна гина ма ютуб гива, а жо, дар вукху бабочку уже, он один смокинг, я, дӀахӀоттина. Жим-жим, битни ву. Чё-то слишком начал топить. Такие еш вуй, или хӀун деш вуй? Двойной эшкал бу. Двойной эшкал бу. Машалла, машалла. ДӀавоьду со, нахана хьехамаш бан безаш ву со, со сацаве, ну, цхьа жу, собар де, собар де, собар де, вай зобар, со кху сацина. На, дӀаваха гӀерташ ву, сецаве со. Йо, чӀара, ого, ого, ту, тӀо, боху, но, Том и Джерри чу. ЦӀог дӀа ца лоцу цуьнга, тӀо, цӀанна а дой. ЧӀара дӀа а буй. И цӀог хьакхийдош, амма сан букъне ма ца хуьлу, уже цӀог долуш. Цхьа а жирный имам кара ца войту цо, и ша. Йо, кхин тӀе цигара ваьлча, хьан ву, хьо чу вахахуй, жиба, гоьлта гог боккху. Ас микрофон Ӏалман те олу, хьо чу веача. Буту чу вала, чу вац чу вала, сами. Не знаю, не знаю. А, гена, мол, 7 ноябрь тӀе вала, хала кхочу. Ахача. Цигара иштта связь хуьлуш ву, цигара и радар хӀума а ю шу, и 7 ноябрь. Хой, мгновенная связь. Аса Аллах роутерш, Аллах мобил аьлла ю шу, хуьлу цигара роутер. Название хуьлу. Да. Хьажал, хьажал, вай пхьарматий конкурент ву шу, хьагайта, хьагайта. Наверное, вообще опасно. Guess who's back? Цунна дӀаяхьийта деза, чё-то опаздываешь ты. И киги дуьхьа некъаш аьлла, да? ДӀа ма яхьийтина, сан всё равно, да, вообще цхьа комментарий ма ца еш Ӏатийна. Эски жук ца гиний шуна, цунна санна некъаш бан. Ой, дилам, дил, ой, буквально 50 лет, ой, первый тӀом балле ца гина шуна, о, локхий некъаш тайгара. Дуьххьара тӀом балле. ТӀом болуш яра иза дуьххьара тӀемехьа. Локхий некъаш тайгара. Буту дӀакхечина. Веш вуза. Цуьнан швамбал бин бамбал хӀара ду. Эла, цу швамбал тӀе ца хаьчош, зовтан за зовт. Главное, дебилокаш прямо цу платформе тӀехь яздина ма ю шайга. Иццал йоккха дебил муха хир ю. Аса олуш дара, шариат деза бохуш, Ӏуьйг дукха екина, екина. ШариатӀ аьлла нохчаш тӀелоцуьйтур ду шуьга. ХӀинца цу тӀе дохуш ду-кх хӀинца. ШарӀ долчу Ӏабезар бу-кх уьш. Аллах, ялх аят дуй-кх цӀогнах. Пайхамарс тӀулгаш хьоькхучу хьокхуш доцуш долу. Иза хьадис къобал дан дезар ду-кх хӀинца. Уьш совцамца зойци, шайн ца дича. ХӀаьта TikTok чохь вацар, вацарий? Ага, вацар, хӀун гӀуллакх TikTok чохь? Къиза привод ма тӀехьа вовшаш вац. Со чу веанчуьнга Ӏар волий. Чу баьккхинарш ба. Собар де, со тӀаьхьа ца кхуьу, хьо соьца ву, кхаьрца ву. Давай. Мел йоккха хӀуд. Вай шиъ бен вацахь, вай жамаӀатехь вон волий. Со чу волчуьнга хьара волий. Вукхана тӀе дӀа а лой. ХӀара полностью теш ву, цхьа буй эшкал ца боху, нана боху, нагахь лапо. Собар де, со тӀаьхьа ца кхуьу бо. Хьо кхаьрца ву я зоьца ву бо, ай, зу, али, со мел ве. Салам алейкум, салам алейкум, салам буту. А, суна явно теш баьхкина бохуш, адрес хьахоса бохуш, цхьа валар чохь шура. Али, яккха привод шина. Цу мича хьажа иза, цуьнга и прикол, я, и шхьитта, и шу, Рамштайн, яц, яц, и стресс. Не, чу пресс, YouTube. Тяни YouTube хьажа иза, ма кхай. Вала, ва, таханлена, йоккха, кхоьссина, ши сахьт хьалха кхоьссина. Хьабар де, на, вот, база, де, хьо соьца ву, я кхаьрца ву бо. Дукха вел, ши микрофон, да. Йиш ма хаьлла суна, дукха вел. И хьенех, Тони, хьан экран лаьтта. ХӀара вуй хьан весиг Тони Монтана аьлла? Тони Монтана ву. Цхьаъ гайта ваьлча, тӀе хилира. Ма гайта, ма гайта. Цигахь хьагуш ма яц хьуна Тони. Ша цхьа зовш ца ватийна. Шен вижина волчу случайно тӀе ца таӀийна теша цо. Тони вистхила кхузахь ву. Тони, Тони, со ма вала, тӀе волу. Маршо ду, Маршо. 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 ДӀаяхьа, Рамштайн. Са цо ницкъ бац, Хьасан, и дӀаяхьа. Нохчо, марша вогӀу, буьйса дика хуьлда. Астагфирулла, иштта ницкъ болуш вац, вац, я же мо буьйху, чу нах. Хурделта. Мича ву? Эй, вербовщик, ФСБ Ибрахим Никарахуа, Австрера. Тройной агент. Тойзан Ибрахим, салам алейкум. Далла веза, Рамштайн. Делан маршалла хуьлда хьоьга. Мила ву, Халиф? Чохь ву хьо? СамиӀаллаху лиман хьамидах. Ва, хӀун хилла шу, дӀа хӀунда ца доьжу, ва нах, шу нах цхьа ду. Доьжу. Цхьа доьжу. Батарейка. Ассаламу алейкум. Ас ма боьду дац. Стигала сан боьду дац, ас Ӏаттур ду. Даун ца ло, полномочия. Стигала, стигала Ӏатта. Стигала Ӏатта. Сам иштта селянский, я Рамштайн аьлла. Рамштайн. Халиф, алуш. Алуш вара со. И Шмамбаль бин Мамбаль бохуш, и движение яц. ХӀунда аьлла гӀайгӀа хьуна цо, вообще смысл ю гӀайгӀа хьуна. Ахьмад ибн Хьамбали. Ахьмад ибн Хьамбали жамаӀат ю вай бохуш. И хӀунда аьлла гӀайгӀа хьуна? Дела, самый дӀаяьлларг харжа а хаьржина, самый дӀайолу хӀумаш ю тхо аьлла, нохчий иштта дӀайолу хӀумаш ю шуна аьлла. Иза-м ду, амма ас бохург хӀун ду цигахь, маьӀна хӀун ду хьуна аьлча, хӀара Ахьмад ибн Хьамбал вуй, иза къиза хьийзавина хилла, халиф Хези со, хези, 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 аракхоьссар со. Хези. Маъмун бохуш волу халиф вуй, аббасидский. 708-х годах где-то, 780, там, 800-е. Короче, вот. Йо, йо. Йо, оцу хенахь цигахь цу халифо, и халифа муътазилит хилла, то есть Къуръан сотворённый ду, кхоьллина ду, даим хилла дац аьлла. Вечно дац, Коран сотворённый ду. ХӀара Шмамбаль бин Бамбаль, хӀан-хӀа, Къуръан вечное слово Аллаха ду бохуш. И къовсам хилла, за это Ахьмад бин Хьамбаль хьийзавина хилла къиза. Годами, короче, вуй темница чохь латтавеш, буху тӀе цепаш еча. Короче, изнасиловать вина и полностью. Цундела оцун агӀорахь на стороне Ахмада ибн Ханбаля было очень мало сторонников, которые вот имели смелость, и их тоже насиловали. Имеется в виду насилие бахунус. Не обязательно цхьа боьха дерг ца бац. Иза насиловать беш хилла. Очень мало людей осмеливались говорить, что Коран вечный, а не сотворённый. Короче, буху тӀе эшкал бетташ хилла. То есть опущенный Ахмад ибн Хьамбаль, полный опущенный хилла волу. Цуьнан жамаӀатехь ду боху Тумишев, Тумсо Абдурахмановс. Кхетий хьо, то есть вайца кӀезиг нах бу, вай ШиӀбан дацахь, Ахмад бин Хьамбалица кӀезиг нах хилла, цундела Хьамбаль бин Швамбаль ду вай олу цо. Кхетий хьо? И аьлла-кх цо цундела. КӀелдиллина зама доцучун пхи зама дац и. Постоянно за кӀел дӀадаьхкина хӀумаш. КӀелара дуьйна дӀаволало ма веза кхаьга хьажа. Аса боху, хьан общее представление, общая картина хилийта боху ас. Иштта, иштта, да, сол дика информация, да. Шаьш а усар вуй те, мос уже швамбал, бин бамбал, да, да. Иза наб кхийти те, экран да хӀоттийна. Иза хьуна хезаш делахь, и экран дӀайиъна цунна, и Тони Монтана вуй. И вана оз вистхилан ца волуш, Ӏаш вара цунна, и вала ца волуш. Мила, суй? Да, юкъара ца ваккха. А, Дела реза хила, Дала сий дойла иза. Бехк ма биллаш, со вахвелла. ТӀе летар бацара. Нормально. Хезна. А, нохчочун яц цунна экран лаьтта, Тони Монтана цунна экран лаьтта. И вистхуьлуш вац хьуна шен наб кхетта, и питание лаха случайно цхьа адам ду цигахь. Цуьнга хӀинца йоккхучуьра ара ца ваккхай, дӀае меттиг ма яц цхьанна агӀо. Ара, ара ваккха, ара ваккха. ДӀаеана цуьнан. То есть он... А, всё, всё, всё. Йохчу верен важа. Тоже, это, TikTok чавацари. Вара, вара, ладу. Тони. А, там баккхий артисташ бу, там баккхий. Шу цигахь ларлур де, Аттасу. Вистхила мила, Ӏийса. Тойзан, Рамштайн вац. Цунга иштта жимма, бисмилла, фи сабилилла. Полномочий вон ца жиммал. Геран лой. Пашва вучан, ца шва вучан, хала вулуча. Ибрахим ламаз деш вужи, ца шида ду. Бутвог ма ло базигаш бу. Опасно вуй. И давай иш хир яц, это наелч. И да ца вуйш, нага ца хилч. Цо ву. Суна иштнаг ца езар. Суна иштнаг ца езар. Суна до шоьд ма печа бац, ца балбалайтеш бу. Це чу Цаьрга дӀа а ца яйлуш, короче, вообще, я даже эфир выключить ца еш, со чу вохуш, со олу. Де ван тӀобен цицкаш сан ала яхар да барон, чу цхьа буя насихӀат деш, со олу. ТӀе таӀачу цхьа бездействие ца олу, вообще цхьа даже телефони лаьттахӀиттан каг елза, выключить елза, вообще чу ара ца бовлуш. И елар соьга. Иштта дикарера суна. И ахь вицнаг вац, цхьа вилеш, акъида ду поши. Тони Монтана вуй. Летающий ду. И виш тун. Это лос. TikTok чу вара Тони Монтио. А, Тони Монтио, и вац, и вац. А, цхьа полный критик ю цхьа массо динан. Ну, да, защищать ду, а, шизофреник. Иза хууш яра, приём ша ца кхе, типа, юне, цхьа, типа, хӀинца хьо дийцина даьлча, яъни, дӀавоьдуш ву ша, хӀинца хьо тезета вагӀа йиш йоцуш хир ма ву хьуна, типа, со сайн дайшна луьйшург веш ву хьо. Ва цундела дӀабоху шуьга. Со луьйшург ву боху аш. Мичахь хьан бух бала би, ас шуна бала ма бина, шу дӀа а вахана, цхьа а висцо, голубой шал дӀайуьйр хӀума шийна, хала волург таг ваций, шичи ма, шу цхьаъ цига дӀа а вахана цаьрга висто, ас хӀомма цига шу волалла лелаш ву цара, со лаца ца веш, я, это. Кхин аккаунташ деш, шу цхьаъ вистхилийча шу чохь, къамел хӀунда до ша? Сом церан ша болу бохуш оккхуш бан, иза хьагӀ, цара хьалха дийцинарг, тахана дийцинарг, да, уьш нах йоцу дуьненна дӀаго. Шу хӀун деш ду дийцийша? ХӀо чу хьа а боху бан, кӀелгаш Ӏуьттуш, дац шаьш хӀума дан дуьнехь йоцуш нах вен. Шаьш нах яций, цхьа хӀума дан дуьнехь, шайн цӀоган тӀе а тӀе, тезет сайн, ас цхьаъ дийр ду шуна, со гӀора ван, суна са ма гатдайша. Каш тӀе хӀотта, ишри, яций. И, бля, и шу дешёвый, бля, приёмаш уже хьеха ма кхета, нерваш ма яц, шу хӀоранна. Хьа бо, цхьа хаза къамелаш деш, ю ахь юне цхьа аккуратно, кӀелгаш Ӏуьтту гӀерташ. Уже ма, хьан чу веача дуьйна замечать деш ма ду, Ӏад тӀе бохуш догӀу, чохь болчу ду, Ӏад ма. Цхьа шозза аьлла, Ӏад тӀе дӀаваца хьан, цӀога ца дуьйш, бля. Ас гӀо це, ас, хьо нахана юха ас, бля, тӀе дӀалур ду, Ӏад тӀе ма аьлла ас цуьнга, нахана хаза ма хаза. А тӀе дӀавала, умничать ца деш, бля, дукха гинера, шу санна йолу петушкиш, блядь. Всю жизнь гина ю суна. Петушатни шу и клуб. Хаза аьлча, Ӏад Ӏа ма везий ма, кӀелгаш ца Ӏуьттуш. И Тони Монти вуй а вуьйцург? А, ва. ДӀайогӀийта, мила ву, тахана чӀогӀа приход дерриг чу. ХӀокхо бийца ца телла, хаза дӀадоьрзуш латтари. Настроение нормально. Настроение испортил сарца деш, Рамзанин бен Ахмат-Хаджи. Собар де. Рамштайн, ас цхьа хӀума хозуьйту хьуна. Вай дика накъостий да ву хӀара, жуьгти ву уьш. Нохчий, вай нохчашна тӀе бала беанчу хенахь, орцах ваьлла хуьлу. Ша велла дӀаваллалц орцах ваьлла, хӀинца цуьнан кӀант а ву, орцах волуш. Депутат Европа ву цуьнан кӀант тахана. Ас цхьа вариант гойту хьуна, перевод муха яйта еза в прямом эфире сразу дуй. И вариант я ахь? Ӏийса, и Рамштайн админ сан кара дац, у меня нету таких полномочий. А, понял, понял, ма дац иза. Эр ду ас, ИбрахӀим, эр ду ас. Рамштайн, сейчас я тебе кое-что отправлю. Яндекс браузер у тебя есть? Ага. А, яц, удалить йина цунах. Был, но щас нету. Короче, это займёт немного времени. Собар де, ша сам хьошу. Один дол къамел дуй. Это было, если я не ошибаюсь, в 2001 году. В 2001 году. Хьошу. Хьошу, собар. Иза Теслаге ала деза, Тесла кара ду и админ, чу ваха. ИбрахӀимиг ваккхалур вац, цуьнан яц и полномочий. Аллахо кхел йойла иза Теслан, иза TikTok чу вогӀу. Цо арахуьйсуш гӀатта ама ма ду. Самый справедливый кхел, Аллахьи кхел бу. И Рамштайн гойтуш яц и TikTok чу? Валла, скорость, Альбурак, ца жим лах йила. Шег баха. Ца, скорость езви, йоккха, йоккха. Ну, скорость у тебя, YouTube. Рамштайн, дӀахӀотта, марша вогӀу. ТӀаьхьа чӀогӀа олу, хьо со тӀаьхьахуьйш ма вац, хьо цох зоьца вуй, кхаьрза волу, иза чӀогӀа йогӀуьйту. Дала марша хуьлда. Скоро. Хьо дуьнен тӀе дӀайоьдучу политика, примерно, юха хӀуп юкъ юьйцуш иш хӀинца. Ша верг, уьш ша беш, цхьа шайна пайден, цхьа шайна, цхьа вайна, цхьа диканна лелаш уьш цхьа а вац, хӀун бадай беда. Просто со ала гӀертарг хӀун ду уьш, со ала хила вац, я сан понятие яц цу хӀуманна. Со ала гӀертарг хӀун ду хаьий, просто суна вон дерг хӀун ду нохчий, да, со вовшех къаьхкъаьхча, вовшех даьржаш деча, хӀокху чохь бакъ бохуш, къам ца хуьлу тӀаккха. Ца, суна и ду-кх суна, цхьа муха ала деза хьоьга, хьо цхьа хенан мелла, примерно, ца вара и тӀом, первый тӀом мелла гинарг, всё равно цуьнан даг чохь цхьа, всё равно цхьа шен кепара ма хуьлий и хӀума. Хьайн халкъо мел бала хуьйзу, Ӏойшна а хууш, кхин а хууш, ткъа оццул вай дӀасакхийсаделла ца хуьлу цхьа ша юкъахь барт болуш, ховший дайа гӀерташ, ховший даа гӀерташ, ца а со бертахь. ХӀун ду иза, хӀун ду иза, кхета хьо, хӀун ду иза? И шай целенаправленно, цу керстанех шай цхьа политика хир ю-кх, со вообще ца делаш, со кху чохь цхьа дин а ца дуьйцуш, да? Ну, керстанех, муьлхха керстанех, хьо цхьана Европехь хир ву хьо, значит, интернет нормально сиха ю, хьагучу суртан. Вац хьо Европехь. Ну, кху Европехь, хьуна ца хаьа, 300 тысяч нохчи ву. ХӀинца хьажал, кху Европехь хьабаьхкина уьш. Церан мохк бац кхузахь, я церан девешин бераш дац кхузахь, я абсолютно цхьа гергара нах бац хьуна кхузахь, я бусалба вежарий бац хьуна кхузахь. Вообще не тӀе цхьа нехан нах, нехан территори, короче, нехан нормально ша устроиться дина Ӏаш мехкаш ду. Кхуза хьабаьхкина 300 тысяч нохчи хьабаьхкина полностью. Царна условия а луш, шайна дерг а хӀоттош, могушаллан, доьзал кхузахь лелаба, кхаба, дуьнен чу багӀа, ша йолу хийла доьзал дуьнен чу ваьлла кхузахь. Не, ахьа бара лахарчу ответ дай, церковь совет сам ма дара, чу. ТӀе хьажа, раз ял кхузахь иштта кхузахь ситуация хилча, цхьа керста нах шай цхьа хӀума хир ма дуй боху, иштта совпадать ма ца до цо. ХӀунда аьлча гӀаскхи киферш а хьаэцча, гӀаскхи киферша хьо хьайн махкахь вагӀа вуьтуш вац, вот хьо хьайн махкахь вуй, цига оцу хьайн махкахь ваха ца вуьту киферш. Хьан махка, гӀаскхи киферш. Цара тоьхна хьо 400 шарахь хӀаллаквеш ву. Цара къамел дац. Хьо суфист хилча а хӀаллакво цара, хьо язычник хилча а хӀаллакво цара, хьо кхакхабист хилча а хӀаллакво цара, то есть хьуна юкъе любой движение юкъе йохкхи хьо полностью шен кога кӀелхьара. Шай, короче, пехотинец хилла, шай дӀа а йина, иштта дӀавахийта. ТӀаккха хӀокху аренца хьо хьавеача вообще нехан нах хьуна гӀо а деш, хьуна дан ца дезаш берш бац. Вообще хьан хӀинца гӀаскхаш хьо шай ву боху. Нохчи — это наша собственность, наше внутреннее дело. ТӀаккха хьо церан хьо хилча, шаьш санна лело ма веза цара. Лелош ма вац цара хьо вообще, хьо лела ца варал, со хьуна коьртахь хӀума а эцаш дац, хьо полностью шен кога кӀелвиллина. Хьан маша хьоьгара хьа а яьккхина, короче, хьо пехотинец вина, цхьана джихадчикаш дӀа а ежавеш, цхьа партия хӀуй использовать еш йолу цхьа одноразовый зажигалка санна хьо лела а веш дац. А вообще нехан пачхьалкхашкахь болу киферш хьуна полностью вошалла деш ду. Бусулба нах оцу гӀаскхашца полностью, гӀаскхаша иштта пӀелг тӀе пӀелг ма тоьххьа, раз аьлла, тӀохха пӀелг тӀе пӀелг ма тоьххьа, любой идеологи хьайоуьйту хьуна, любой Абу Умар хьабохкуьйту хьуна, любой, короче, дац. ГӀаскхаша иштта шайн передать ма ве ма аьлла, любой нохчи передать хьуна дац. ХӀара тхуна хьавал олий. Даже нохчи дӀа а вахана, нохчи президент ву бохуш волу, экс-президент ву бохуш волу саг, шайн хьаша а вина, цунах хьошалла деш цигахь Ӏавеш волу, и вон тӀаьхьа а бахана гӀаскхаша бодо роу аьлла, эккха а эккхийтина. Цул тӀаьхьа бусалба вежарш, и эккхийтинарг меллаша, короче, дӀа а велла, къайга цӀий куза а тесна, короче, юха дӀавохийтина. И хӀун бусалба нах ю? И санна йолу бусалба нах, аз жимма волуш, пластилин нах просто мел дукха бина шайна хиъча дац. Вот, уьш, ИбрахӀим, ИбрахӀим, хьажахь, сайн цхьа дош ара ву кху чохь, хӀинца тӀаьхьа со, короче. И цу Европехь долу хьал, хьо цигахь Ӏаш валахь, хьуна дика хаьа. Кхузахь Ӏаш волу суна уьш харш ган а гуш, суна уьш харш а ца а хета. Иштта цхьа, цу тӀехула цхьа вовшийн недопонимание хир ю. Ну, суна лаьаш дерг хӀун ду, вай нохчий бертахь хуьлийла лаьа суна. И ду-кх суна иштта цхьа чуваьлча нохчаша вовшах кегийча, вовшийн луьйш, иштта цхьа. Барт хуьлийла бац хьан, барт ца хилийта хьуна специально юкъеяьккхина программа ю. Иза религиозная программа ю хьуна яьккхина, цу религиозная программица хьан барт ца чутоьхна дац. Хьуна ваххабистчий, суфистчий, хьабашистчий, такфиристчий, хаттабовчий, багдадистчий, хӀун а динарг, Джабхат Нусрафчий, ДаӀиший, ИГИЛовчий, дуьнен тӀе мел йолу шушара яц иза, короче, на эту всю шушару хьо поделить вина, хьан никогда в жизни барт хир боцу агӀо цхьа программа ю чутоьхна просто. Оцунах хьо кхета, и хӀу программа ю, и муха использовать еш ю. Хьан изначально а нохчи вот багӀи кхуза иштта, нохчи барти, нохчи вай цхьаъ ца хилари. Вот и нохчи хьайна тӀехь барт хила беза аьлла, хьайна тӀехь, как может чеченец с чеченцем, на чём могут они найти общий какой-то знаменатель? Короче, ас хӀинца цхьа а олу, иштта дин агӀор тема, иштта трогать ца еш, хӀинца хӀун а дина, ахьар аьлла хӀокху да иштта ца бохуш. Самый коьртаниг дуй, самый коьртаниг вай нохчий ду-кх, вай нохчалла ца хуьлу, вай къам яхь, юьхь йолуш, цхьанний хӀуманна тӀехь варчӀал хӀокху масийтта бӀешарахь юха а ца долуш дуй вай нохчий, хьуна хьайна хаьа, ас ца дийцарх, истори хьуна суна чул дика йовза хир ю, юкъахь лелаш волу. Самый коьртаниг суна и хета, кхидӀа дерг дин тӀехь ву, Дала мукъ лахь. Но и дин хьайн нохчалла, итта хьайн гӀиллакхаш, гӀуллакхаш, хьайн Ӏадаташ дац, хьайн лела а деш, лелало хьоьга цхьа крайносташ ца лоьхуш, шу дӀа ара волу, шу Дала аьтто бойла, Дала барт цхьаъ бойла. Салам, салам. Дала аьтто бойла, хьан. Салату, салавинегретус, винегретус, амма баъдус. Со ваша, хьо бакъволу, вай шиъ бен вацахь хӀара кафир шера буй, Аллах, со хьоьца вон боху, вай Шамбал бин Бамбал тӀехь вон, вай шин жамаӀат тӀехь вон. Иншаллах, вай шин дуьнен тӀехь шариӀат дӀахӀоттор ду вон. ХӀокхара хӀуъ дийца нохчий хӀумаш йо кхаба баьхкина. Тхуна шича яло ма ца мега ван цара хьо муха Ӏехош ву. А хьо а ву царна поддаваться деш, вай гӀиллакхаш царна ца догӀу, вай хӀун яьди. Ма, ма, ма. Пайхамар са шен Дела шех суьйнанина, я, хьо ца магадах яьча, буй са мостагӀа ву-кх. Хеш ву, тхан тайпа ду йоккха юртахь долу тхан тайпа. Масийтта шарахь хьадеана тхан тайпанера цхьа а йига а ца йовш, цхьа моменташ ларъеш, просто кхидӀа дерг суна углубляться дан ца лаьа, но ас тхайн долу гӀиллакхаш хӀумаш дуьйцуш. Хьо тхан хьалха оправдываться деш, хьо хьан дан ца деза, хьо бусалба вуй, иншаллах, суна Аллахо 33-й сура, 37-й аят чохь ма дийца дайша стуннане. Суна и мегаш ду-кх Аллахо экбер аьлча. ТӀедиллина ма даций, хьуна тӀедиллина ма даций. Цига шай бехказлонаш яр цига. А вообще со цу тӀе затянуть яц. Делла, витан со, вити шу яса. Собар де, Халиф, цхьа ма ца делаш, марш долуш, массо буьйса дика хуьлу массерий. ХӀинца хьо цӀахь Ӏаш ву элира, хьайна хӀорш а, уьш а цхьаьна гу аьлла. ХӀинца со арахь волу, уже 22 шо сов хан ю, цӀахь воцу. Со сайн махкара цхьа тӀаьхьа цхьа духар долуш, араваьккхина, керт ков хьадаьккхина, сан нохчичун бина болх бац, цхьа хӀума дац. Сайн махка бохуш, цхьа хӀуманна делла-кх со кхин верг. Со араваьлла хьавеача, цхьа чкъор бен тӀаьхьа доцуш, суна чу ваха меттиг елла-кх, Ӏа меттиг, са бакъонаш хедош бац цо, соьга цхьанне кепара, хьо хӀара вуй, важа вуй ца бах цкъа кхара дац. ТӀаккха суна хӀорш а, уьш а цхьаъ муха хета безаш бу и цунна? Ойла йий. Ас хьан цундела боху хьоьга, ас отметить ма дира, суна ца хаьа цигахь долу хьал ас. Цундела ас просто бехк боккхуш вац хьуна, сайна гуш дерг дуьйцу хьуна ас. Дуй, кхетий? Ас просто боху, хьо воккха волчу тера дукха хан ю ахь, примерно боху сан. Цхьа дин лецар уьш. Валла жима валла цо деш долу къамелаш, ши кафирский къамелаш хезий хьуна? И хьо цуьнга ла ма дийла, цара дӀахьур ду. Валла, короче, я сюда. Ара воккхур ву. Вендетта, шабаш кафирш мо, чё? Вендетта, хьо Конституция 92-го года ву, я низам 2002 тӀехь ву. И дика хаттар ду. Ох, шу а, къоме со оч принять динчун тӀехь муха хуьлу, я Конституция. Швабар, мин швабар тӀехь ву. Со Коран, Камасутра и сунна пророка педофила сас тӀехь ву, иншалла. Давай, буьйх са гу, сразу салвайча дих болалас. Шун аш, дочу та кефирский педофил ма ю шу, суна мег шу кхе педофил вала, шун ца мег, тӀе таӀеш, суна мег шун, шаьш рез даци, давай тӀе таӀеш, суна педофил вала, сан святой ву кхе. Дел да, положение. Шу шиннен цхьатера программа ю цара чу яьккхинарг. Да, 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 да. Аллахьи динан цо вайтам, со мостагӀа ву. Шу ши подданник ма ву бара, цхьатера программа ю шу шиннен чу. Цхьа ву йоху, чу а, да, да, ву. Са программа, Коран, Дела, окхун, хьадисы, похождение пророка, са программа. ЧӀо ба кӀант вара, нормально, просто цхьа къиза кхо, дӀа чу деттар, кхун чохь жин ду аьлла, выводин ву со. И хьу кхетта покъон, и хьу мичахь кхетта те йогӀун, бля? Вот и жин дац, и жин арадаккха кху чу цхьа чӀо цхьа Ӏелам таг гина суна кху чохь, кхун чуьра цӀа и арадаккха гӀиртина. И чӀо дика хетар суна цхьа кӀай маж йолуш цхьа версайс. Цхьа гӀаьскхи мотт бийцал а гӀерташ, иштта накъост вара. Оцо кхин цхьа шиза хӀотта цо йича дац, арадер дара аьлла хета суна, кху чу и хьавало аьтто буй шу. Ца даккха хотя бы гилгаш дохуш верг, ма он ца хир вазар те, жиннен цхьа гилгаш дохуш верг. Жин арадоккхуш, тема ю окху чо дӀаюьйцуш, а хьенан ду жин арадаккха? Ой, и до крест долчо нохчийн маттахь «Отче наш» доьшур дарий те, цхьа жин меттахь дарий те? О, дела, арадаккха дийш, хьенан ду арадаккха дийш, хьала любой чун арадоккху. Шанс яцар гилгаш дохуш, хотя бы чохь цхьа жин тоха далийта, цхьа хӀума доьшур дарий, «Отче наш» дийша, нохчийн маттахь. О, тхо да, тхо кхоьллина тхо да, хьоьга доьху оха. Э, музон Ӏийса, цӀарха, мишта ду церан маттахь? Мила ву, къамел деш верг мила ву, цуьнан цӀе хӀун ю? Мел да, яр болх бар. Со хезий цхьанна? Аллахьи лом дукха меттачу Аллаха на земле грешной, со бусалба дин тӀе харцо кхуллучу меттехь тур доккхуш ву. Ой, машалла, машалла. Бусалба пачхьалкхехь Ӏаш ву йо? Бусалба пачхьалкхехь Ӏаш ву йо? Со Афганистанехь Кабул городехь цӀай кӀелахь ву, хӀокху соьца любое время шу хьадаьхча бусалба вежарий бу штабелями. Бачи бази йий цигахь, бачи бази йий? Ша ерг юха тоху. Афганистан яц бусалба страна. На сегодняшний день самый шариатистый меттехь ву-кх со, хӀо цӀай кӀелахь. Ау, ала, ау, дуьйцу. Цо цӀай кӀел дӀавогӀу, да, цо ша тӀелоцу. Азул кхузахь муха ю, шахадат дала дан деза. Хьо лай вала, хьо лай хила веза хьо кхузахь болу уьш. Талибаш буй, талибаш лай хила веза хьо. Нагахь хьо води, нагахь хьо ведча Аллахо ламаз къобал деш дац, хьо талиби лай волчуьра хьо вода. Сам дарса, йо, хьахийра. Хьахийра. Накъост долчуьра ара а ваьккхина, нормально къамел дан йиш яц. Цхьа хьахийра аса иштта, нохчий иштта, бусалба дин шарӀа дезаш бу боху иштта. Ин 300 тысяч долу кху Европе долу адам. Оцу адаман юкъара иштта процентном вай чуьра арадолуш адам иштта бусалба пачхьалкхе бахана, мел процент адам ду те, примерно? 99,9%. Бусалба пачхьалкхашкахь ду дуй? Ду, ду. Всё, всё. Баркалла. И убогера ваша, я ца кхийра со. Крест кхийна, хӀун кхажа? Аллахо даийтина ялх аят ду. Пайхамаро даийтина хьадис ду, третий том сборник Абу Дауда, 2545-й хьадис. Я отрекаюсь от мусульман, которые живут среди многобожников. Я отрекаюсь от кафиров, бо. 4-я сура, 97-й аят, 4-я сура, 144-й, 5-я сура, 51-й, 5-я сура, 57-й, 3-я сура, 28-й, 4-я сура, 63-й. Ну, сан любимый, 4:144 ду. Чу Аллаху а боху. Они неправдивы в своей вере. Они не имеют к Аллаху никакого отношения. Я дам им лютую кару. Они уподобляются лицемерам. Что, оно уже получилось. И жугтиш язин бехи, хин бусулна язин хилиш. Самое язин, каким боком это тебе касается? Вообще приход. Давай, попкорн эс, кола эс, вахи аш. Давай, вообще, Netflix удалить. Ас бо, Европе хойшан шу муьлшна дин, ас бо, со Афганистана у Кабуле. Со Кабуле у, суна дийца мегаш ду, шу Европе хойшан шу галлахи дин бехдойтар дац бо ас, а нийса бо ца вай швамбал бин бамбал тӀехь вон. Важа дӀаяр бохуш къамел ма яла кхунга, да? ДӀайоккхур йо, да? Афганистане хьоьжуш хьайн цхьа а тӀекхочур вац моьттуш дохуьр ду хьайн къамел ахь. Суна тӀекхача, суна тӀекхача, йиш йолуш ду шу любое время. ХӀо тӀайкӀелахь ца везий гуш кабинеме Ӏохкуш миччахьа. ДӀавала хьо цхьа тӀайкӀелахь вац, хӀинца суна гӀуллехь накъост ду. Кабуле аэропорте хьалавеш такси дуьхьал йоуьйту. Хьаверза, хьаверза, хьо со хезаш волчух тера ду, хьо хеза ца хеза ца хаьа, со Афганистане хьо хӀокху хьо эца хьо. Къамелаш деш ду хьо. Нийса тӀекхача йиш йолуш ву хӀинца, да? Халиф ма аьлла, любой халиф ма аьлла. Буту. Буту, авал дишо юхул авали. Такси тӀехь йолчуьра сабара. Ишак тӀехь йолчуьра. Албурат алдаг мондек да. Дел да бо, де эдер, алели му йоккху вон дона, вот. Мел жо изош бугӀан до, церчу чулеуш, церчу. Аса рака, рака муатта, ала да ту вилу. Дая, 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 про. Сайн минбар тӀехь, сайн розовый халат тоьхна, сайн йолах тиллина, сайн насихьат деш, дакъочур ву-кх. Миччахь Ӏалам дегаш ду. Хьо санна болу, хьо санна болу, бакъдолчун царний харц дерг эдеш, къамелаш деш болу нах, хӀокху тӀаьхьарчу заманахь дукха хир болуш бу, кхетий хьо, айча дуьйцуш дац. Хьажа, и Афганистанехь верг, шу долчу Азулли аьлла иштта тӀевеача, дуьхьал веача, Хьавала Азул-мазул цигахь цхьа а хӀума яа. Афганистанехь вац, Афганистанехь вац. И къамел ца деш, дохчури ара ваккхий, нормальный, кхетийша вай, дохка. Хьажа, и дуьхьал пасунни рознаш даш, дуьхьал вор ву йо. Дора вац, дуьхьал вохучен со муха вора. Хьо а покорный хуьлу, къурдолехь вот мо сан олу. Так, шахадат делла, шахада хьо хӀинца сан лай ву, со талиб ма вуй кхузахь. Хьо води, хьан ламаз Аллахо къобал деш дац, хьо кхетти аьлла, кхеттаза йолу, бисмилла, хьо бусалба ву, хьо ас вацор ву, ва волц. Со талиб ма вуй кхузахь. И рознаш деш бусалба вежарий бу, иштта пасунни рознаш. Деш, хьахетарга, хьо ву, мила вара хьо вара? Хьадисехь, пророк, короче, дӀасилан чохь тера ду аша шумо. Не, а чо, Ӏелам таг ву-кх и хьан дуьйцуш, доктор? Всем нормально, что тарьюша шайна юкъехь. Нормально движуха ю-кх, да, жим-жим. Дела, и суннатехь и хилча нормально. Суннатехь и хилча, деча ма вац хьо, бела хӀунда воьлуш. Ладно, ладно. Шу алфавитский, шу къизкъел, шу иблис дуй, и шу цецдаьлла дукх шу, шу иштта хьажалчи, хӀуне ай бисер динехь ма ди, бисер динехь иштта хилиш ма яци бохуш. Иншаллах рахман, дин массарна дӀакхачор долуш ду шуна, шуна дезахь, ца дезахь, тумсо вуй со бусал бошмакой, брат. Цо ма аллара, шуна дезахь, ца дезахь, шаркъ долчохь оха шу Ӏойтар ду шуна, но тхо просто Швецехь Ӏийр ду, 80% атеист ю Ӏохайшина, харчийш юуш кхеран. А? ЦӀерачара 1 300 000 доллар хьадоуьйтуш, Аллахо, меца боху, жов хьакхийдош, брат ву, меца хенез, маьнги кӀелахь. Это, Шмаков схьакховдина ма йи цо, просто цо эхь хетта Аллахо хьакховдина, дӀадерзина, Шмаков ма вари цунна маьнги кӀелахь. Соьгахь видео ю шуна цунна маьнги кӀелахь, хирал бух балош. Это, раз ваш чу ваьлча Шмаков, маьнги бо дӀалечкъан, шаьш и гучуваьлла вач. Ого, ого, Шмаков, тӀехь, тӀехь, вот, тӀехь вавилан, я хуали, хьакховдина, ала, жо, маьнги кӀелахь дӀалечкъан, полиция хьаялин, ваш дӀавиги цам. Астагфирулла, бершах ле, он динаг. Рамштайн, Рамштайн, саци, саци, там, ну, это саци. Буту, буту, куда уйо? Сами Аллаху. Йо, гучуваьлла ма, дӀалечкъан бо. Собар де, собар де, собар де, собар де. Дела да, гайлаз ма делас, Дела да, Дела, собар де. Ух, я, ух. Шу ца кхета просто. Твой он Дела. Рамштайн. Баккхий гӀалчарна кхетар бу. Апи, апи, а сеци вож видео, Алла турба ишон аца. Муила, муила. Ладойта, ладойта, ладойта. Ица, ица, лепш до, маска йони, дитя. Ну, ну, я прошу, положи. Веру, дика, да. Бурю законно. Дела, да, ну, конечно, ишт. Ой, Дела реза бу. ДӀаяхийта, дӀаяхийта. Буту, там, бурзо, да, только до. Собар де. Иштта гу эфире, да, бала, Хьажа, хӀара вай чӀогӀа дика бусалба вара. ЛадугӀу, хӀара чӀогӀа дика бусалба вара вай. ХӀара хӀинца иштта АллахӀан мостагӀа ву кхузахь, цо галваьккхина. Шу жин даьлла кхунна. Оха хьадийш айча, хьадийш айча. ЧӀогӀа ву, чӀогӀа ву, кху чу зарас, короче, цхьа ши кхо Ӏелам стаг, цхьа вирна вай, кху чу ян велча церан дехьар, сехьар тоьхна, даже кху чу поппа а ойло веза моьтту суна, хӀунда аьлча кафирский дуй те, кхунна чу даьлла. Хьовсийша, и жин дац, и жин дац, иза адамел кхин совдаьлла хӀума дац, оцу жинно деш долу къамел, оцу адамо деш долу къамел цхьаъ ду. Хьо нахочо. Ай, бля, Святой Отец пришёл к вам. Святой Отец благословляет вас. Давай тогда во имя Отца и Сына, Святого Духа благослови твою грешную душу. Нохчийн мотт бац, со кхечу маттахь цунна ца хеза. АллахӀ дина ма ца хаьа, Ӏарбо мотт бай. АллахӀ дина ма ца хаьа, Ӏарбо мотт бай. Во имя Отца и Сына и Святого Духа. Вале, маса дӀа а вай. ХӀара ладугӀуш верг якобы ша реза воцуш санна дац, шайн дика ца ладугӀу дӀа. Иза, иза, ну, а хӀун аьлла дийша? Тига хӀун аьлла дийша, ле, эй, шу, ле, реза воцу. Рамштейн. Рамштейн. Эс бутос элира тига. И крест болчун Отче наш. Эс момент аьлла дийша бохуш. Ибо, как сказал наш Господь Иисус, не возбуждайся, ибо будешь возбуждён. Не возбуди, бо. Асхьабина де. Ой, ма, ой. Иза ма вай, пайхамар, ай. Ой, иза. Ой, ой, да, ой, да. Ой, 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 а буту, да. Мичара био, ой. Ӏийса, Ӏийса, важа ладугӀуш верг вацара. Ха-ха-ха, дика вила, ма дӀакхоьхьу вай бохуш дац, Кирилл. Дуьхьа реза воцуш дац. Алиле. Ой, приходит, вообще. ДӀайари, дӀайари, давала. Савин пауза аса я нагга юкъула. Со просто сахиди вокъа. Давала, давала, давала. Толк со йоккхуш, обалдел со, и дуьйцу, обалдел, 21-я глава Сахих аль-Бухари. Глава очищения с помощью камней. 155-й хьадис. Передает, что Абу Хурайра сказал: «Однажды пророк, обычно не смотревший по сторонам, вышел по нужде положить фугас. Я последовал за ним. Когда я приблизился к нему, он уже фугас вложил, и он мне сказал: „Пойди, найди мне несколько камней для очищения или же нечто подобное, но не принеси ни костей, ни сухого навоза, раус, еда джиннов“. Тогда я принес ему несколько камней в полах своей одежды и положил его рядом с ним, а сам отвернулся. И удалив свою нужду, он воспользовался ими». И далее. Джин хилла ца Ӏа оцу чохь валет. Сабура, и хӀун хьадис номер хӀун ю цуьнан? Хьайна. 21-я. Машалла, блядь, ты бы. Ва, шу хӀин дин тӀехь прикъоча. Охана мишта гӀалса иса деша. Джинна цуна чу далийти вецу. Да. Ну, Явно. Герон вирус, да? И бухуса. Дел да, алилла ма воккхар тешто. И чу, чу и сана чу. Давай, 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 им йо. Ас вай наош такусари переводим за провод вай, да? Лакабеш бацар. Ишбили лир ма бор хаза. Ю, ю, эцнаш доьшуш, хьонаш дохуш, а шух со кхаьг ладоьгӀуш. Субханалла, со дера кхуччохь шуьца къамел деш, а мысленно салоьцуш дуьйцуш, а шу уже, а шу цецве. Оцу Делан Къуръано дӀадолийна, оцу галваьлла хаза нехан санна дӀабахана ву. Ма дийгӀийта цуьнга вай гла. ТӀеяхка мегаш ю, мила ву, в каком тесте, муэр дара иза? ХӀун тест ву? Цуьнга ла ма дугӀийта вайга. Ош, да, ара вовш вац ша. Дин тӀе харцо хуьлуш меттехь, со дин тӀе харцо хуьлуш меттехь тур доккхуьйту вуш ву къала нуьцкъ царна. Хаьа суна, тура ду, гӀом ду, вон уллехь вега цхьа машениг вац, и вуьйцу ас цунна цӀе хьаларх. Якар ю. Иза мила ву те, ва мила ву те машен? Машен яц цунна со ваши, Арбура кхоьгӀун, просто Арбура, мила ву Арбура? Хаьа лерх суна. ХӀинца молчанки йоху цо жестко дӀаюьйш. Ламаз вет шару, хӀун ду цига, хӀун ду кхузахь хилларг? ХӀун яр са, Ӏелам са карари вайн? Жин аьрхош. Со ву Ӏелам стаг, жин ара хьайна ду алийша, арадаккха. Отче наш, нохчийн маттахь отче наш. Хоча уже кхетар вац хьайна чохь ду бо, боху дара иза. Это отче ваш. Нохчийн маттахь отче наш муха доьшу хьайна, Афганистанехь тӀай кӀелахь волчуьнга. Хьайн ден тӀен далийла хьуна, хьан вара дена боху. Сан да Аллах ву, иншаллах, сан да Аллах ву, дӀаала. Мила вара чу хьаьждинарг? Чу хьежош хилларг мила вара? Витас сан ден Аллахин чу дехча вуй. Мила вара чу хьаьждинарг? Делает крест животворящий. И чу хьаьждинарг вуй, хьо в курсе хир вац, кхуза хӀара вообще эфираш дӀайолаелча дуьйна. С самого начала дӀаэр ду кху чохь, мел хьежинарг, мел хьежош дерг, мел хьежа дийр дерг полностью. И мел дуьйцуш долу, и боьха хӀумаш юхане, амин, обратно эр ду кху чохь. Юха кху чохь 120, 133 ву хӀинца зритель. Кху чохь и боьха бага юй. Иза иштта ойхьазло а ца яржуш нахана юкъахь. Кхуза дӀадийлачи, самукъадаьлчи, приход тоьхчи, это понятно. И ойхьаза къамел дуй, и чӀогӀа дехар дукха ца даржадо. Цхьа жимма иштта оцу хӀуманна тӀехь сама а девлла иштта. Цхьа жимма расслабиться а ца деш тӀаккха. И хӀума соблюдать дан чӀогӀа дехар ду-кх, цхьа вообще поплыть дина дӀа а ца боьлхуш дац. АллахӀ реза хуьлда шуна. Во имя Отца и Сына и Святого Духа. Ну да. Ӏийса, Ӏийса, хӀумма ца хууш вац вуй? Уттур чохь динкӀар. Юхаварти. Юхаварти, юхаварти, вообще разняк. Тем более, буьйха багале дуй, 70 лет отдаляет от рая и приближает. Отца и Сына и Святого. АллахӀ реза хуьлда шуна. Во имя Отца и Сына и Святого Духа. Ну да, да. Ну. Я ладно, фига. Кварк бохуш, да, биом. Как коронный мэр. Буьйха багале дуй, 70 лет отдаляет от рая и приближает к аду. Рамштайн, соберите мой, во имя Отца, Сына. Цо муха элира, ала, собар де шу. Муха элира цо, Рамштайн? Ну, ну, во имя Отца, Сына и Святого. Дагадер дац доккху, Дела. Ой, Дела вазла, Дела, да, буту, аш вуьйр. Вала ламаз дина, ай ламаз дина. Ой, ма долгий ламаз да. Чё-то сейчас я, да, ламаз. Тоба деш ву, тоба деш ву, ма со. И хӀара видео яц буту. Отвечаю, мел къизняк яло, я, со, это дик дуй. YouTube чу кхоьш дуй. TikTok, YouTube чу, субтитр язин дуй. Титр язин дуй. И момент яц, къамел деш. Момент яц, и смешной момент, что. Ещё кхиш. За канал и да дезу, и хазиш. Ол кхетар жун да, кхетар буш. Да, валар вообще жесть, ой, вас бо, къадам ду. Со вообще самогар да, уже. Рамштайн. Тяри ду, да, со, я, со, ич, мо, со, кхерзу, я, Дайо, дайо, кхидайо, юьстига движение. Ца вуьту цара хьо дийца. Гуре ца хаьа суна, 70 лет от рая отдалить веш хилча, это уже, короче, 70 шарахь вайга масть долчун ца хаьа суна. ТӀаккха 50 органов еш, цхьа 300-400 лет вала везар ву къинхетам вас. Не, просто цхьа религиозно беш буьйцу ас, там религиозно воцург-м понятно, религиозно верг вуй. Цхьа ша религиозно, религица позиционировать веш, денна, тем более общественный меттигашкахь. Общественный меттигашкахь чу а кхуьйсуш, и палка бан вообще латӀехь хӀума дац, чӀогӀа цхьа пайда боцуш даьлла хӀара гӀуллакх дуй. Оьгӏазло яц, всё равно. Юха потом цхьа хӀумаш дуьйцу, хӀун динарг вай зударий чӀогӀа галбевлла, вай цхьа хӀун динарг хилла, цхьа хӀун динарг дуй. Гал болу дела, ахь гал бехча, ахь оьгӏаз бехча, ахь и боьха хӀума даржош хилча. Конечно, цепной реакция ма хуьлу цунах. Общественный площадкаш тӀехь ваха а хуьйшуш, нах оьгӀаз боьхуш ахь хилча, потом результат хьан тӀедогӀу, и результат хьан тӀедеъча, юха цхьа как будто бы хьо цу юкъахь воцуш санна иштта, вай ма галбевлла-кх вайн бохуш дац. Каждый дело. Аса а хӀара магитича, дӀочо а и магитича, хьа а веана цхьа Степанни, короче, Ихванни, какой-то там Алекси, цара нисдийр ма дац яра. Со нис новкъа дӀалелош ца хилча, дуй цхьа иштта. Короче, кху чохь цхьа груз еттий, мораль йийций масть яц, просто жима иштта расслабиться а ца деш. Аллахо аят дайтан, шун юкъара эхь дӀадоккхуш, шун юкъара эхь, мораль, цхьа эхь, цхьа гӀиллакхаш, кхузахь ма дийца, кхузахь вай цӀена бусалба дин дуьйцур ду чистоган, иншаллах. Шун дезахь, ца дезахь, Аллахо дайтан. Рамштайн, Рамштайн, саций, саций, саций. Рамштайн. Иншаллах, Раман. Просто пока путинский же. Рамштайн, Рамштайн. Амма огӀан бензал. Хьажал, хьажал, цу и моменте, цу Аллахо шун юкъара эхь дӀадоккхуш аьлли, цу как раз и аьлли, а совпадение хьажал. Йо яккха, йо яккха. Мел йоккха хӀун ду хьан? Цхьамма хӀун ду хьажал цигахь цу и аьлли? Хьажал, хьажал. Просто жима иштта расслабиться а ца деш. Аллахо аят дайтан, шун юкъара эхь дӀадоккхуш, шун юкъара эхь, ма дийца, кхузахь вай цӀена бусалба дин дуьйцур ду чистоган, иншаллах. Шун дезахь, ца дезахь, Аллахо дайтан дора, шун лаахь, ца лаахь, шун тӀехь дӀа а хӀоттор ду кхара, иншаллах, Раман. Просто пока путинский же шариат ду цигахь, и дӀа ма огӀан бензалмановский чистогани, вай и дӀа а хӀоттина Афганистанехь санна халачаш тӀе а вехна шун, бачи-бази юкъа а яьккхина, бераш далош, ши чой балош, полный вперёд аьлла газ лур ю вай, иншаллах, Раман. Иншаллах. Цхьа хаттар дара шуьга, дов хатта чу веана вара, ёлка лелийча, къа ду или къа дац, да, чо новогодний ёлка, жима ёлка? И сразу и цӀе чохь йолу даггин шариат долу меттехь го, шен чу а валлан цу ёлкица шен чохь ваго везаш ву-кх и сийна цӀарах, Аллахе мостагӀа. Йо, кхин а цхьа хаттар, мост юьйцуш вара кхо, да, кхо-виъ накъост вара сан, да, цец мост кӀел дӀавахе. ТӀелоций ша? Иншалла, иншалла, любой время, хьо бухахь болуш боху шаьш уже хьакхаьчча. Кхин цкъа кхуза хьакхаьчча гуй, ара шар марзлой. Хьо бухара течча ара ца ваккхалуш, совгӀат. Уже, короче, кешнаш дӀавуьгу кхузара, кху вуьшта кхузара цкъа хьавеанарг дӀавоьдуш вац, иштта дин тӀе лоцу хьо кӀенташ. ХӀинца а оккхаш табеламе Ӏохкуш боху, мац белчи, гӀел белчи, хьаг белчи, дуьйцу там бехк ма бил, хачич бехк белчи цо, шо дин тӀе бирзина, хьо бу Ӏатт Ӏаш бу кхуш. Со тахана чумадан шу. Тайгер хьабеш боху. Ила цхьа дас, дӀаваха. Ну. Сатае, сатае. Сатае, сатае, давай. Ой, собар де, собар де. Давай, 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 давай. Всё, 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 реально, жуткий вариант, нахуй. Вукханас муьлш буьйцу ма ца бисалла. Бусулбина. Ёлку, чё ты? Бех белчи цо. Саши, уже давай, шпорол, Олег. Уже последовательно. Ну, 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 Ва, везан Дела, хьаллела бу ду, хьаллела бу, бу доккха дар ду хьала, вас. Уф, вай, бу доккха яр, со иштта вела. Эдере, солон, давай, давай, давай. Кхузара цхьа хьавеанарг дӀавоьдуш вац, иштта дин тӀе лоцу хьо кӀенташ. ХӀинца а оккхаш табелеме Ӏохкуш боху, мац белчи, гӀел белчи, хьаг белчи, дуьйцу там бехк ма бил, хачич бехк белчи цо, шо дин тӀе бирзина, хьо бу Ӏатт Ӏаш бу кхуш. Со тахана чумадан, что ли, Москве дӀавоху чу ма ша, кхин кхо виъ дӀавос, тӀелаца дац, дӀаваха. Реза ву-кх шуна, Аллахо шу некъ буй, табийр бу-кх шуна, шу некъа гӀо дийр ду-кх шуна цо, кхетий хьо? Вообще ватрукул деза шаьш довли, Ӏедалца йолу проблемаш дӀайуьйр ю шуна. Йо, ас Ӏаьдлига ала дийш ду, дуй, москӀел дӀадоьлхуш ду иштта. Да, шаьш, царна уже аша аьлча, москӀел шу уже кхин юхадогӀур доцу царна, хаьа шуна, Аллахо аьтто бойла шу бохург ду-кх шу кефираш даьлла. Кефир, кефир, дика кефир, ну, са ючо кефир, тахана новкъа долу вай, дац? Аллахо Ӏалаш дойла шу, Аллахо некъ бац бойла шу. Вообще хаза ма делла цара. Адрес, да? Какой шане, да? Адрес. Город Кабул. Кабуле хьо иза аэропорте охьаваьссинчу цхьа ткъайкӀелахь, аьлча, под мостом аьлча, цхьа перевод ткъайкӀел аьлча, сразу хьан, орш жихӀаде хьабаьхка догӀуш. Ваша, жират, нийса ба, жахат аьлла, чор ма цунах жират бохуш. Джихад, да, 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 джихад, джихад. Город Джохар. Всё, иншалла, вай кийча дукха дац. Оружие, дуьне хӀума яц шун кӀентий, Ӏадуьйла, иншалла. Вай Сири бохна цхьа 10 эзар кӀан, кхин ца бохура, цхьа зуна цхьа кӀезиг бу, миллион къам юкъара, 10 эзар бен ца вогӀун. ХӀо дуьнен тӀехь просто по статистике всё равно хьалдуьллу вай, жихӀадехь первый метр баьккхина вай. Миллионами болу нах бац, ах миллиард болу, Ӏарбошна юкъара ца вогӀун тысяча стаг. ХӀокху нохчийн къам дац, миллион бен доцуш долу. Цу юкъара 10 эзар кӀант дӀа а вогӀун, и Аллахьан дин дуй, и дӀахӀоттош. ХӀокхара хӀун дина ала, тоьхна, короче, шаьш хӀинца дӀадогӀу тхо 500 миллион ду бохуш, къамел дина. И нохчийн кӀентий кӀера а кхийсина, едда доху, как обычно, тотакхаш. И Ӏарбойн, и дин царна нийса ца даийтина, вайна даийта дезаш дара, и хӀумма а дац, хӀара вац, иза церниг ву, и смотрящий за. Вай, дин гу, церан тӀе ца, шайн динехь дерг ца леладо-кх цо Ӏарбаша. Нах яц кху чу чохь дерг ма-дарра дӀанисдан ма деза дуьнен тӀехь. Доцу американцаш вовшах бетталуш, сосать ца деш, и путаница сосать ца деш, и ма и кефираш вовшах бетталуш. А Къуръан чохь прям охьа ма хийша аьлла ма ду цу кефираш царна. Аллахо кхел йойла иза, жуьгташ хӀиттина бу боху иза Ӏарбоша хьалабевллаш буй, жуьгтий бу боху хӀиттина. Лоци аш буддисташ. Буддист а вай полностью законно шахид ма пе дохо бу хьакхаьччул тӀе. Цунна ша буддист ву хӀора дац, кришнаит ву хӀора. Буддист, ша беш, Ӏудди вевзий хьуна, уьш лоцу. Хьайца Ӏудди валви. Буддист бу вай. Ӏилм мича Ӏамин ду бохуш, хӀоьтташ бу Египтехь, Каирехь, ткъа шарахь деш ву цо. 20 лет. Вай кийча ду, Дала мукъ лахь, тӀелаьцчарна вай дӀа ма доху цхьа проблема. Не, охьахуьйчун гитара лоькхуш, Ӏийча ма ца долий, 12 тысяч шахид ма тӀедал, 12 тысяч смелее ду эшар лаьхкаш, дӀа ма ца дола, диван чуьра хьалагӀатта деза. И диван тӀема йолуш валаре, Ша волу бусалба жихӀад яхар вара. Диван тӀе хиъна Ӏийча жихӀад дӀа ма ца до, диван кӀелахь Ӏарж байра кхий яхкайла лаьтташ дӀалачкъийна кефираш хьалаьцна. Тысяч гулваллалц хӀун дан деза диван тӀехь, Ӏилма ма веза тӀаккха, собар де. Цхьа миллиард, ах миллиард ду шаьш боху, 12 эзар шахид ма пе дӀовш ца тола боху, эхь ма ду. Это шахид мопед, а вовш ту цхьа проблема. 13 тысяч, а, это мопед, а. Ну, 13 тысяч бара, шо, щит бара, бара. 15. 12 тысяч 990. Цхьа вац кху чу, виндетте, сацо, цхьа Ӏин сага вац кху чу, Дела мост, Аллах мостагӀа, сацве. И цхьа жим, и жим, имам, чу тӀобен цицсан дӀасве, цхьа жирный имам цов, цӀе бос бетталуш. Всё, поняли, да? Давайте. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракату. Тони Монтана, гӀо ма лелал, чу да? Шаид, ва алейкум ассалам. Ибрахим, хаттар дара сан. Шу хан елахь. Кхузахь ву, кхузахь ву. ХӀинца и хьадийш дац, масалан, Бисмиллах. Къобал деш и саг вац, бусалба дин чуьра ара волуш ву, я вала йиш йолуш ву иза, я бакъала бусалба дин чуьра ца вуьйцу. Виндетта, Виндетта вуьйцу, ца кхийтира хьуна цо. ХӀа, хӀинца и хьадийш къобал деш волу саг вац, масалан, суна и хийлуц хеза кхочу. МутаӀелам ши Ӏелам бис кхаччалц нах цара дуьйцу, масалан, и аяташна дуьхьал хьадис и дохуш делахь, шай къобал деш вац, тӀаккха хӀинца и имамаш хьегна долу къинош, къинош аьлча, къинаш дац цара хьегна долу. Десятилетиями, столетиями, вай дуьнен чу довлий, вайн памперс нийса леле а хаьа, шайн къа хьега, я Ӏовша а Ӏойшина, когашла охьа ма диллина цара вайн. ТӀаккха хӀинца, масалан, цара хӀара хьадис, хӀара сахьихь ду шуна, хӀара аша къобал дан дезаш ду шуна бохуш хилча, 30 шо кхаьчча со йи, 50 шо кхаьчча кхий, 60 шо кхаьчча кхий. Цара и нийса дац, хӀара къобал ма де, хӀара къобал де, хӀара дика ду хьуна, хӀара дика дац хьуна, хӀара оьшуш ду хьуна, хӀара оьшуш дац хьуна бохуш. Лела йиш йолуш буй те нах бара сан, да, хьуьлла предыстория ю иза. Делахь сан хаттар дара, хӀинца и хьадис, масалан, къобал деш вац, хьо бусалба дин чохь хуьлуш вац. ХӀун и хьадис делахь, сахьихь дуьйцу хьуна? Цхьаъ достоверный хьадис къобал деш воцург по единогласному мнению, иджмаъ, кафир ву-кх, аят вай дуьйцуш дац цунна. ХӀокхахь ялх аят и пайхамар хьадис достоверный къобал ца деш, кефиршка мах охьахевшина, суна хьо и коьрта баккхий буй, ахь иштта хуьлу. Со Афганистанехь ву, со Аллахьан лом ду, со тӀай кӀелахь ву, любойниг хьан вола боху аса, со хьуна хьан дог ца Ӏабадой шариӀатах. И массо а Ӏуьргал арагӀетта шариӀат хьо къобал, полный кхачам бан йиш ю хьуна кабулехь. Это, цо кефирш бар, суна, больно бусалба паччахь иштта, Дала ма боху. Дела хӀун дан вуьйцу чохь, языческий тумсо, таг йоцу-м, Аллахо боху аьлла, Аллахо ма боху, Дала ма боху, и бусалба паччахь кхеча, суна Швеци мегаш ю. ХӀин дера ма яьлла хьо, елла, котам, Швеци муха мега хьуна, ублюдок? Аллахо-м ца боху, пайхамаро-м ца боху хьуна Швеци мега. Дера ца боху. Абу Дауд ца боху иза, Абу, мила ву иза, цо а ца боху иза, хьуьлла Бухарис ца боху иза, Муслимс ца боху иза, Тирмизис ца боху иза, вана. Я волуш вега цхьа 30, 40 шо кхаьчча саг гӀуллакх даим ма дуьйцург. Ас цундела хӀун боху? И шен хабарецкий, Ӏиг йицун дола де боху, шайна и дин дуй, дийца йиш йолччохь хила веза и дин дуй, цу тӀехуттуш верг вуй, кӀайнен, дуьхьа шен кефирш ю и. Пайхамаре сийти кийча би пайхамаре. Хьо ме вац, пайхамаре цхьанний хӀуманна тӀехӀотта йиш йолуш, цо тӀехьа тӀулг бац, цу тӀехӀотта йиш йолуш вац, цо пайхамарас вега вийца а ца вуйца. Хетий, дебил? Хьо Аллахо цу пайхамар вуй, Абу ХӀурайрас тӀулгаш кхоьхьуш волу. Цо, цу шиммо хьо бусалба вац боху. Аллах и пророк от тебя отреклись, дебилок. Хьан цхьа а ламаз, хьан цхьа а хӀума къобал хуьлуш дац. ТӀаккха вахийна суна блогер имам хила. Виляющий, кхетий? Собар де, шу хӀинца хьастагӀа бу. Хаьттина со кхунга, тӀехь волуш аьлла, петушная чохь гина. Шу деш доху, чохь цхьана бусалба паччахь хила еза нохчи. Собар де, бо, со хӀу бусалба паччахь нох, ца жовхӀари надан, ца бусалба нах мичара бойла бо, паччахь кхин мийрера вай. Нохчичунах бусалба ца волуш, хӀара дерг динера нис и поза намаста ракам лаьттар ма ду. Нохчичунах волуш ма вац бусалба. Ӏеха вай, иштта хӀума моьттуш лелийта лой? ХӀокху Афганистаниг хьовсал, иштта хила беза шен бусалба нах, хаза халат тоьхна, йовлакх тиллина, хаза бачи-бази, бераш, ши чой балош, хӀорш бу бусалба. Иштта нохчий бусалба бийр бу шаьш боху, представь де. ТӀил-тӀий гай ду. Это, хӀокху Афганистанехь ду бусалба дин, тумсо. Ас чу вахана хӀокхуьнга хаьа, шу хӀун деш, тхьа кешнаш, и хӀумаш, нохчий бусалба муха бу бац, языческий шайн обрядаш лелош, хӀинца Ӏаш болу. Полностью Аллахо мел бохучун дуьхьал дерг лелош ма бу нохчий. Из самый важный 10 пунктов, всего 40 ю шуна уьш, именно ширка. Уггар ша тухучул месташ занимать деш нохчий бу первые 10, самый основополагающий итт пункт яц ширки, Аллахо вечный ад бохуш берш. Уьш занимать деш бу тахана а нохчий. ДӀабохнаш ас бийца а ца буьйцу шуна. Царна-м церан до языческий Дала гечдойла. Но хӀокхахь ас цуьнга аьлча, хӀа, иштта булыжникаш, ну, дохкан меттиг ю вай кешнашкахь. ХӀунда барза чу чуьра латта, ас боху тӀаккха сурт тӀехь гайтина, дӀаверза, Ӏилманнаси, Ал-Бакъи, пайхамаре зударий биттел боьдуш хилла кешнаш ду кхуьш, иза хьадисехь дуьйцуш ду. ХӀокхахь цхьана а гой хьуна боху, цхьа чурт лаьтташ. ХӀа, иштта обозначение и мегаш ду боху. Full age, full age-ник аьлла, ас цунах хаьа долу, халат тоьхна, нохчий къомий, гӀалгӀай къомий шайн ден хӀун динга хьалаца боху, цхьа мохь бетташ. Охьахиъна Ӏаш ю-кх до, иза Бен Салмане зарплата тӀехиъна, дин дуьйцуш ю ша бохуш, хӀун тут. Это дин ма-дарра бакъдерг дийца, иза яц стаг, и мохь бетташ. И хьадис долуш ма ду, хьуна Ӏайна ма и ду. Ну, ас боху, ас боху, хӀун ду, хӀокхара ма-дарра, ма ца ду. Со цунна юха бух балош, хӀун тумсо, иштта, хир бац цунна, цу нохчаш бусалба шуьга бовла, уьш бусалба бу. Вай собар де, селхана голубойшал, наркоманшал, алкоголикшал дӀайолу нах бу ца бара, зикар деш берш, иштта зикар деш, мовлид доьшуш, стаг дӀавуллуш берш. ХӀа, хӀа, вай собар, хьан бакъо еллера, аш шозза аьлла, хала даьккхина цуьнга, бусалба дин вай аьлла ца олуш, хӀокхара хьан хӀума дуьйцу, цхьа донаш ваххабисташ буй, донаш пукабисташ буй, хӀорш шуна кришнаиташ буй, хӀорш шаиташ буй, хӀорш сунниташ буй бохуш. Цхьа вовшийн пӀелгаш Ӏуьттуш лелаш ма еш. Ас боху, ахь, хьуна и ала бакъо хьан еллера сан дайшна боху ас. Нохчий, и голубойш аьлла, хьо таг яц ца ваьхьа хьо, наркоманшал, алкоголикшал, уьш дӀайолу хӀума шу сена тӀе тойжина аьллера. Суна бусалба дино яуни бакъо боху. Это. Всё, та со кхетта-кх, со кхетта-кх хӀинца. Бусалба дино магадеш ду, нохчий дайша дӀайолу хӀума шу аьлла. Так, соответственно, что же получается? Любой нохчи вуй, иза бусалба дин тӀе дӀадала йиш йолуш ву. Ну, со тахана бусалба ву, Афганистанехь волуш, со нохчашна тӀехӀитта йиш яц, нохчаша шаьш вывод де еза. Это шаьш нохчий кхета беза, нохчий, шайн цхьа къам ду, суна уьш бойза, уьш хӀокху дин чохь хьахийна бу уьш, цкъа дин тӀелоцур дац боху цара, хӀунда аьлча сайн маттахь ца даийтина дера. ХӀокху Аллахо ма боху аятехь, шу маттахь ца, прямо Аллахо боху, шу маттахь ца даийтинехь, аша хӀокху пайхамарца тӀулгаш хьокхучий хьокхур дацара аша. ТӀаккха, соответственно, и нохчий ма бу уьш, цхьа къам ма ду иза. Ткъа цара а, короче, ца хьокхара цу чохь, ва хьадис дала до, во да, иза делахь, нохчи ву, со бусалба ву бохуш, цхьаьна интернет чохь, оцу тӀе тельняшкаш, кальсонаш, халаташ этӀош волчу. Со хьо ву-кх законно бусалба, хьажа хӀокхахь Бухарис, Муслимс, иштта пайхамар, иштта бераца вуьйш хилла, хаьий хьуна мега иштта, Аллахо легалайз йиний хаьий хьуна педофилия. Шен ден хӀун динга даллийла и яздинчун бохуш. Вай собар де, Бухари, шен, цу шинна а яхийла бохуш. Со чу чуьра ара волу кхера лой. Иза нахана ваха, со-м ца ваьхьа дин дийца. ХӀинца и ду-кх ас олург, хӀинца, масалан, сайн къамелехь ца гӀехьаш йолчу нийса ца кхета там болуш хуьлу-кх уьш, там болуш хуьлу аьлча, кхечу а ца хуьлу-кх уьш, хӀинца церан и имамаш вовшах а бетталуш, эзар шарашкахь и Ӏийша а Ӏуьйш, хӀара харц ду шуна, хӀара бакъ ду шуна бохуш, целый сборник йина, Бухари хуьлу иза, Муслим хуьлу иза, Тирмизи ва Абу тӀера дӀадоладелла кхин а бу-кх уьш, масалан, имамаш. Цара къобалдина долу хӀума вай къобалдеш ца хилча, вай царел лекхар ца хуьлу, я царел дукха хьаьъаш хуьлу вай, я церан болчу ХӀара дуьне дац, 8 миллиард адам дуй, уьш бусалба хилча, нохчи ша нохчи волуш. ЦӀеллаг ваца нохчичун бусалба волур вац. ТӀера цӀоканаш яхха-кх нохчи дайшна и дин тӀе ца лоцуш. ХӀокхе брат, тхо бусалбош вуй, иншалла, наш брат, Хромой Тимур вуй, Асх Тимур. Цо тӀера заживой цӀоканаш яхха-кх вай дайша и тоба ца деш. Ша раб ву ца, ша къурд аьлларг ву ца олуш. Мусульман, муслимун, къурд, покорённый. И ца олуш. ТӀера цӀоканаш яхха. ЧӀебарлой бара уьш, чӀебарлой бара со галцаваьлла. Ша мел беш бу царна дуьхьал летта, том числе тӀерлой бу, аьккхий бу, чӀебарлой, граница, тӀаккха до граница вай атта шуна ца хаьа бан шуна истори. Вай та Камасутра Ӏамош. Вай истори йиццина Ӏарбоши Камасутра тӀе долу Ӏаш ма дуй вай. От Каспийского моря до Чёрного моря, и цу юкъахь долу, вай дайшна тӀедаьхкина, образоваться дина къаьмнаш дуй цара тӀелаьцна нах, и полностью вай дайши кхетам буй, низамаш цу тӀехь лаьтташ хилла и цу юкъахь йолу меттиг, мел долу къам а гӀо дан а бохуш, кхиберш, кхетий, цхьана со стороны тӀом чу бечу. ХӀара 729 годехь вторжение йинчу хенахь, 150 непрерывно лет, вообще юкъа цхьа шо ца долуш, дуьхьал леттара царна нохчий. Представь, дин тӀелаца баьхкинаш бац, уьш дӀочу дӀабохуш, 40 штук асхьабиг нир дӀатоьхна, но Дербентехь лаьтта. Пайхамаро ваийтина 40 асхьаб вен муха вуьйр ву? Дербентехь лаьтта бохкана нохчий, представь, дин тӀелаца бахкийтинарш. ХӀокхаьрга хӀунда дина? Нохчий кхетта-кх, короче, кхаьрга хьабохуш цигахь лелийна информация, и ма йий, разведка хӀума йохуча, законно Ӏаш ма хилла уьш. ХӀун деш бу уьш цигахь? Дера бу, короче, иштта Аллахо аят даийтина шайна, 4-гӀа сура, 24-гӀа аят, царна церан зударий, короче, дӀанисбеш, боккха бидӀа эккхам. Вай зударшна тӀекхийча бара аьлча, полный обороны боху, глухой. И бӀовнаш шина до, лаьмнашка хьала а оьхуш, тахана иза лаьмнашкахь иза ойла йо тахана, хӀо меттехь хӀара е, цхьа бахьана хӀара къаьхьа де ду-кх и цигахь, къаьхьа ега ма деза цигахь. Вендетта, хӀинца пайхамар вехаш зама юьйцу, Делан салам хуьлда цунна, хӀинца вехаш заман чохь Къуръан дазина а ма дац. Пайхамаран дӀакхаьчна Ӏайшас довш ма дӀакхаьчна. Цул тӀаьхьа хилларг, цул тӀаьхьа Нохчийчу хӀинца Кавказе дин деанарг мила хилла баха, ма ца кхета. Цу именно правоверный, мила вара кхе халиф всея Руси хӀун яьдинарг? Мухьаммад пайхамар вац и Кавказе? Абу Бакр Сиддикъ, и Хаттаб, и хӀара биснаш. Мухьаммад пайхамар дӀакхаьчна, цу вай Мухьаммад пайхамар вац. Кавказе дин дохьучу хенахь вац баха, 700, 1700. Вац, ва, уже Аллахе гуреш болуш дӀахьажийна Ӏайшас довш ма. ХӀинца тхо да ву, хӀинца шериф, халиф аьлла. Шериф, то есть, ну, иза ду-кх шериф, халиф. Тхо да ву, цо хӀун бара гӀайшина, лакъуьйтӀа аьлла, хӀун бара. ХӀокху сан нахана, хӀокху сан ватана юкъахь са делира цунна, короче, цо шега леритахь. Хьан да ву, Аллах, халиф аьлла. ЮьйтӀа аьлла, тхо да ву, хӀинца смотрящий. Всё, ша руль тхо дега дӀало бара, хӀокхунна йисина бахам шайга. Йо, дӀаелла хӀокхунга. Йо, хӀокхунна йоӀ еана-кх, представь де, пайхамаран йоӀ яц, и еана-кх шен дакъа ца хуьлу, наследство Ӏайе. Абу Бакр Сиддикъ, со аьлла, хьан хӀун хуьлу? Пайхамарца олуш хилларг аьлла-кх. Хьан кху юкъахь ни хрена яц, хӀара шайга вай бусалба дин дӀахӀоттош кху казна йора, тӀе таӀе, важа ма ца лелийтина, кху ялх бутт баьлча, пайхамар велча да, эл. Ӏалуй вуй, и цо гиъ тоьхна яьхна, текхош яьхна, дӀа а яьхна, буьйсанна жӀаьла санна лаьтта тӀехь пайхамар йоӀ. Ӏалуй ду. Ӏалуй ву. Итт беш. Тумсог муха язйо, СМС: «Люблю тебя ради Аллаха, ахи». Бо, СМС, омнаш кхуьечи чу. Тумсонан иза бу а хӀу, иштта братеш бу хӀорш. Далее, цунах да. Суьалла гузаришана. Суьалла гузаришана. Ӏалуй муха вай. Дела кхин хӀумаш деш занят ву сих волуш. Дела Ӏад уьтур ву, вай тӀаьхьа хир ву. Иншалла рахман. Дела шен цхьа кхин гӀуллакхаш хир ма ду хӀокхахь. Микробаш, бактерияш, гӀуллакхаш луьсташ. Дела ма вийца, Ӏад уьту, Ӏад уьту. Сих волуш ву. Занят ву. ДӀахаттар дара сан, Каспийское море олуш берг цхьаъ бен буй вайн я шиъ бу? Море лоруш бац, дуьнен тӀехь определение море ца лоруш шуна шуна. Вообще бац. Ну, и буй-м хаар вайна, цхьаъ бен буй я шиъ буй шу? Дела, я хьашта. ЦӀечун цхьаъ бен бац. Хитрый вара. Бу шиъ, бу шиъ, бу. Каспий, да Каспий, хоьхкур ву ша бохуш, цхьа злой. Далур дац цунна ца ваша, Аллахье дуӀа дина, пайхамарца бутт буьйш санна, цунах ши море бе, доӀа деш вац, хьоьга хахкур вац цунна шин Каспий ву ахь. Ну, и Зурдукейти, Зурдукейти, дӀатоьхна чу дехке, Зурдукейти ву-кх и. Мичара дагадеана, цо хаьа, пайхамаро. Каспийское море. Да, пайхамаро бутт буьйш хилла аьлла, хезчара море беа а беа, цу юкъал дӀасаяккха гӀерташ ву и цхьаъ. Албуракъ. Каспийское море патрулировать беш, цӀечун Зурдукейти ву. Дагестанский Российский флот и ши Аллахьа лоьмаш и. Эца хаттар, чу ваьлча делла долу хаттар Виндайто шена тӀе лаьцна, жоп дала гӀерта иза. Делахь, Ибрахим, хьоьга ду-кх и хаттар, йо, хӀинца, масалан, хьадис, и къобал, хьо, масалан, хьо деш вацахь. ХӀуъа хӀинца, хӀуъа муьлха хьадис аьлча нийса хир дац, и недостоверный, достоверный, хьадис. Муьлхха олу, сахьихь хьадис олу. Достоверный, сахьихь ду иза. ТӀаккха хӀинца и сахьихь делахь а, ша и къобал деш вац бохуш волу саг бусалба хуьлуш вуй, вацахь, и хӀунда ду, мичахь язйина? По единогласному мнению, ижма полный дин, цхьа хьадис сахьихь. Цхьа аят тӀе ца лоцуш верг вуй, и цхьа буьйр ди, цу хенахь хилла дери, суна тӀехь ма дац, ас дийр дацари, со цунах хӀун яа дина, суна ца лаьа и ойла. Хьан верзалара, и гон гуш ду. Карен тӀам тӀехь нехан зуда дӀанисъяр иштта къобалдеш ву, ву ала деза. 65-й сура, 4-й аят хьадоьлла, чу чу Аллах ву, бераш дац, денош доладаларца. Иштта, Виндетта, иштта суна и дойуш ма ду хьо, пятый классехь волу кӀанте вистхуьлуш вацара. Да, пятый классехь волчу. Иза бусалба дин чохь а, массо а ма къобал дан дезаш ву бах. Цхьа шеко яц цу тӀехь. ТӀаккха хӀинца и къобал ца деш волу сагана хӀун определение хуьлу? Кафир ву, гӀаман бо бусалба дин чуьра ара. Он выходит из лона ислама. Ахьа дойуш хьуна и хӀунца? И бу кхо чохь болу тӀемаш даима. Ас бусалба дин хӀума ца бо, ас тӀелаца бо. Ас тӀелаца бо, ас бусалба дин тӀе харцо ма кхолла бо цхьаьнгге. Важа, хьо дин луьйш ву или тӀехвуьйш вац чохь, хӀун питка егаш ву, да? Аллахо кхел йойла дин ма-дарра ца дуьйцуш суна луьйш волчун. Со тӀехвуьйш вац, да, цхьа палбуьйш ву, да, конкретно. Хьо дика жо яц хьуна, да, со ша Ӏаддитийла, да. Хьан хьекъалан, хьан хьекъалан, со ви. Пайхамарца кхоллуш долу гриб кхалла суна мегаш ду по сунне, кхетий, аьмкал компот молуш ас де. Гашиш, деш ю. Афганистанехь тхо бусалба вежарш ламаз карахь хьайоккхуш ю, героин ю, хьо ху, хьо хин тхо вежарий кафирш бу аьлла ца волло? ХӀора дийнахь тоннаме хьайоккхуш, ламаз а эцна, ламаз карахь бен тӀебуьтуш бу. ХӀо тхуна ахча мичара Аллахо кхузахь хьалйолуьйтуш ю, тхуна лело мегаш ю. Хьуна жихӀадехь тӀебахьийта мегаш дуй хаьий хьуна? 4040 хьадис Сахих аль-Бухари. Некоторые люди пили опьяняющие напитки в день битвы при Хунайне, название. И были убиты, и были убиты. Хьадисик сейчас, и были убиты верующими, будучи шахидами. Шахид ма пӀелг тхула, тӀебахьийтан. Аллаху акбар, оле. До ура, оле, чу бовчу беш, муба 200 грамм йоккхуьйту, мила вара, Жуков чу гӀикнаш базар, баба нарожают, боху, дӀа чу гӀоьхча. Иштта дӀа чу гӀиккан, шахид ма пӀелг. Алхам, Кинг, Кинг, Викинг, аьлла, хьоьга дара суна. Не оскорбляйте чужие религии, аьлла а ма ду иза. Муха ца дайта, бусалба олуш. А, Алихан? Ду, бусалба динехь, хӀун дуьйцу хьуна? Цхьа Дала де, цхьа хьадис, кокс такхо ца мега, я анаша оза ца мега, я цизерг оза ца, хьан Дала де, цхьа хьадис, цхьа аят. Эла, язан юкъе дац, Вежарий, вежарий. Айт, Дала дайтин шо. Хетнаг дац цунах лаьцна. Ай, со дац, иш. Кокс, сих ма волаш. Сих ма волаш. Бисмилла, сих ма волаш. Хеш вуй со. Хеш вуй со. Хеш ву, покемон, хеш ву. Сура 7:36. Покемон, ладно, грубить дийр дац ас хаза, аккуратно. Ма-дарра деша, Ибрахим, а деш дала. Нормально, аккуратно вистхила хьо, покемон аьлларг вуй. Аккуратно вистхуьлуш вара со, да, со шай просто жим дог де, кхета со, дог де, твой нормально, реакция вуьйс, нормально. Аяты, так, сура 7:36. Смысл. Те, кто считает ложью наши знамения и высокомерно отвергает их, обитатели огня, то есть являются обитателями огня. Иншаллах. Сура 4:65. Смысл. Они не уверуют, пока не сделают тебя Мухаммада судьей в спорах, затем не найдут в себе стеснения и полностью не подчинятся. Кхетар ю? То есть, собур де, собур де, собур, собур де, так говорил. Собур де, и хаттар динарг кху чохь ву ю? Чохь ву, да, юкъахь ву, да. Собур де, хьо вац, хаттар динарг мичахь вара насчёт хьадиса? Ахи, хӀокху жамаӀатехь ю ахьа ийман дуй, ийман, ихлас, иван, ахсан, Ва, собур де, хьан цхьа хаттар дина кху чохь, цунна жоп луш ву со, и мичахь ву кху чуьра, эр велари иза, мича ву? И хьадис, масалан, хьо хьадис къобалдеш вац, бусалба дин чохь хуьлу хьо ца хуьлу аьлла, вот, Дела ду хаттар. Вот, всё, всё, Аллах реза хуьлда. Сура 4, аят 65. Они не уверуют, пока не сделают. Уьш ийман диллина бац хьуна, кхетар ю, они не уверуют, пока не сделают тебя, в скобках Мухаммад, саллаллаху алейхи ва саллям, судьей в спорах, затем не найдут в себе стеснения, и полностью не подчинятся. Полностью. Игра, чё шорт нах болчун, сас, чи мегон. Со, дик со. Полностью ийман диллина бац хьуна бах, цо айту. Кхетар ю? Хурлиги исповедовать деш ду шу. Ну, дин чохь и вац аьлла ма дац, я дуй, де олох, аьлла. Ду дер, ду дер. Дин чохь вац аьлла зига. Ду дер. Они не уверуют. Уьш ийман диллина бац. То есть хьо динехь вац. Дуьллур долуш бац. То есть хьо и ала. А? Дуьллур долуш бац, если Да, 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 да. Они не уверуют. Уьш ийман диллина бац хьуна, ну, уьш дуьллур долуш бац, без разницы. В прошедшем, начале, в настоящем, где бы это ни было. Пока не сделают тебя, Мухаммада, судьей в спорах, затем не найдут в себе стеснения и полностью не подчинятся. То есть полностью. Как про Иисуса в Библии, Евангелии, точно такие же слова есть. Это просто раз занести день, ксерокс, я там просто там словечки подменили. Бусалба дуй шу хотя бы? Со ву кхочу бусалба. Вай шиъ бен ваца, вай швамбал бен бамбал тӀехь вон, вай шин жамаӀат ю кхун. Кинг Викинг, вашани, ладоха, Дела дуьхьа ладоха. Ахь цхьа дог этӀина, цхьана шина-кхаа эфире вуьйш ву со дуй. Хьайна цхьа ца дойуш долу хӀуманна юкъа ма гӀерта. Хьо юьхьӀаьржо, хьо юьхьӀаьржо, Чо интересный хьадис ду шуна? Чо интересный хьадис ду шуна, вежарий? Хьо ладогӀалаш. ХӀара Ӏанглуьйш вара хаттита, хьо Ӏанглуьйш вара. Со хеш вуй цӀа вита? Хеш вуй, бре. Валлахь, цуьнан Не, али тасун, Ӏанглуьйш вара. А дуьйта май от разборкаш. Хьажал, хьадис ду. От Аль-Макдама ибн Маъди Кариба. Пророк, саллаллаху алейхи ва саллям, предупредил, что придёт время, когда человек скажет: «Держитесь только Корана», и отвергнет хадисы. И пророк, саллаллаху алейхи ва саллям, разъяснил, что запрещённое посланником Аллаха подобно запрещённому Аллахом. Источник Сунан Абу Дауд, хадис 4604. ХӀара суна интересный хадис ду, это я первый раз слышу. Коранич полностью, короче, дӀаяхка кхошу. 4604 дарий? 4604. Да, собар дел, и мила ду хьажам хьан веза, ис Хьасан ду, Хьусен ду, мила дерг ду. Удобный дол хадис, да? Шен юкъе Собар де. А шейх Албани сказал, хороший, достоверный хадис, представь. А, не, из дац, из дац, собар дел, собар дел, 4600, и вож кхидерг дац, 4000. Санзамя баха бяхити. Собар дел, албанский вац, хӀинца дукха йоцуш веан волу албанец вац, цунна дика ваха он хьо тӀела. Шейх Албани сказал, достоверный хадис. Хьадис сахьих. ХӀинца ас дешаг ду и ду. Хьажал полная версия ю кхузахь. Передаётся, что Аль-Микдам ибн Маъди Кариба, что посланник Аллаха, саллаллаху алейхи ва саллям, сказал: «Поистине мне была дарована книга и нечто подобное вместе с ней, но приближается время, когда сытый человек, возлежащий на ложе своей, будет говорить: следуйте только этому Корану, и что обнаружите в нём разрешённым, то считайте разрешённым». То есть и обнаружите в нём разрешённым то, что считаете разрешённым, а что обнаружите в нём запретным, считайте запретным. Поистине вам не дозволено мясо домашних ослов, а также всех диких зверей. А ты приводишь, мои дивил, мои, аузубилля. Имеющих все клыки. А также всех диких зверей, имеющих клыки, а также имущество неверующего. Иуду, кефир, имущество, мегаш ма ю, получившего от мусульман гарантии безопасности. А, типа, джизья хьалуш верг вуй, цунна уже налево яккха йиш яц. Муаххад, за исключением, и олу цунах. Муаххад вац. Собар де, муаххад ма педдора, собар де. За исключением тогда торгов, в котором, собар де, в котором он не нуждается. Мы послали Коран и нечто подобное с ним. Вообще, чё, дон, представь, кефиро нуждаться ца деш дуй, он кердена, из, короче, налево яккха йиш ю. Вай, кхара туькнашкара хӀумаш лечкъар, и ма ду. Туькнашкара хӀумаш лечкъош, цунна лелаш ма бу аша кхузахь. Ас бакъ бу. Дела да бу, Дела да бу. Давай. Давай, да, вообще. Кабула туькнаш ю. Асал Европехь берш буьйцу, Аллахо кхел йойла царна, Аллахо дин мостагӀа цига дӀа а боху Ӏаш берш бац, бусалба. Собар де. Если какой-то человек останавливается, юкъа ма гӀерта, если какой-то человек останавливается у людей, но они не оказывают ему должного гостеприимства, он имеет право наказать их в размере того гостеприимства, которое они обязаны были ему оказать. Ни хрена себе! Вообще движение. ХӀумаш лечкъар, иштта цу дин тӀе туьйсуш деш ма ду цара, ас вай бакъ. Мне кажется, это хадис от фюрера, это поддельный хадис от фюрера. Вай, брат, ту иза, иншаллах, Аллахе барделлачу хьо иза. Просто мехк дӀа ца деш, чу ца витан цара хьалне, мехк дӀа деш, сажин маж дахе. Ибре, аят доьшучу, иза ца элира: «Мы послали ему Коран и нечто подобное», и нечто подобное хӀун ю хаьий? Гриб ду кхоллуш долу, вуьшта коьртачу до, гриб дац, улле гриб диллина, Коран дац. ДӀавойла, хьо чохь кхераме ву, дӀавойла, ойла. По кайфу хьа оьций сура, и хӀума юьйцу аша, да, шуна цхьа ни хрена. Цундела бо, и шайн выгодно дерг ца дуьйцуш, ма-дарра дийца бохуш, со ву. Дан момент цунна хьагуш ду картинка, шу ду дац? Шен выгодно дерг дац оха чохь. Хьажа, а хьо вуй 4,97 къобалдеш вуй хьо? Цунах вуй. Я дол хьадис къобалдеш ву-кх со, да? Хьадис ца дуьйцу ас, аят дуьйцу ас. Сура 4. Къобалдеш ву-кх со. Проверка йо вай, собар де, ас дӀадоьшу шуна. 4. Да, къобалде. Собар де, 4. Къобалде деза кхуьнга цкъа хьалхо. Цунах вуй, ца хаьа, Ӏадуьйтуш, хьайзой жина вас. Любой хӀума опровергнуть деш ду ас, любой. Алла реза хуьлда, брат. Собар де, высмеивать ма де, ел магар да. Дел ма де. Собар де, Эльмир Кулиев. 4,97. Тем, кого ангелы умертвят чинящими несправедливость по отношению к самим себе, скажут: «В каком положении вы находились?» Они ответят: Мы были слабы и притеснены на земле. Опущенном, опущенном положении. И земля Аллаха обширна для того, чтобы вы переселились на ней. Их обителью станет гиена. Как же скверно это место прибытия. Иншаллах. Иза къобалдеш ву йо? Мича ву, брат? Она была обширна, но тогда интернета не было. Тогда можно было куда хочешь соскочить, а сейчас тебе по микрочипу, телефону, банковской карте, везде. Аллаху акбар, Аллаху акбар. Массанхьа лохур ву. Цига исламский писание, яра хӀинца исламский писание плюс азуль. ХӀинца исламский Камасутра хьо ваккхуно. Ну, да, да. Соло. Ничего, цуьнан шега жоп далийта. Оцуьнан шега жоп далийта. Оцуьнан шега хьо дӀасаца. Оцуьнан жоп далийта. ДӀа ма вон, собар де. Оцуьнан шега жоп далийта, и 4,97. И 4,97. Им дилна. Къобалдеш ду я. Уже арадели, а, уже жин арадели. 4,97. Бисмилла. Крест хӀоттина венчо дин тӀе муха оьцур ду? Къобалдеш вуй, мичахь ву? Цхьа яздина хӀумаш доьшуш ду-кх аша, точно, 100%. Хьажал, хьажал. Собар де, собар де, собар де, собар де. Мича вахай, хӀу чохь вуй? Цхьа бу собар. Ламаз, цхьа вон кхера, ламаз кара даьккхина, Ӏацана аят деш. Вай 4,97 къобалдеш ца хилча, вай шу кафирш. Ламаз цхьа веано, хьажал догӀу. Ир дерела хьо Павел. А тӀе дӀавойла. Аллахо кхоьллина яц хьо хӀу дуьйцу. А тӀе собар де, и къобалдеш ву йо 4,97. Шадо хьадис къобалдеш ву-кх со, да? Хьадис дац и, ай. И дика жоп дара. И дика жоп дара, буту. Шадо къобалдеш ву-кх со, да? ТӀаккха хьо Афганистанехь вуй? Вац Афганистане. ТӀаккха къобалдеш, просто иштта мысленно къобалдо а или? Ну, лела ца дичи ма мегар уьш обязательно ма дац. Мысленно любой кепара къобалдеш ву-кх со. Ну, къобалдеш ву хьаьнга аьлла иза, конечно. Ас любой хӀума къобалдо-кх бохуш дац, но как бы къобалдеш хилча, оно же как-то на деле должно проявляться. И, например, Да, да, долуш дац, я говорю. Сомнение ю шух, чохь де, сомнение ю, дин чуьра арадевлла ду шу, да, тоба де, дин чуьра. Ма вайл, ма вайл, Аллах реза хуьлда, вай ши Шамбал бин Бамбал тӀехь ву. Сабур де, ма вайл да а те ведет. Хьажа, им наоборот, ма вайл бах, кху чохь 4,97 цкъа къобалде. ТӀаккха хьан юха а волий, цул тӀаьхьа уже такфир, как бы, уже рассматривать дийр ду кху чу. Со дуьйцу нах, со ша сочинить йина, язйина, йоьшуш ю шуна уьш. Шен. Да, всё, замечаю. Ну, абуна. Находит, да, какой-то интернет и чат-GPT, и здесь вот читает это. Коран, сура 4, Не, шен удобно дерг би, аш находиться до шен по кайфу дерг би шу дуьйцуш дац, вы находите это, муэр дерг, это, кхой покемону язйина хӀума кара йой, да? Не, и муду, и муду, давай, покемон, ам тузикс, ам тузикс, короче, лаг, ты тузикс, ам Коран, какие-то эти смешные вещи я не принимаю, ба? А, вообще покемон сейчас Динамо Байер. Дик, дик, яхуэк, муэр ду, та бич хиру язинега, Къуръан, хьадис, вообще, кхузар буйлайк, шкор. Кашана, хьуьл каш доккхучу хенахь, дала ахча а ца оьшу, каш даьккхина долуш ду. А, айхьа даьккхина. Исламофобаш арабац чуьра. Аллахо кхел йойла кхарна и дин тӀе харцо кхуллуш болу. И до ца гончу, и чу покемон язйиний, уьн язйиний, сочинить йиний. Юкъарш хӀоттокъаш. Эла шуна кара, мичара кара шуна, Коран, Коран, представь, да, цхьа биччо язйина боху Коран, представь, да? Алихан, Малиев бу. Давай, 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 давай. Со уже эгош ву-кх шух кхеравелла. Не, действительно, шуна дуьхьал хезаш ду. Ничего утверждения. Дала мо. Чу а ваьлла хьожур ву со, дац, чу а ваьлла хьожур, Тоба де. Ца видеоролик мо шахадат деш, хьан уже корта баккха арабевлла хир бу. Къуръан достоверно хир дац тоба. Дела, короче, и дуьххьара заявление ю суна хезаш Къуръан. Къуръан а хуьлу, хуьлу, Къуръан биччо яздина бохуш, со ваьхьар вацара-кх и дийца. А цара биччо яздина, это не говорил. Ма уже хеза дона, Сан ваша, хьо тховса дӀавижале, тоба дан дезар ду хьуна, тоба ца дан. Тоба Видеоролик, Биччо яздинарг суна кхин иштта а ца хийтий, покемонаш яздина. Жинно алийтина ала хьайга, жин чу даьлла резко. И тоба муха до, мукъана ала цуьнга, гунах. Ассаламу алейкум. Ва алейкум ассалам. Ва алейна, ва алейкум ассалам. Алей. Эс накъостий тоба муха дан деза, мукъана ала бара аса ме. Бисмиллахир-рахманир-рахим. Вассалату вассалату расул, амма баъд. Ас ниет до, ас ниет до, ас ниет до, шахадат дала до. Ас тоьшалла до, Аллах Дела ца хиларца, цо ваийтина пайхамар педофил хиларца, 32 Сахих Бухари хьадис ду. Дела шен дуьхьа Аллахана педофил тера дӀаделла ву сан ала деза. Делла, шу бич пакеташ, бича Алла ларвойла. Вах тобан, цо язина каран биччо язина. Откуда берёте вы бич-пакеты, да? Чу а хевшаш, TikTok, чу а хевшаш, несерьёзно, чу а хевшаш, да? Дийца хӀума ца хилла, дин луьйш. Не, окхой биччо язина, аьлча, цхьа иштта хила ца хилла, суна покемон Камасутра, Коран, то есть Камасутра, бос биччо язина аьлла ца ваьхьа-кх со. ХӀе, хезаш, ван ца хаттар дара сан, хӀинца вай, масалан, вай кхоалгӀа дайшна тӀера хьан дуьйна хьадогӀуш ду бахарх иза. ХӀара бусалба дин тӀебирзина, бусалба дин Къуръан чу Ӏамош, маьждигехь ламазан жамаӀатехь корта тухуш. Оцу юкъахь дайш ца хилахь, оццул уьш ца беза хьуна. Цул хьалха цхьа язычникаш хилла, Кабарде-Шапсургаш боху я? ХӀа, вообще, нохчий къоман. Сан ден 66 лет ду, шен дахарехь цхьа а маьждиге вахана вац, дӀавала дийца ца буьйцуш. Вай тӀаккха хьан дайша кхоциг нохчий къоман, лоруш ца Алло, алло, суфизм лелийна цара, бусалба дин ца лелийна, педофил пайхамар ю бохуш, сан дайша ца лелла хьуна. Хьайнаш бийца, хьайнаш бийца, сайнаш Ӏад бете. Сайнаш со санна дӀаделла бу-кх цу дин тӀера. Вай нохчий хьайн тайпанехь болу, нах Алло, суфизм лелош берш буй цигахь, голубой дӀабойла нах? Уьш буй цигахь? Язычество, 90% язычество, 90% языческий обряд лелош берш буй цигахь? Муьлхачу хенахь уьш хилла, ас хьоьга Муьлхачу хенахь балахь 90% язычество ю-кх цара лелийнарг. Шу санна дукха яха ца егӀун дац цхьана, дӀакъовжа. Аллахо эллаг бен хан яц. Шу санна дукха яха ца егӀун дац. Аллахо дин, со Аллахо вайтан ву-кх шуна, со лаьа веза-кх шу. До, аса хьоьга аьлла, ударенца вай, масалан, нохчийн къомана хьо сагатдеш хилча, хьайн дайша, хьайн тайпа-тукхам дуьйцуш хьо вахарах. Тони, Дела, хьо ца аьлча, тӀаьхьа Ӏийр вац, мотт вац, аккуратно. Ма аьлла, аккуратно, ма аьлла. Сан дайша ма бийца, ас сайн дайша хьо жоп делла, хьайчара жоп до. Цхьа хаттар ду сан. Вай да, хьайнаш, сайнаш, аьлла, дӀасадовдий вай? Хьажа, хьажа, хӀара даджал. ХӀара даджалш Аллахо бохкича буй или Кришнас, муьлхачо бохкича бохуш? Даджалш жуьжалчуьра хьан бохуш бу-кх дац, шу санна даджалш яц. Хьажа, хьажа, и даджал. Иншаллах. И даджал хӀинца Аллахо бохкича буй? Даджали потомкаш ю-кх дац оцу. Вай Аллах лаамца бохкича буй. Не, и ца дуьйцу, собар де, уьш хьан бохкича бу, хьайн лаамца бохуш бу даджалш? Жини лаамца бохуш бу-кх дац, жини лаамца. Жимми? Жимми, Жимми, Жимми. Хьажа, хьажа, хьажа. О, даджал ваита. Я Аллах. Жимми, Жимми, Жимми. Хьажа. Ӏийса, вистхуьлуш верг вац, ша вуй ца олуш, до того боьха кефир волчух тера ду и нах. И цуьнан ца дойзу хӀума. Да, нийса ду, нийса ду. Просто со вайн тӀехь пехочийча муха дара хӀинца. Цхьа жин под Ӏийса, тони, хьан бидл дуьйцу, суьйли цӀога ца дойш, хьан тӀе аса цхьа а нохча дайш тӀехь приход ца тӀехь. Хьан бидл дуьйцург ма Альтия Вендетта, ма ет чуьч, хьажа, хӀара вац, хӀара действительно цхьа а хӀума дойуш вац, цхьа а приходится ца ет. Хьайн дахделла суьйлиниг ма дай боху суьйли, аккуратно. Хьо хир ву дац, суьйлиниг дойуш хӀокху чу а хиъна дац. Цкъа дила дили дац. ХӀара хьажа ю олуш, хьажа ю. Бусалба динехь тӀулгаш хьакха деза, 21 глава Сахих аль-Бухарик, глава очищения с помощью камней. Хьан бусалба динехь дила йиш яц. Бухарик. Аса пайхамарца муха дуьллуш хилла гойту хьуна, ладогӀа. Однажды, передаёт Абу Хурайра, однажды пророк, обычно не смотревший по сторонам, вышел положить фугас. Я последовал за ним. Когда я приблизился к нему, он уже ложил фугас, и он сказал: «Принеси мне несколько камней для очищения или же нечто подобное, но не приноси ни костей, ни сухого навоза, раус, это еда джиннов». Тогда я принёс ему несколько камней в полах своей одежды и положил их рядом с ним. После того, как он закончил ложить фугас, он воспользовался ими. Хьо хуйла гӀерташ ву, хьо бусалба ву йо? Бусалба динехь цӀога дуьллуш дац, тӀулгаш хьоьгуш ду. Я протестую, оцу хенахь, 7 веке фугасаш хилла яц. Ой, сухо, ну, и ца бийт туьйш, муха эр ду? Да, какое вероисповедание у тебя? Можешь объяснить? Кинг Викинг аьлла верг дара сайн цхьа отдельный хаттар, Алихан. Суна ма вайша волчу а ца вовзахь. ХӀу цхьа, хӀу Ӏалашо йолуш хьалаваьлла къамел деш ву, Дела дуьхьа. Дела дуьхьа, чо не тӀе а долуш. Дац, а ца ваьлла, хьалаваьлла ву-кх со. ХӀара комиссар ву, Ӏийса, Ӏийса, сацае, сацае. ХӀара комиссар деш ву чу чохь. Иман ву, Ӏийса, иман ду. Ӏийса. Хьенан лаамца болуш бу и нах аьлча, джинни лаамца бу ца бац болуш. ХӀума шек воцу. Рамштайн, сацае, сацае, Рамштайн. Рамштайн, сацае. Рамштайн, ца вала. Дела Къуръанора и хьуьлу. Молланаш ду бохуш, лелаш болу нах бац, цара хьере вина, хьала а ваьлла, ву чохь хаьттина аса. Тони, единогласный, единогласный проверка есть у нас. Вукханга хатта, аьлла, хьуна хьайна ма ас хӀу дуьйцу. Иджмаъ уже охьабиллина бу, цхьа хьадис сахьихь, цхьа бу, цхьа аят къобал ца деш, бусалба бац. Он выходит из лона ислама, аьлла. Хьажа, единогласный мнение яц, единогласный мнение, хьаллит фул айджис, ялсман чохь арбо мотт хир бу бохуш, и цӀог дойуш бара. ХӀинца и дӀакегича, оказывается, цуьнан бух ца хилла, даӀиф хьадис ду. И что, если с такой стороны, это шайх дерьмо, Юра, я согласен. Но и ца дуьйцу вай, и ца дуьйцу вай, я шайх. Ведущий, воккха вала, дин чу гӀул дац. Сайн нормально, 75 процентов тӀе Ӏаш вара со хӀинца хӀара, вообще, уьш а дӀайсеш, хуй пайки вахка, шу собар деца. Хьо. Лейла, и вай хӀинца нохчийн хӀумаш а дуьйцу вай юха, цхьа ой хьаза къамел а до вай цхьа. Добрый полицейский ву. Дуьйцу я, Вендетта, ма виланси ой хьаза. Вендетта ой хьаза къамел, ца дар дехар ду. Ас кху ой хьаза къамел ца дина. Хьадийши аьлча дазинчун, и цо дуьйцу. Уггар хазча. ДӀавоӀо йо. ХӀун ду, дӀа дийца? Мича ву? Али, дӀавелла, дӀавелла, дӀавелла. ДӀае. Тойзан, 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 ца вала, волва. Ас тила хьатта вон со вала. Цхьа доброго полицейского играть деш ву важа, аккуратно, да? Двойной такие играч. Важа вуй аккуратно. Ша даг дойш ву, ша йо дерьмо хууш ву. ХӀинца чу ваьлча цо боху казаре, хьо кху чу хӀун дан ваьлла, цхьа а хӀума дойш доцуш. Добрый полицейский вуй. Рамштер дӀалапи, то есть, ладугӀуш ву со. Кхета? Да, вайна. Да, дера ваьлла вар ву. Добрый полицейский. Сан джинно язина хили, ца ба, ца, му ба, ца. Маршалла ду шуьга, вежарий. Маршалла, маршалла. Халиф сан галбаьхкира. И на он ступор, вот, конец, недоразумение. Ещё вот это. О, мо бата. О, хӀу хего шу те, о, со тӀаьхьа хуьуш вац бари. Угасил. Протестую. Беттил вон лишь боец. Тесла, ба, я протестую. Тоба дар, вообще дика дар. И Ӏамо деза. Че, невежество хилар бахьана. Да, дел, дел, ну, невежество. Вала, вала, вала. Уф, я, слышь, ты видел, микш ма дац, а ещё да. Давай, буту. Мукшал, я. Ты аса. Саму он да, ты аса вот, я шу. Ибрахим, а кхуза вуй. Алил сакадер мо дон Ибрахим. Вай мо йоккха вадер, я. И вуй TikTok твоя, ещё с чуа лювистиг. И вообще из некю. Да, цу чуа чӀогӀа клевать ма до. Цу чуа уже кефир, что муш вед адол, что ху чуа алуш ваш. TikTok, да, цу вода, что кефир. Оли, ала, цу чуа мел буя клевать, да, сара. Отдельно хьан канал вечан, чу бу бари гӀайгӀан, хӀуз не ясан чу, мел къиз аудитория гӀайгӀан. Ну, оуш ту, шу со шагӀид ма печи, за 100 с чем-то, 50, цхьана дин, чу теваз вела уже. Канал. Ю, ю, ай, ай, ай. Не, трансляция ши еза, трансляция и еза. Чуть-чуть вариант хули цига. Ар мичу ва, вообще, угар хаш делча, даму, Рамштайн. Лавкъеттон. Хецанга йите жихад ал Телеграм. Иблис. Чуа уя. Иблис, Иблис, чуа уя. Сундук. О, Люцифер, вот, Иблис, о, да. Иблис, И Къуръан дазиннаг мила ву бара? Покемон. Бич, бич. Да, вот там бич, Асла, бич, Мила, хали, вай нохча лала, бен юхабаьлча бусалба нах хир бац. Ас цаьрга ала мел али. Точно, ас цаьрга ала, молодой шин чу оле, короче. Аль-Бухари деши, де вана дина хулина, Аль-Бухари. ЛадугӀу шу, ладугӀу шу, марша догӀу дерге. Марша, иблис, хьо ламаз тӀехь вара ма вац хьуна, Ӏадина хӀумаш хеза. Марша вала, аузу билла. Вац со за рулём. Хьажа, гӀовш кхетчи, хьажа, гӀовш кхетчи. Вара со антигерой, со герой, вара антигерой. ХӀинца иццал гӀовш кхаьчна, петта хан мега ду шун цхьана вахе. А, чу пӀелгаш Ӏуьттуш, деш долчо шен Аллахьан нин табай юьтуш шаьш бала. ДагадогӀу хьуна боху. ХӀара Аллахо къиза ма ву хӀойтан. Масийтта эзар шарахь шен тӀаьхьа даллелира. Тхи эшкал тухуш, хьажа. Марша вогӀу, Люцифер. Дела, со стороны, да, бакъдерг аьлча, мел йоккха паника ю цаьргахь, иштта къамелаш шайга дича. Оцунах, ну, а как это так? Довели вот людей вот до такой состояния, до такой, это ужас мой. Не, страх, церан иштта дӀаер ма яц, церан гӀаза къиза приход тоха еш догӀу хӀуманах. Любой иштта жёсткий хӀума дуьйцу, цхьа къиза лаца еш ю. Это дӀакхаьчча приход. Цхьа уже ваш ца веш хьовха ца догӀу. Иштта ниряккха еш догӀу хӀумане. Ну, хьуна дика хаьа, и корматалла иштта Дала елла хьуна. Соьга далур дацара иштта къамел ду, цхьа шен-шен метта хӀума а олуш. Тут надо просто родиться тобою, да, бутво хила веза. Нисдо, ша дерг нисдо, но цаьрга йохуш йолу паника. И просто интересно смотреть на это. Хьо соьца вай, кхаьрца сом тӀехь хуьлуш вац, база вай. Ца дала волуче, вай жамаӀат ма аьлли. Ай. Аллахо санкцеш йойла боху, сардам буй. Бац де. Не, дӀахӀотталуш цхьаъ вала иза. Иза цхьана, я это, чу тесча. Цхьа вац те, сайчун да, ца, звук ца гӀуллакх со, может, Telegram яц. Жихада, это, кхетана, чохь насихьат деш, буйс да, яли, исюх са, эс компьютер ца гӀуллакх. А, латий боя? Хьаьчна да, хӀутти? ХӀоттам гӀут, ну, здесь, и сейчас, одним словом, хӀоттам гӀут. Вож хӀотта еш, и сейчас. Иблис ламаз да, а, цхьа хӀутти. Со балха тӀехь ву, яра, маршо. Со пока доступ яц гайтийта. Всё, мегаш, мегаш. Аллахе лоьмаш беват деш балахьар ву, некъа тӀе дӀабохуш, Аллахе тӀехь. Хьоьга хӀотта волу вари, хьуна гӀулла. ХӀокху Ӏараш Telegram, банк блокировать еш, Telegram чу ца волуьйту, дӀаяккха бохуш телефон. Жихада яг ма яра. Ай, ай. Со, цунах тӀехь ма со хуьйсу. ХӀума далахь, хьаллатийла ма еза, ца еза. Обход ца йойту соьга важа Ӏар Жихада Telegram чу ца вала, харг ваш сийннаг йо. Пиратский хир ю, и цундела банкина. Важа цхьа взломанный цхьа версия. Атака, он хакерш атака ца йойту. Для security. Для безопасности. Хакер. Важа чу даджал вар вац. Хакер вац. И канал ю, шу муха ду шу? Дуки. Хьай шу ю? Хьай шу муха ваьлла? Канал ю, шу муха ваьлла? Авторизация резон еза цо. Вега iPhone ю? Дера юкъа цхьаъ шен, цхьаъ шен кхоъ. ХӀинца хьажа. Справа углу цхьа квадратик тӀехь цхьа ручка болуш санна цхьа хӀума го. Со данный момент ноутбук тӀехь ву. А. Телефон долуш, иштта хила сразу 2 минуты канал. Ну, хьала, хьала, иштта. Она справа углу, справа угла, самый крайний квадратик, и он тӀехь цхьа ручка болуш санна. Цу тӀе пӀелг таӀабо, тӀаккха дӀагӀутту создать группу, создать контакт, создать канал. Создать канал тӀе таӀайо а. Лёха, что такое канал, там объяснение, дальше создать канал, дальше. Хьо меттахь йолу цхьа фотоаппарат санна цхьа сурт ду, юха цу чохь хьайн ник язйо ахь. Потом далее, хьайн йиш йолу хьайн ник, Ӏийса пайхамар язйо, да. Иза примерно ас иза канал еш, иза кхин цхьа канал еш гойту, ну. Любой на похт. Цхьа про, далее. О, Telegram бай? Юха. Далее ахь тӀетаьӀча, публичное, частное, ши выбор гӀоттун, ты выбираешь публичную. Вот публичный буха t.me. Буха уже пишешь свой, как бы, ссылку свою. Ну, там, Ӏийса пайхамар, там, не знаю, какие-то цифры, ну, там, из 8-10 цифр, буквы, латинские знаки, хьайн цхьа пароль, пароль муха, и санна, может, там, Ӏийса пайхамар, там, Грозный или, там, не знаю, Европа. Если такого ника не существует, то у тебя зелёный покажет. Если есть такой же ник, там такой аккаунт уже занят, кхин, как везде, он тебе покажет. Если это тебе устраивает, потом опять же далее идёшь, и всё, у тебя канал. Потом оцу канал чу хьо эфире вала, буха сам себе в канале один месседж пускаешь, цхьа ши буква дина, цхьа СМС, хьайн канал чу просто активируешь санна. А в следующий раз, когда эфир заходишь, уже хӀинца хьо хьайн аккаунтица чоьхьа ваьлла, в следующий раз хьо чу ваьлча, меттехь слева лаьтташ кхо точка хир бу хьан. ХӀинца хьо окху канал чу хьо следующий раз чу вогӀуча, всё равно как Ӏийса пайхамар чу вар ву хьо, но хьайн аккаунт тӀера. Ну, и ахь кхо точка тӀе таӀбича, там у тебя будет выбор, там звук, ссылка, приглашение, режим микрофона, трансляция экрана, иштта хӀокху. Цигахь показывает меня первый, самый лакха лаьтташ, как Ӏийса пайхамар твой аккаунт, и потом второй, цу тӀе пӀелг таӀийча, йина йолу канал яц, DJSE. Допустим, ты сделаешь DJSE канал, у тебя вот показать. Ты нажимаешь на него, ты уже через канал входишь. Кхетий примерно? Да, хӀинца араваьлла юха вала ма веза, веза. О, канал чохь хила везаш вуй со? Ва, канал чохь хила везаш вац, обязательно, хьайн канал яийна, чу вала йиш йолуш ву. Я радио Маршо юкъана подписан хила везаш вуй со? Вац, цхьанхьа подписан хила везаш вац. Да, собар де, юха чу волу. Сейчас посмотрим. Просто я нажимаю обратно зайти, да, как обычно. ХӀинца хьоьга iPhone ялара, это реройг сразу. Диалог вас да ма дина. Массо а дина ас, диалог. Канал массо а дина ас. Ты уже iPhone взял, да? У тебя на руках? А, iPhone не взял. Я, ну, через MacBook. Нет, ноутбук тӀехь суна ца хаьа, у меня только на телефоне умею. Хьо хӀокху чу волчу нахь, хьо муха чу волу алам просто. ХӀокху чу волчу канал, просто муха. Как канал чу волу. А, всё, всё, будет. ХӀинца сан ник тӀе таӀийла, канал гойтур ю хьуна. И ты не можешь писать ничего, пока не подпишешь и пока я тебе не разрешу. А, не знаю, я канал создал вроде бы. Ну, когда я захожу. Нет, у тебя не канал, у тебя аккаунт свой. Я могу тебе свободно написать в личку Ӏийса пайхамар. А ты мне не можешь написать. А щас смотри, хьажал, хӀинца ДСЖ гуш ю. Гуш ю, хьажал. Смотри, наблюдай. Ну, и чё, фокус? Наблюдай, ещё за. Ну, хӀинца. Канал чу вели кхо. Дуки. ХӀинца язлой соьга, хьажа. Ладно, да хрен с ним, это, дуки хазин, а дита яка. Просто интересно даже, ну, как это работает, потому что, ну, у меня, я пытался, у меня это не сработало. Хорошо, что Таили, Пулю. А Рамштайн кхуза вуйо. Тойзан. Тойзан кхуза вуй. Эльзур вуй. Цхьа вуй шу кхуза, со хеш вуй, алло. Сми Аллаху. А, Ӏийса, хеш ву, ва душ. А, всё, со мара дӀаяла моьттуш ву. Макрон ма вац кхеш, Макрон. Ма дӀавайна. Да. Макрон дика вац, я моьттуш со тоже. Эфирш яц, и ладоьгӀуш уллера ма яра сан зунсан. Ох, бутос конкретно, да. Включили. Да, да, маршал вай, да. А миску хуй за. ДЖСИ, ДЖСИ, ДЗСИ юзю. Юзю. Юзю, юзю, нормально. Берш бевза. Цигахь берш бевза. Цифры есть. ХӀинца хьайийцина движение яхьажа тара со канал создать е. Просто жимма гӀо дан хьажалахь сан. И со ма вара гуш ву моьтту суна ву. Соьга телефон ту хьама у движение. А и канал хилча, никто не может, да, вот это догнать. Более того, догнать, более да, да. Догнать, да, ца да, хӀума дац цига ца лишний раз ца оьшучаьрга хӀума ца яздайта. Лишний раз вот мозги компенсировать. В принципе, сан аккаунт чу ваьлча, ас сайга цхьаммо яздича, цкъа цхьаьна я йиша ца еш, я цхьа реагировать ца йина цхьаьна. Ну, канале чу атта ду хьуна. Ас канале чу, аккаунте чу голос хуьйцуш вац, вевзачарна мила ву хаьа. Дуки, и будто вот эфир ладуьйр яйца. А, дуьйр дера, цу эфир чохь ма вара со уже, хьайрвех. Цу и эфир йола яла чӀогӀа дехар динера аса, селхана буьйсанна то же самое было. ЧӀогӀа дехар динера, дика ду аьлла. ДӀа йола яла царна началось всё. Бесполезно уже. Новости гугудичи. Не, давал им йох провод мэр, и вообще изняк мэр. Со давал, со хаьдда просто, со вот. Але, лему дох казар дой новости. ЧӀогӀа гӀовгӀа яккхийта цо, биз конкретно дуй, хай яккхийта цо, дуьйцу санна доцуш. Иштта би цо, вообще, эфир канал чохь, эфир чохь, TikTok чохь, Telegram чохь, ша цхьаъ бен воцуш санна. Харизма ю хьуна цуьнан, харизма. Ю, я, иштта, къамел дац, цу тӀехь очень жёсткий, интересный парень, ну. Иногда корта хьербоккху цо. С полоборота. Ас бен сацаца вовши. Чи бен сацаца соци. Хаза аьлча, ас аьлча бен ца соци. Сецчи, маца, ма яц, ши-кхо секунда, собар маца тоьа цунна сацо. А, дика ду, шел саг вистхилча мегаш ма вац и кху чу алар. Он цо цхьа дош олу, сразу масштабно хаьа цунна, и хӀун ала ван. Поэтому с полоборота хьал лет. Да, да, да. Да. Да, да, да. Цо цигара он на месте сочинять. Дуьхьал вистхилчун къамел, меттан къамел до цо, цун коллеги меттан къамел до цо, отвечать до цо, короче, доса так, полный рост. Это, да, его тоже у вас. Вообще гаймы. Укхунца видео гинеон, та непонятно, защиты боксу веди, короче. Бухари хьадис деш. Бухари ши деван хьадинаг доли. Астагфирулла, мала иштта волу хӀокху бис. Алла йоккха ван, Ас боху, ас цу просто он, цу запустить деш а TikTok, дел тахар бу сан, аз не сан дукха аудитори. Не, Иса, самое интересное, куда, он может эту работу делать, ах машен мотор бац, цу коробкани, моторани юкъахь волуш. И къамел далакх цунга. Карнаш Ӏадош ма. Сайнан юза вукъиза вапуту, али, хьава саудида. А, хӀара, хӀара нама, уква, уква са хьалаьцна бо террорист. Ца охренеть это. Цо билин байнар ма бу. Яла, самур дин, су дагдина, вайра. Да того цецпойл. Айса, он нам нужен, возьмите его живым, бохуш, понял? Да того цецпойл. Да. Да, да. Кест вогӀур ву аьлла, цхьа бин барт бер со цунца, цхьа даднех со, да, протокол ойлина, ас вана, навас диг, машен дӀа а ело, гараж чу ара вала, муха хьаро, ша витина машенца, кху, цана. Ца хезон, ца хезон, Эдисон, Эдисон. Ай, ай, ай. О, ё, Эдисон, дай. Давай, ну. Эдисон, давай, ца вуй кху. Тойзан, тойзан, толон, тойзан. Ца ват толон, тойзан. Ой, дервер. Бамба хьалатойша. Эдисон. Ца, сон. Бамба хьалатойша. Бамба хьалатойша. Хьалатойша, только собар дела. Дуки ворта, дичу, дичу, ра, дуки убара. Цхьа машен гӀуллакхана вогӀур ву аьлла, цу мацца дийцина цхьа хӀума дерриг кхийса, вогӀур ца хуьлуш. ХьастагӀа цо иштта цхьа кипиш яьккхинчу хенахь, цхьа по проходу коьрта чу деана со. Вона, вона, ас машен гараж чу дӀа а елла, ара муха вара кхочуна. Азарт аьлчи цунна. Цунна хӀуй, блок чу цунна, инжектор цунна, цхьа Ӏа яьккхина цунна, чохь. Ца хаьа суна, да, на 32 цунна чу, догӀу гаечный, догӀу дитий ца хаьа, чу юьту ца. Эфир юкъу ваьккхи ба. Эфир юкъу, азарт аьлчи ши цунна. Ша ваккхийса, тӀе ма боху, цунна чӀогӀа ара яьккхи, хьаьр волу. Примерно я картину представляю, как он себя ведёт. Ну, иштта опытный ву, иштта шеко йолуш ца дац, просто иштта коьртачу деанера-кх суна. Анекдот дагадеъна суна. Операци Аллах бомба. Операци палата чу хьабалош хилла берриге. ТӀаккха шайн къамел деш, вовшийн. В тот раз у меня хирург оставил вату аьлла цхьамма. Вукхо кист дитина аьлла, вукхо тукур дитина бохуш. ТӀаккха хӀара иштта чу валийна, хӀинца хьа чу валийна операцина. Цаьрга ладоьгӀуш Ӏаш хилла накъост. И в этот момент доктор неӀ а йоьлла чу хьожу: «Ребята, вы мою шляпу не видали?» — боху. Цуьнан да. Чу а йитина, йитина. Шляпа чохь йитина чу валийна хилла пациент. Швамбал бин бамбал хьалат вайша. Тойзан, ас тилат дугӀун, вала, ас тилат йоьрчу би тойзан, самма ца ву. Ас хьан ма латтийна иза? Ша дӀавай имя. Бамба, хаза ву. Вазвел хир ву хӀинца. Цену набивает. Буто чо вац бамба. Бамба хьаволи, бюрса гарвелон, хьавучу, ламза вучу хьаву. Уровень яц кху чохь, амал цу, амал да. ИбрахӀим лац, ИбрахӀим коч гӀур вара. Аристократия, интеллигенция йори. Бамба, мас мотт буьйса? Сколько языков ты знаешь? Устхала, яц буьйса. И мукъан вуй те? Чтобы не мешало. Арму. Да, вон. Варизим, всех сагатлуш. Вояжи, путешествие, доступ по каналам. Милуй, да вовшун цӀа бамба. Вайн дуьйна и бамба ма вац. И ву, хьалха вег бу. Оги, ай, ай. ХӀинца чу вовшуй вуй кхуза. Де ву-кх. Ну, хьалха часто ца ву, хӀинца. Хьан движуха ма яхар цуьнан нага. Тойзан хуйморган. То есть? Со бала кишлуш ву со ас. Аш тайза мела ти шуеш ху со ма сума. Анхет берейдин. Ага, тавала ати. Иц бала то дарсони биц. Ӏийса гица цудик цу. Ӏийса, laten ons, laten we een beetje spreken Nederlands. Ӏийса, шуьш цхьана махка ву, ма цу вуйт. Боду, мосун, Афганистане ву. Пешмерге, я. Onder het brug. Буто бригадир ву тхо шин. Так, и самый большой мост. Ну. Ӏийса, и самый большой мост в мире аьлла вопрос делча, Кабульский аьлла дийца дийзи? Цо дийца мост, шун просто мост. Шу тӀе ца хуьйша. Био наркоман, мост буду со дийца хуьйша. Дуьйца мири де, ти гневан за балбокш. Ӏийса, суна YouTube чохь гина хьуна иза, доцу блогерш белха ма белхий, по заказу цига цац. Да, да, да. Суна гина, наркоманаш бо меттиг. Шу дуьйцуш дерг полностью шу тӀаьхьа Ӏар цхьаъ дерг бац. Просто дийрина ца хилла шу. Ну, страшно меттиг ма ю, дуьйцуш доцу. Цига на мостик, короче, рукой воьду, на мостик чу зависать, наб кхийти. А на мост, онкур гӀочу, на мостик гӀочу. Да, воинар цу и менги бу, жовъет. Шмаков, менги бу. Цу и вон де Аллах, и шавила лир бора. Ну, не нравится, цу вон де. Только верующий поймёт, поверит, уверен. Неужели вы не уверуете после этого? TikTok чохь хуьлу, чат чохь цхьа Турпал 007 ву, и цхьа никнейм йолуш. Цо язйо сих-сиха и чохь: «Аллах способен на всякую дичь». Цунах вуьйлуш а со догӀу дерг. Важа яц, миллер. Венди, малият дешан къинойх ма дийца, ца оьшург ма дийца. О, Ӏийса, О, смена дӀайолаелла шуна на дежурство. Хьо просто так къинойх леталуш ду. Хьо деш ву, Ӏийса, хьо дал. Да, да. Дика, дика, дика. Забар я. Дика да, забар я. Эс Ӏарбоша луьйш аш летина къинош тӀера ду кхин хӀума ца хилча. Ва, бекъар. Дела да, иза, ваха цхьана сахьтана чохь, цхьа Ӏарбо хьагӀуш цхьа, суна чу. ХӀокху чохь хӀинца ца хьахийна, вуьшта бай сан. Ӏарбой мохк и, Саудовская Аравия. Еза меттиг шаьш царна луьйш, къинош ма ду. Цара дан, Ӏийса, дан дезачуьнга гӀаьршап царна дина гума дац. Еза меттиг шуьш, сел чӀогӀа. Саудовская Аравия еза меттиг ю. По-любому еза меттиг ю бохуш нах бац цига дӀабоьлхуш. Ахь цхьа Кааба, иштта аьлча со кхетар вара, Эй, меттиг ю оцу Саудовская Аравия. Саудовская Аравия йоккха ма ю, жорта гӀаланаш верча йолуш, омар йолуш. Ой, пайхамар веха мохк бац и? Ну, цу тӀехь къамел дац. Цигахь йолу гонахь йолу разлад. Хуьлуш пайда боцу оцу дуьнен чохь, я, суна ца, шу цхьана ахчанах болх беш дацахь. Просто так къинош муха летор ду, муха ваьхьар ву, эрра хӀун до цунах летина. Аша деш зе дац, просто. Ӏийса, ва Ӏийса, ты себя как, ну, хӀун леладо хаьа? Как будто бы у тебя память есть, а дневной, каждый день новая память. Ну, знаешь, как с нуля как. А как будто только проснулся.